ويشوفون الشخصيات المعينة نفس الشخصيات ويتفاعلون معاها ويسمعون شو قاعد يصير ويا هاي الشخصيات. وشخصيات يمكن سمعتوا بها أو شفتوها أو الحين تراون عيالكم، بيج بيرد، إلمو، كوكي مونستر، صارت معروفة للعالم. وعندنا في منطقتنا العربية أيضا شخصيات مثل جاد وبسمة صارت أيضا معروفة للجميع. زين، هذا البرنامج شو سوالنا؟ يعني شو عطانا نحن لين كل أطفال العالم جميع طبقاتهم الاجتماعية والاقتصادية كانوا يتابعون نفس البرنامج. عطانا 4 أشياء. واحدة منهم التعليم صار متاح بطريقة معينة للكل. البيانات والارقام والداتا والستاتستكس شود ان الناس الاطفال هذيل اللي قاعدين يتابعون هذا البرنامج بصفه مستمره مستوياتهم العلميه خاصه في الرياضيات والعلوم والعلوم الاجتماعيه صار مستواهم العلمي اعلى من اقرانهم اللي موجودين ما كانوا يتابعون البرنامج. طبعا ساهم في تشكيل التطور الاجتماعي والعاطفي للاطفال. الاطفال صار عندهم روح المشاركه، روح التعاون، روح الاحساس بالاخر، روح الارتباط بالاخر. فصار عندهم كوميونيكيشن. انا نفس البرنامج نفس الشخصيه هي اشوفها، غيري في مستوى في العالم كله قاعدين يشوفون الشخصيه هذه. يمكن لاول مره في حزتها وفي تاريخها الشخصيات اصحاب الهمم، اطفال اصحاب الهمم تنعرض لأول مرة بالصورة واضحة للإعلام. يعني يمكن كلنا نذكر، أنا هاي قصة عزيزة على قلبي، السبيشال أولمبيكس في أبو ظبي كانت من قصص النجاح الكبيرة. سبيشال أولمبيكس قصتها البداية كيف بدت يونيس شرايفر كينيدي، أخت جون اف كينيدي، كان عندهم أخت من أصحاب الهمم وكانت ايضا مش واضحه للمجتمع. جي اف كي، عائله كندي اللي نحن كنا نعرفها، الاخت هذه ما حد كان يدري بها، اختها حست فيها فظهرتها ثرو الرياضه والممارسه. فالنقطه ان اصحاب الهمم في الفتره هذه ما كان لهم هاك الوضوح او الظهور على الاعلام. يمكن تذكرون ليندا كانت عندها بعض التحديات السمعيه، ومن خلالها هي اللي عرفتنا بلغه الاشاره. اليوم يمكن تشوفون الاعلام، تشوفون الاخبار، تشوفون نشرات الاخبار دوم لغه الاشاره موجوده، ما كانت موجوده. ايضا هناك صارت مواضيع، هذا ادى ان احنا ممكن نناقش مواضيع مهمه غير أصحاب الهمم، مواضيع الطلاق، مواضيع الأسرة، مواضيع التحديات الأسرية، كلها من خلال برنامج واحد. يمكن كلكم توقعتوا شو هالبرنامج أو يوجست أو بديتوا تفكرون وتطلعون برامج من الخلفية الإعلامية السابقة الغير الرقمية، الإعلام الغير رقمي. طلعت طبعا سيسمي ستريت، يمكن سامعين به، او افتح يا سمسم. شبابنا اللي هني كانوا يتابعون واخواتنا اللي يتابعون افتح يا سمسم، يمكن بابا ياسين ما ادري، الله يحفظ اخونا اعلامينا الكبير محمد ياسين وغيره. طبعا هاي القصه ليش؟ ان بنربطها باللي قاعد يصير عندنا في دوله الامارات. في بداية الشهر هذا عقدت الاجتماعات الحكومية لدولة الإمارات. هذه اجتماعات سنوية بحضور قيادة الدولة، شيوخنا الله يحفظهم، وجميع المسؤولين من وزراء، من اعضاء مجالس تنفيذيه، من مدراء، من متخذي القرار، من اعلاميين، كلهم يحضرون هاي الاجتماعات بشكل سنوي. والهدف منها دائما ان نحن كيف كحكومه دوله الامارات كيف نشكل الخطه الاستراتيجيه القادمة للدولة، وما هي أولويات الحكومية في الفترة المستقبلية. طبعا السنة هذه كان محور الدعم الأسري. إذا ممكن بس نغير الفيجوال. الدعم الأسري كان هو واحد من الأساسيات في نقاش اليوم. صار تعاون بين مجلس التعليم والتنمية البشرية والمجتمع وهيئة أبو ظبي للطفولة المبكرة بتقديم الدعم الأسري والمحور الأسري كمحور أساسي في المجتمع. طبعا تم التركيز على 4 محاور: محور الدعم الاجتماعي،
محور الاقتصادي، محور دعم ورعاية الفئات التي محتاجة لدعم أكثر، وكذلك الارتباط الأسري والمشاركة الأسرية. هذه 4 محاور تم مناقشتها في المحور الأسري. سيدي الشيخ صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد الله يحفظه رئيس الدولة أكد على نقطة مهمة، وقال أن بناء الأسرة الإماراتية وتوفير العوامل التي تساهم في نموها يعد مسؤولية وطنية مشتركة. نحن كلنا مسؤولين، وهاي مسؤولية وطنية وأولوية وطنية لنا كلنا، وهي منظومة، وأكد أنها هي منظومة متكاملة يتشارك فيها الكل. ما في حد يقول لا مسؤولية الأسرة هي الحكومة أو قطاعات المجتمع الأهلي أو القطاع الخاص أو غيره. طبعا الإعلام هو هو السند، هو الأساس، هو اللي يوصلنا نحن للفكرة وكيف نحن ممكن نتوصل. زين، ليش نحن نتكلم عن الأطفال؟ ليش الأطفال بالذات؟ وليش الأطفال في المرحلة الأولى أو الأطفال الصغار اللي هم قبل ال5 سنوات، قبل ال8 سنوات في العادة؟ أول سبب أن الأطفال هذيل يتشكل نمو الطفل بنسبة 90% بال5 سنوات. يعني نحن خلال ال5 سنوات الأولى خلاص شكلت شخصيتنا، شكلت طريقة عملنا، طريقة تفكيرنا في الغالب. الأطفال في كل ثانية هناك أكثر من 1,000,000 اتصال عصبي أو نيرون قاعدة تتشكل في دماغ الطفل خلال كل ثانية، وهذا أسرع منا نحن كلنا. يعني بهاي في المرحلة هاي، مرحلة التسارع في نمو القدرات العقلية للطفل. طبعا مثل ما قلت شخصيتنا، معناه هذا كل شخصيتنا، كل تقاليدنا، كل معارفنا، كل مبادئنا او اكثرها قاعده تتشكل ونحن اطفال. فاللي نشوفه ونحن اطفال، اللي نسمعه ونحن اطفال، اللي نقراه ونحن اطفال، هو في الغالب اللي يشكل شخصيتنا على الكبر. طبعا بسبب الحياة العصرية، بسبب المجتمعات العصرية، صار الأطفال، الآباء والأمهات ومقدمي الرعاية ما صار عندهم الوقت الكافي أن يقدرون يقعدون مع عيالهم ويقضون وقت اللي يمكن آبائنا وأجدادنا ومجتمعاتنا وفرجاننا كانت تقضي معنا نحن وإحنا صغار. بعض الدراسات أشارت أن الأطفال اللي أهلهم يقرون لهم في الأسبوع على الأقل 3 مرات يكونون في التوب 25% من المجتمع في جميع النواحي الاقتصادية، الاجتماعية، ونحو العمل، الإنتاجية، كل الأمور هاي يكونون في التوب 25. تزيد احتمالية أنهم يكونوا في التوب 25 بمقدار الضعف. بس أن الأب أو الأم أو مقدم الرعاية سواء جد أو غيره يقرأ للطفل 3 مرات في الأسبوع، ترفع احتمالية أنه يكون فوق بالضعف. طبعا هذا كله يقول لنا how important، ليش أهمية هذه المرحلة للأطفال. زين، الإعلام شو قاعد يسوي؟ الإعلام دائما تعرفون، وأنتم أخبر مني، طبعا احنا بنحط 4 أشياء، أنتم إعلاميين بتقولون واحدة منهم غلط، فقولوا لي أي واحدة فيهم غلط. يعني 3 صح و1 غلط. لا كلهم صح. زين، الإعلام شو يصير؟ نحن كمجتمعات، خاصة مجتمعاتنا في دولة الإمارات، أو المجتمعات العربية بصفة عامة، مجتمعات رواية، مجتمعات قصة. يعني يمكن أغلب تاريخنا تاريخ وصل لنا بالسرد والشعر والقصص، قليل منا المكتوب. فدائما أهمية القصص، أهمية يعني توصيل القصة، توصيل الرواية، توصيل سرد القصة للمجتمع. من هذا اليوم صانعي المحتوى والمؤثرين صار لهم دور، هم صاروا الأساس. يمكن قبل فترة كانوا المشاهير أو السليبرتيز في سواء الكرة أو يعني الرياضة أو الإعلام أو الفن أو التمثيل أو النابغين،
أصحاب نوبل مثلا، كانوا هم اللي يأثرون في المجتمع. وقبلهم يمكن أصحاب قبل فترات السابقة يمكن السياسيين والكتاب وهذا. فكل مرحلة لها ناسها، كل فئة، كل فترة زمنية لها مؤثرينها. اليوم مؤثرين اليوم اللي على سواء منصات التواصل الاجتماعي المختلفة، هم صاروا المؤثرين، هم اللي قاعدين يشكلون تفكير عيالنا يتابعونهم، يسمعونهم، يقلدونهم مرات، وإن شاء الله تكون التقليد للخير. نقدر من خلال الإعلام أن نحفز عيالنا. يعني قلت لكم في النقطة الأولى أن أهلنا يمكن ما عندهم وقت، أو الأسر أو العوائل ما عندهم وقت أن يقضونه مع أبنائهم وأطفالهم. كيف إحنا نحفزهم أن لا، هذا وقت الأسرة، وقت العائلة هو الأهم. ودور كبير للوسائل الاجتماعية، وسائل التواصل الاجتماعي، وسائل الإعلامية سواء رقمية سواء تقليدية، دور كبير في أن تثري روابط الأسرية بين الأسر، وتخلق بيئة تزود الأسرة بالمعرفة. لأن نحن شفتوا يعني على قد ما نشوف أن الأطفال وأفراد المجتمع متعطشين لصناعة المعرفة، متعطشين لتلقي المعلومة. فكل ما كانت عندنا صناعة إعلامية قوية توصل هذه الرسالة اللي نحن نبى نوصلها كمجتمعات في دولة الإمارات، ك ناس مهتمين ويهمنا مستقبل أجيالنا القادمة، كل ما كانت هذه إن ذي فائدة للمجتمع. لأن الطفل والمجتمع إذا ما حصل المثال الجيد، وما حصل المسج الجيد، وما حصل الطريقة الجيدة في توصيل الرسالة، ترى العالم مفتوح. يعني يمكن 30 سنة طافت عندنا برامج معينة تفتح في فترة معينة، إرسالها يوصل لنا بطريقة معينة، هذا اللي قاعد نسمعه. اليوم الطفل هو في غرفته متواصل مع العالم، هو الطفل موجود في الغرفة في شرق العالم وغربه. فدور مهم. اللي أبغى أقوله، مهما الحكومات قدمت وفكرت من سياسات، من قوانين، من مبادرات، مهما القطاع الخاص قدم من عروض وأوفرينجز وبرامج، ومهما فئات المجتمع الأهلي سواء الNGOs والفيلانثروبيز، الجمعيات الخيرية، قدمت من برامج، بدون مشاركة الإعلام هذا ما بيوصل مكان. لأن أول شيء أنت تبغى أن الناس تسمع بالمبادرة، تسمع بأهمية القانون أو أهمية السياسة اللي طلعت فيما يخص الطفل مثلا. من وين بيتصل للطفل أو للأسرة؟ من خلال الإعلام. إذا الإعلام ما غطى وما اشتغل على الرسائل الإيجابية اللي لازم توصل للأسر والعوائل، معنى هذا صعب جدا جدا. مهما فئات المجتمع الأخرى قدمت من جهود وشاركت وطلعت قوانين وسياسات، إنها ما بتوصل مكان. فدور الإعلام، دور صانع المحتوى، كلنا صرنا اليوم، كلنا يعني كل شخص فينا صار صانع محتوى. كل حد فينا عنده بوست، ولا عنده صورة منزلينها على برنامج، ولا على أي منصات التواصل الاجتماعي، عنده متابعين، عنده لايكس وعنده شيرز وعنده هذا. فكل واحد فينا صار مسؤول اليوم. أول نقول لا والله هذا الإعلامي، ولا هذا الصحفي قال، ولا هذا المشهور الفلاني قال. لا، اليوم كلنا لنا دور. ودوركم أنتم كإعلام أن تبرزون هذه صناع المحتوى الإيجابيين اللي يقدمون خدمة نوعية للمجتمع، ويضيفون إضافة إيجابية للناس. فهذا دور مهم جدا. طبعا الإعلام دائما نقول هو مرآة المجتمع، لكن صار هو أيضا القالب. اليوم الإعلام هو يشكل المجتمع. فدور مهم جدا أيضا أن الإعلام يعكس
شو هي مبادراتنا، يعكس شو هي قيمنا في دولة الإمارات للعالم، شو دور دولة الإمارات، شو عنايتها بأطفالنا الصغار اليوم والقطاع الأسري، وكم دولة الإمارات تبذل من جهود في هذا القطاع. فهذا دور أساسي للإعلام أن نحن نشتغل مع بعض في هذه. طبعا يمكن أختم كنا عندنا تليفوناتنا اليوم، كل اللي طالع تليفونه، المرة الجاية يوم واحد يشوف التليفون أو يتابع ميديا سوشيال ميديا ولا ميديا تقليدية، لازم يتذكر أن نحن بهذه المنتجات الإعلامية نحن قاعدين نشكل المجتمع. وسائل الاجتماع، وسائل الإعلام هي تشكل عقول الأطفال، والأطفال هم يقودون العالم غدا. فلننظر شو العالم الذي نحن نريد أن نخلقه لنا في المستقبل. الله يعطيكم العافية ويوفقكم، ومشكورين على سماعكم. نشكر سعادة الدكتور يوسف الحمادي على هذه الجلسة وهذه الكلمة، وأعتقد بأنها بداية مثالية ليومنا الثاني. الضيوف الكرام، القصة هي الأداة الأكثر تأثيراً في بناء الروابط الإنسانية. نستكمل فعالياتنا بجلسة حوارية بعنوان فن رواية القصص. في هذه الجلسة سيشاركنا نخبة من رواة القصص وصناع المحتوى أسرار بناء القصص المؤثرة التي تصل إلى الجماهير وتترك بصمة دائمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم المصورة الإماراتية عليا بن سلطان. قبل ما أبدأ قصتي خلوني أخبركم كيف الناس تعرف بي أو شو تسميني. دائما أسمعهم يقولون هذه مصورة العيايز والشواب. طبعا هاللقب أعتز وأفتخر به، ولكن اليوم أنا أقول لكم نعم، أنا مصورة كبار القدر، كبار العطاء، اللي عاشوا ماضينا وشهدوا اتحادنا، اللي ينافسونا في حب الوطن، واليوم اللي أقدمه لهم هذا شيء بسيط كرد الجميل لهم. أعرفكم على نفسي من خلال هذا الفيديو القصير. اسمي عليا بن سلطان، مصورة إماراتية. يهمني اللي يهم الناس في المجتمع والشارع الإماراتي. يهمني المحتوى اللي أقدمه للناس، وأؤمن بأن اللي يطلع من الخاطر بيوصل لقلوب الناس. ما في شيء عندنا أغلى من بلادنا. نحن اليوم نساوم أرواحنا على بلادنا، وكبار المواطنين هم أساس هذه الدار، هم اللي بدت عندهم قصة الإمارات، واليوم نحن نكمل هذه الرحلة وياهم. تقديرهم واجب، وهم أساس أي شيء يعكس يمثل بلادنا. اللي ما له أول ما له حاضر. القصة بدت في سنة 2021 قبل وصول مسبار الأمل ب4 أيام. جتني فكرة صورة وصلنا المريخ. كان عندي تحدي كبير إن أحصل حد من أمهاتنا إنها توافق إني أصورها، لأن طبيعة أمهاتنا ما يحبون الظهور. فسبحان الله نفس اليوم واحدة من الصديقات كانت حاطة صورة أمها بالمواصفات اللي أبغيها، بحناها، بذهبها، وبرقعها. فتواصلت معها، قلت لها في صورة أبى أصورها وهاي الصورة بنشرها، وأنا متوقعة أن هاي الصورة بيكون لها صدى كبير.
طبعاً خذوا 24 ساعة يوم كامل عشان يردون علي. وبعدها صورت الوالدة خصيبة دهماني لصورة وصلنا المريخ، وكانت هي صورة هذا الإنجاز. يمكن هاي الصورة لها صدى كبير لأني أنا شرحت تفاصيلها للناس. ليش اخترت الأم؟ لأن نحن ببركة دعاء أمهاتنا بنحقق اللا مستحيل. وليش اخترت المرأة بالذات؟ لأن نسبة المرأة في هاي المهمة 34%. وليش خليت أمي خصيبة وراها شيرة السدر؟ لأن تحت ظلها اجتمعوا الشيخ زايد والشيخ راشد المغفور لهما وأعلنوا عن قيام الاتحاد. بعدها تواصلوا معايا مؤسسة الإمارات للطاقة النووية وقالوا نحن حابين نكرر نفس الفكرة. والصراحة كنت رافضة أكرر نفس الفكرة، كنت حابة أسوي أفكار جديدة. لكن في حركة بسيطة سويتها في الصورة، في انعكاس الصورة في المنظرة بس هني مو باين، هي وصلنا المريخ وعلى الكرتون مكتوب شغلنا براكة. كنت أبين للناس إن نحن دولة من إنجاز لإنجاز. وبعدها تواصلت مع مكتب معالي ريم الهاشمي وقلت له أبى أكرر نفس الفكرة في إنجاز ثالث للدولة اللي هو إكسبو 2020. والحمد لله هاي الصور تم تداولها لإنجازات الدولة. ومن أهم التعليقات اللي وصلتني من الناس إن هاي الصور صدق تمثلكم أنتم الإماراتيين. لو عباتي على الراس والبرقع بعد بتحداكم. طبعاً القصة بعدها ما ابتدت، القصة بتبتدي الحين. هاي كانت بداية الانطلاقة للعالمية. كيف هاي كانت الصورة بطاقة الانطلاق؟ كانت هي انطلاقة للعالمية. الحين بخبركم القصة. الشيخ حمدان بن محمد كل سنة يطلق تحدي دبي للياقة 30x30. فكان عندنا تحدي إن نحن لازم نخلي أمهاتنا يشاركون في تحدي المشي. وكان عندنا صعوبة إن نحصل أمهات يشاركون في هذه التحديات. فجتني فكرة إن نصور الوالدة عوشة بجوتي الرياضة عزكم الله، بس كان عندي صعوبة أن أحصل حتى أحد من أمهاتنا أن أصورهم. لكن بداية هذا، ليش قلت لكم هاي بداية الانطلاقة للعالمية؟ لأن هذه الصورة هي كانت بداية أن الشركات العالمية بدأت تسلط الضوء أكثر على كبارنا. بدال أمي خصيبة أمي عوشة استوت عندي قائمة من الأمهات اللي حابين أبرزهم في الصورة. وأبشركم أن تحدي المشي هذا كان في عدد كبير من أمهاتنا شاركوا بعبيهم وبرقعهم وبذهبهم في تحدي المشي. وليش اخترت أمي عوشة تقول هذه الجملة؟ لأن صديقتي يوم تواصلت معاها قالت لي أنا حصلت لك وحدة من الأمهات لكن وايد كبيرة في السن وعباتها على الراس وتلبس البرقع. قلت لها أنا أبغيها. فعشان شي قلت حق أمي عوشة تقول لو عباتي على الراس والبرقع بعد بتحداكم. طبعاً هاي كانت من المشاركات العالمية في بطولة مبادلة للتنس، وهذه كانت مشاركته مع إثن آلن. إثن آلن هي مفروشات أمريكية. تواصلوا معي، عندي حلقات أسويها للمقيمين اللي عايشين في الإمارات من 5 سنين وأكثر، فسميتهم إماراتيون القلب. فتواصلوا معي إثن آلن وقالوا نحن براند أمريكي لكن إماراتي القلب. فحبينا نسوي هذه الحملة بمناسبة العيد. وكانت في حملة لرمضان مع أودي، وكان بعد في حملة ثانية مع ليفل شوز. انتم الحين تلاحظون ان ما عندي ام واحدة، عندي قائمة من الامهات اللي الحين الحمد لله يحبون الظهور. طبعا شو الأثر؟ الأثر اللي شفته من خلال هاي الصور والفيديوهات أنه وش دمج كبار المواطنين في المجتمع. الجهات والأفراد بدأت تسلط الضوء أكثر على كبارنا، وبدأوا كبار المواطنين يواكبون التكنولوجيا. في أثر واحد ما ذكرته، أمي خصيبة دهماني كنت حابة تكون موجودة بينا في الجلسة لكن جدولها مزدحم، عندها تصوير اليوم الوطني. هذا من نوع من الأثر اللي شفته بعد لأمهاتنا. وطبعاً كانت في عاصمتنا الغالية أبو ظبي بطولات عالمية منها NBA و UFC. فكانت هذه الصور اللي نحن سويناها لهاي البطولات.
بمجرد وجود أمنا ببرقعها وبذهبها وبحناها في هاي الصورة، أنت تعرف أن هاي الصورة إماراتية عالمية. يا مرحبا يا مرحبا، حلت البركه ومنابك. السلام عليكم. كيف حالك خالتي؟ حياك الله ابوي. بخير. انا يوم افكر في فريج الراس الاولي واشوف هذا انا زمان ابوي، بس كانت الحياه حلوه قبل. لكن بعد الانسان لازم يمشي مع العالم. ان شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. شو بدايتك يعني البزنس من اول للبادي؟ انا؟ اي افتح شي واخسر مني وافتح مني. افتح دكان ثياب ودكان كيك، كله ما مشى. كله ما مشى. لكن هذا كله كان تعليم. رب العالمين قال تعال خلص التعليم، الحين اكرمنا. الحمد لله الحمد لله. الله يوفق يا ابوي، الله يوفق. كيف حالكم طيبين؟ اموركم بخير؟ هذا السلام واحسن يجي. يا سلام يا سلام. اي والله هذا السلام اللي ينجح الانسان. لكن يوم تلقى الانسان نحس لا اله الا الله. ما منه لا اله الا الله. ما منه فايده والله. ناويين نجدد في دبي مول. صح. ونوسع ما شاء الله بعد ونغير. لازم نهتم فيه مثل واحد اللي يهتم ببنت الصغيره والولد الصغير. تعال بنصير فوق خالتي، تعال نسوي. لكن انا ما دام اركب على هذا. ها نصير اللفت يعني ما دام اركب على هذا. نصير اللفت. راسي ابوي يدور عاد سامحني. مره نكبوني البنات وسميت قاعد اموت. الله يزيدكم يا رب العالمين من فضلك. احنا منابت يوم نشوف هذا كله نقول كرم من رب العالمين ان الله كرمنا وشيوخنا ومعازيبنا واهلنا خلونا نسوي هذا هاي الشيء الجميل. لكن الحين طال عمرك لازم نسوي شيء اجمل. لازم ان شاء الله من العلا ان شاء الله. يا رب امين. يلا ان شاء الله. هذا الفيديو تواصلوا معايا إدارة التسويق في دبي مول، وقالوا حابين إحنا نسوي تسويق لدبي مول بطابع إماراتي. فقلت لهم ليش ما نسوي لقاء مع الوالدة خصيبة الدهماني ومع مؤسس إعمار سعادة محمد العبار، ونخلي اللقاء عفوي كامل. ولو تلاحظون في حركة بسيطة أنا سويتها قاصدة في الفيديو، أن وديت الوالدة خصيبة عند الإسكليتر، لأن أنا كنت متوقعة أنها بتقول أنا ما أقدر أركب الإسكليتر. أول شيء أنا كنت أبى أبين للناس أن هذا الفيديو عفوي، ونحن حطينا اللقاء كامل من غير أي يعني نقطع أي من اللقاء. والشيء الثاني اللي حبيت أبينه أن نحن دولتنا دولة صديقة لكبار المواطنين. إذا ما تقدر تركب الإسكليتر في لفتات على مستوى المول تقدر تتسوق وتسير الطوابق الثانية وتتهنى. حملة معا نصنع التغيير، حملة أطلقتها في مقولة للشيخ محمد بن راشد الله يحفظه، يقول: أنا لا أنتظر أحد بل أبادر وسيلحقني الآخرون. من منطلق هذه الحملة، من منطلق هذه المقولة أطلقت حملة معا نصنع التغيير. شو هي الحملة؟ قبل ما أطلق الحملة تقريباً بشهر سويت استبيان صغير، وهالاستبيان سألت رواد الأعمال لو في شيء بسيط تقدرون تسوونه لكبارنا هل بتسوونه؟ نعم أم لا؟ طبعاً أكيد نحن فوق 100% كل رواد الأعمال بيقولون لنا نعم. شو هي الحملة؟ الحين براويكم الفيديو. Assalamu alaikum. Hi mom, how are you? Good morning. This is what we have for coffee beans. We have Ethiopia, we have Ethiopian and Ugandan beans. You can check our menu. Thank you. أنا أبو كله بالإنجليزي، وين نصير كله إنجليزي؟ زعلانة عليهم كله إنجليزي، ماشي عربي. يوم بتي كوفي عطاك هاي المنيو كله إنجليزي، تم نتلفت فيه ما نعرف نطلب. لكن على الأقل يحطون اللغة العربية تحت اللغة الإنجليزية ولا فوق اللغة الإنجليزية. برايم يكتبون أردو، يكتبون جاباني، يكتبون صيني، برايم. أما نحن هاللغتين لازم. وشيخنا ينادي باللغة العربية. شقد نحن يوم ندخل المنيو ما فيه عربي، شو بطلب عندك انت حين انا ما اعرف؟ ترطن علي وانا بعرفت لو لا هي عرفت لي. شو اسوي بها؟ يا حليله هي ابتلت بي وانا ابتليت بها. كابتشينو اللي فهمناه من كل هذا الكابتشينو هذا بس حدنا. فنزلت هذا الفيديو قبل يوم العالمي للمسنين بأسبوع، وكنت قاصدة أني أنزله قبله بأسبوع عشان أتأمل أن إن شاء الله كوفي واحد على الأقل يضيف منيو بالعربي لو بعد أسبوع في يوم العالمي للمسنين.
لكن الحمد لله على هذا الفيديو، على هاي الحملة، تقريبا فوق 20 كافيه على مستوى دولة الإمارات أضافوا المنيو بالعربي لكبارنا، وفي كافيهات سموا المنيو منيو كبار القدر. فهذا التغيير اللي نحن حابين نشوفه. وفي الأخير أشكركم شكرا من القلب على الحضور، وشكر خاص للشيخ عبد الله آل حامد وفريقه أن اختاروني أكون من بينكم اليوم، وأقول لكم القصة عمرها ما تنتهي دام أثرها باقي. شكراً. كل الشكر لعليا الجوكر على هذه القصص الملهمة والمؤثرة من خلال الصور والفيديو. وكذلك نرحب بحضور معالي الشيخ عبد الله بن محمد بن بطي آل حامد رئيس المكتب الوطني للإعلام. وما زلنا في جلسة القصص وروايتها المؤثرة، والآن ندعو محمد عتال المؤثر في وسائل التواصل الاجتماعي لهذه الجلسة. السلام عليكم جميعاً، يعطيكم ألف عافية. مبدئياً كوننا نحن اليوم رح نحكي عن فن سرد القصص، ما رح أبدأ وأعرف عن نفسي، رح ندخل على قصة قصيرة ورح أشرح لكم إياها. قبل 7 سنين قابلت ولد صغير، وهالولد الصغير لفت انتباهي بأسلوب كتابته، كان يكتب قصائد، شعر، كتب، قصص قصيرة. بعد 7 سنين قابلت نفس الولد، وهالولد لفت انتباهي مرة ثانية، انتقل من الكتابة لصناعة الأفلام. فاستغربت، حكيت له ليش؟ حكالي عشان فن لغة الأفلام أسهل بكتير من لغة اللسان. حكالي إنه الناس أول حاسة بيستخدموه هي النظر عوضاً عن السمع والقراءة. وهذا الولد كان أنا محمد عتال، كاتب ممثل ومخرج أفلام سينمائية. بدأت صناعة الأفلام من 1.5 سنة على السوشيال ميديا، بس من الظلم إني أحكي 1.5 سنة. معظم الناس بيعتبروا اللي هو إني بسوي أفلام من 1.5 سنة بس أنا بديت من 7 سنين. أنا بديت من أول يوم واللي هو مسكت فيه القلم والورقة. أنا بديت من أول يوم واللي هو لما بديت أقرأ، لما بديت ألف، لما بديت أحكي. أنا من هديك اللحظة بديت ليومي هذا واللي هو أنا واقف قدامكم. سويت ما يقارب 30 فيلم على السوشيال ميديا، وهال 30 فيلم حصلت ما يقارب 70 مليون مشاهدة في كل أنحاء الوطن العربي، واللي هو محتواي عبارة عن إني أسوي فيلم عن طريق الناس لما تيجي تحكي لي واللي هو كومنتات، ومن الكومنتات بحولها كأفلام. فصرت أحصل على مئات الكومنتات والتعليقات يومياً، وصرت أحول هالتعليقات كأفلام. فصار عندي تريد مارك واللي هو سوي فيلم. صارت الناس تكتب لي سوي فيلم سوي فيلم سوي فيلم، وانشهرت بهالجملة. فصرت أحول قصص وعبر الناس لأفلام سينمائية. فحتى نلعب ونسوي لعبة هلأ، رح أختار 3 أشخاص عشوائياً، وكل شخص رح يعطيني كلمة، ومن هال3 كلمات رح أصنع فكرة. بس قبل هيك رح أحكي لكم 3 نقاط أنا بتبعها بإخراجي وأسلوبي، وكل إنسان له أسلوبه. عندي 3 نقاط وهلأ رح أتبعها بالفيلم اللي رح أصنعه قدامكم. رقم 1 واللي هو sympathy،
النقطة العاطفية. دائما بميل للحاسة العاطفية عشان المشاهد لما تلمس مشاعره هينتمي للشيء اللي عم يحضره. رقم 2 واللي هو البلوت تويست. بعتمد دائما بكل فيلم من أفلامي بلوت تويست. عزيزي المشاهد بيكون عم بيحضر الفيلم بمنطقة الراحة وفجأة بينصدم، فأنت هون خلص شديت انتباهه. ورقم 3 واللي هو أهم شيء بالنسبة لي الرسالة. مستحيل تحضر فيلم من أفلامي وما تستفيد أو تحصل على رسالة. فيلا نبدأ. رح نختار 3 أشخاص عشوائياً، كل شخص يعطيني كلمة عشوائياً. مين مكان؟ أوكي. أمل. تاريخ. أوكي. تفاؤل. أمل، تاريخ، تفاؤل. أوكي، رح ناخذ 30 ثانية. أمل، تاريخ، تفاؤل. اوكي. أمل، تفاؤل، تاريخ. أمل، تفاؤل، تاريخ. اوكي. عندنا ولد صغير اسمه أحمد، فاق من النوم، راح قابل والدته في المطبخ، عم بيحكي معها عن انه اليوم عنده مسابقة كرة قدم. راح للملعب، بدت المباراة، وفي نص المباراة للأسف انصاب، وفريقه خسران 2-0. وخلال الخسارة طلع لبرا خلال الشوطين يعني. فجأة بنلاحظ إنه أمل طلعت. أمل مين؟ أمل والدته. أمل والدته اسمها أمل. بتبدأ تعطيه معنويات، بتبدأ تحكي معاه. وفجأة بيرجع للمباراة وبيفوزوا في المباراة وبيرفع الكأس، وللأسف بالأخير بيطلع حلم، كونه عم يحلم شيء من التاريخ. هذا موقف صار معاه من الماضي. والدته ما معاه، بس والدته كانت عبارة عن أمل وتفاؤل له في الحياة. هو دائما بيفيق يوميا وبيكمل حياته يعني بيكمل حياته بناء على اسم والدته اللي هي أمل، وبيتفائل بناء كل ما يتذكره. فنحن ما رح ناخذه في شيء سلبي، رح ناخذه في شيء إيجابي، واللي هو اسم الأم أمل وهو بيتبع أمل والدته. أوكي. رح نحكي هلا عن 3 خطوات اللي نحن عامة بنستخدمها في حياتنا اليومية، معظمنا. هن 3 خطوات: فكر، اكتب، انتج. نستخدمها دائما في حياتنا اليومية، ونحن في الإخراج بنسميها واللي هي بري برودكشن، برودكشن، بوست برودكشن. بالبري برودكشن واللي هي منطقة الأبحاث والأفكار والصناعة والبناء، واللي هو بتعتمد فيلمك أو قصتك كاملة بناء على أول مرحلة. إذا خططت مزبوط هتوصل لنهاية ونتيجة أنت هتكون راضي فيها. في الخطوة الثانية واللي هي البرودكشن واللي هي اكتب. البرودكشن هي عبارة عن a good pre-production makes a good production. إذا أنت كنت جاهز صح هتعرف تخطط وتسوي صح. وفي النهاية النتيجة واللي هي بنسميها قالب الكيك، البوست برودكشن، بتقدر تعدل فيها لو شو ما كان عندك أغلاط في القصة.
يعني ممكن أنا أكون كتبت قصة وصورتها وطلع عندي أغلاط بالنهاية، مثل هلا فيلم الإمارات اللي رح نحكي عنه في النهاية. أوكي. عامة في السوشيال ميديا الناس بتبدأ تمل، بدها أشياء جديدة، فاخترعت وطلعت سلسلة جديدة واللي هي يلا نسافر ونسوي فيلم، واللي هو بسوي فيلم بكل دولة بالعالم. ومبدئياً سويت في مصر. التحدي واللي هو كالتالي: أني أسافر لكل دول العالم وأتكلم بلهجة الدولة وأمثل مع ناس من الدولة وأحكي عن حضارة الدولة. بدأت في مصر ووصل الفيلم تقريباً ما يقارب 7 مليون مشاهدة. بعد هيك سويت عمان، سافرت لسلطنة عمان. تفضلي. عفواً. سافرت لسلطنة عمان، ثاني فيلم، واللي هو وصل ما يقارب 4 مليون مشاهدة وانتشر على كل منصات السوشيال ميديا، واللي هو عم نحكي عن محتوى مدته 4 دقائق على السوشيال ميديا. فأخيراً واليوم قادر أعلن عن فيلمي الجديد اللي خلصته تقريباً في الويكند الأخير، ونحن هلا في مرحلة المونتاج. 3 دولة من سلسلة يلا نسافر. هاي الدولة يعني أنا ماني هلا متدرب لحتى أني أحكي عن هالكلام، راح أحكيه من قلبي. هاي الدولة أنا اللي تربيت فيها، هاي الدولة أنا اللي انولدت فيها، هاي الدولة اللي أنا درست وترعرعت فيها، هاي الدولة اللي أنا كنت عم بمشي في حاراتها، هاي الدولة اللي ممكن طول عمري ما هقدر أوفيها، واللي هي دولة الإمارات العربية المتحدة. رح نحضر هلا تريلر مع بعض. شباب جاهزين؟ كل فريق مكون من 3 أشخاص، وثلاثتكم ترى محتاجين لبعض. مثل ما شفنا هذا كان تريلر فيلم. إن شاء الله الفيلم رح ينزل يوم 2 ديسمبر في يوم الاتحاد إن شاء الله. ليش اخترت هاليوم بالذات؟ الفيلم بيعكس صورة واللي هو الشيخ زايد الله يرحمه، زرع في عقول شباب الإمارات قوة الاتحاد، زرع واللي هو نقطة التعاون. كما قال الشيخ محمد بن راشد الله يحفظه في آخر منشور له تقريبا في يوم 8/11 على الانستغرام: علمتني الحياة يد واحدة لا تصفق، عقل واحد لا يدبر، قائد أناني لا ينجز. حدثني عن الإنجاز أحدثك عن الفريق، حدثني عن الانتصار أحدثك عن همة وعزيمة الفريق. الوطن فريق كبير، والفريق الكبير وطن للمبدعين. فعشان هيك اخترت فيلم الإمارات يكون في يوم الاتحاد، يعكس منظور الاتحاد. وإن شاء الله أنا كمحمد عتال يوما ما رح أوصل للعالمية كشخص ولد وطلع من الإمارات إن شاء الله. يعطيكم العافية. كل الشكر للمؤثر محمد عتال على هذه القصص وعلى هذا الطموح وعلى هذا الإبداع الحي على هذه المنصة. والآن ما زلنا مستمرين في جلسة فن الرواية ومع مؤثر آخر. رحبوا معي بأحمد الخليجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ أنا اسمي أحمد، معروف في السوشيال ميديا كأحمد الصيني أو لي خليجي. عمري في السوشيال ميديا 3 سنوات ونص. سؤال: منو فيكم شاف فيديو من فيديوهاتي؟ حلو.
ومنو فيكم شاف أو شغل التلفزيون البارحة؟ ولا واحد؟ ولا واحد. فنقدر نعرف الحين السوشيال ميديا صار عبارة عن وسيلة قوية وسريعة في الانتشار. حتى التلفزيونات، الإذاعة، كلهم اتجهوا إلى السوشيال ميديا. ونحن كصناع المحتوى طبعا نتعب، نجيب الأفكار حتى نطلع الفيديو، ونبغي الفيديو حقنا ينتشر. وكثير منا يقول ليش الفيديو حقنا ما ينتشر؟ ففي مفهوم الكثير يمكن ما يعرفونه، كل فيديو نحن ننزله يدخل في الاكسبلور في أي منصة من المنصات. الاكسبلور عبارة عن مراحل، المرحلة الأولى، الثانية والثالثة، وأنواع مراحل من الاكسبلور. الفيديو اللي أنت سويته إذا كان جذاب، إذا جاب تفاعل، إذا جاب مشاركة، وإذا في نسبة كبيرة قدرت تشاهد الفيديو بالكامل، راح ينتقل إلى المرحلة الثانية. فأحياناً راح نشوف إن الفيديو حقك وصل بسرعة ووصل للمرحلة الثانية بسرعة بعدين وقف. يعني إذا وصل المرحلة الثانية وما في مشاهدة كاملة أو ما في مشاركة أو مثلا ما في تفاعل لايكات، هذاك الوقت يعني وصل لمرحلة راح يوقف. الحين السؤال المهم، كيف نخلي فيديوهاتنا تطلع؟ أنا متأكد إن في كثير من صناع المحتوى في عندهم فيديوهات واصلة يمكن الملايين، وفي نفس الوقت المشاهدات هذه كيف نحولها إلى متابعة؟ هني السؤال المهم. يلا، ترى أول مرة أطلع على المسرح فأنا شوية مربوش. فأهم شيء يوم نحن نكون الفيديو أول 3 ثواني كيف نجذب الانتباه. على سبيل المثال، عندي أنا فيديو من فيديوهاتي اللي ضربت، اللي وصلت تقريبا 40 مليون. فقلت الفرق بين الكوري والصيني والياباني. فأنا حاولت شو أسوي في أول 3 ثواني، إني أجذب انتباه المشاهد في أول 3 ثواني، بحيث إنه هو لازم يقول شو الفرق، لازم أكمل الفيديو بالكامل. فهذاك الوقت إذا عندك نسبة كبيرة من اللي يشاهدون الفيديو بالكامل، طبعاً راح تروح على الإكسبلور الأول والثاني والثالث والرابع، وإن شاء الله المشاهدات بالملايين. فمثل ما قلت، كيف نحول المشاهدات إلى متابعة؟ في كثير من صناع المحتوى عندهم مشاهدات بالملايين بس المتابعة عندهم قليلة. ليش؟ فأنا حسب خبرتي أو تجربتي في السوشيال ميديا، الأهم سبب في جذب المتابعة إن واحد يكون consistent، يعني على طول في نفس المحتوى اللي ينزله، وما ياخذ من محتويات الناس الثانيين. في كثير من الناس قاموا ياخذون من محتوى هنا محتوى هناك، فالمشاهد ما يعرف أتابعه ولا لا، وحتى لو سوى المتابعة راح يحذفه. فلحظة خلونا نشوف شو بعد بقول. شكرا. يعطيكم العافية. أنا مو محضر عدل بعد. فأنا بالنسبة لي من تحاليلي أنا شو أسوي؟ أنا دائما أحاول أحلل مشاهداتي. فهذه فكرة من عندي أنا بس، يمكن ما حد بيقولها. أي صانع محتوى، أنتم شوفوا فيديوهاتكم اللي واصلة 500,000 مليون، كم متابعة فيها؟ في ناس إذا وصلوا فلنفترض 100,000 متابعة، قصدي مشاهدة، كم متابع بيحصلون في 100,000؟ أنا بالنسبة لي شو أقول؟ في ناس يجيبون 0، في ناس يجيبون 5، في ناس يجيبون 10. إذا قدرت توصل
في 100,000 مشاهدة بالتقريب بين 300 إلى 600 متابعة في 100,000، فهذا بيدل على أن الفيديو ناجح، والفيديو أنا متأكد أنه بإذن الله راح يوصل لمليون مليونين أو أكثر. على فكرة، فأنا أكثر عدد من متابعة في فيديو واحد أظني 200 وشيء ألف، بس هذا لا يعني أن كل الفيديوهات راح تجيب المتابعة. في فيديوهات ما راح تجيب ولا شيء، وفي فيديوهات راح تجيب أقل بعد، في حذف بعد. فهني كل صانع محتوى لازم يركز على المحتوى وكيف يجذب الانتباه. بعطيكم مثال ثاني. مثال اوكي، الحين انا بسوي فيديو. طبعا انا اتكلم عن صانع المحتوى اللي موجود في البيت، ما عنده الشركه وراه انه يكتب السيناريو او يكتب الفكره. ف فكره اوكي، عندي فيديو ابغى اسويها، يتني الفكره الحين. طلعت ملايين في 10 أيام. كيف أجذب انتباه المشاهد؟ أول شيء بقول، تخيلوا سويت مليون في 5 أيام. كيف؟ تعتقدون المشاهد هذاك الوقت يبغي يشوف ولا لا؟ أكيد، أتوقع. ليش ما تأيدوني يعني؟ فهني الحبكة في كيف إن نخلي المشاهد يتابع أقل شيء 70-80% أو الفيديو بالكامل مرة أو مرتين. ترى ما بطول عليكم، أنا شورت. كيف نختار المحتوى؟ في أنواع من المحتوى، مثلا اللي يتكلم بالعربي طبعا يستهدف الناس اللي يتكلمون بالعربي، واللي يتكلم بالإنجليزي يستهدفون الناس يتكلمون بالإنجليزي. وفي محتوى للكل، مثلا يمكن عالم الحيوانات، الطبيعة، الطبخ، أتوقع للكل. فهني صانع المحتوى لازم يكون ذكي بحيث أنه شو اللي هو يقدر عليه وشو اللي هو يقدر يستمر عليه. فكل صانع محتوى لازم يجرب محاولات. ترى كلنا مستحيل في صانع محتوى ما حاول في أشياء مختلفة لين ما نجح في محتوى معين. أنا شخصيا والله حاولت وايد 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 لين ما الحمد لله الله مشانا، يعني الحمد لله. شو هذا؟ رقم 2 أو من الأرقام. هلا كم مرة جتكم فكرة زين، أنا عندي فكرة حلوة حق فيديو بس نسيت أكتبها، ويا يوم الثاني تقول شو الفكرة اللي كانت عندي؟ فأنا دائما أقول يوم تجيكم الفكرة على طول اكتبوها، طرشوا أنفسكم مسج في التليفونات، وبحيث أن الفكرة ما تنسونها. ومن أهم الأشياء اللي أنا أحب أطبقها أني أنا أكبر ناقد للفيديوهات اللي أنا أسويها. يعني أنا أقول يوم تطالع الفيديو طالع مو بعيونك، طالع بعيون الآخرين، لأن عيون الآخرين هم اللي بيجيبون المشاهدات لفيديوهاتك. فيوم تيك الفكرة، أوكي أنا عندي فكرة معينة أبغي أسوي فيديو، مرة ثانية أقول نحن كصناع المحتوى اللي موجودين في البيت ما عندنا شركة، ما عندنا مصورين، ما عندنا ناس يسوون لنا إنتاج، يعني نحن نسوي كل شيء بأرواحنا. فيوم تجيك الفكرة أنت لازم تتخيل الفكرة كيف بتكون على الشاشة، كيف بتطلع الصورة. أوكي بتطلع كذي، بتطلع كذي، بتطلع كذي. يوم أنت تصور الفيديو أو الفكرة هذاك الوقت لازم تكون أكبر ناقد لنفسك. شو الغلط في الفيديو؟ هل بيجيب متابعة؟ هل بيجيب مشاهدة؟ طبعا أنت لازم تكون الناقد بحيث أنه يوم تنزل الفيديو هذاك الوقت بالتقريب ما حد راح يعرف نتيجة الفيديو، مستحيل في حد يعرف كم المشاهدة، بس على الأقل إن شاء الله للأفضل.
طولت؟ خلاص؟ اوكي. على فكرة كل صناع المحتوى كلهم عندهم فرصة ان الفيديو راح يضرب، فيديوهين 3 4 5. انا متأكد الصناع المحتوى اللي موجودين هنا كلهم عندهم فيديوهات واصلة نص مليون او اكثر. بس مثل ما قلت حاولوا تركزون بحيث ان المحتوى ان تجذبون المتابعة، يعني بجذب الانتباه. رقم 1 اختيار المحتوى، نوعية المحتوى، وشو بعد يا ربي؟ اوكي. واخر شيء بقوله، لا تفقدون الامل ابدا. ما في صانع محتوى ما فشل، ما في صانع محتوى يعني ما نزل يمكن 50 فيديو بدون مشاهدات قوية. إن فشلت أول مرة، إن فشلت مرة ثانية، إن فشلت مرة ثالثة، مرة 10، وأنا فشلت مرة 50 بعد، لا تفقد الأمل. يوم من الأيام راح تنجح بإذن الله. يعطيكم الألف عافية. كل الشكر للصيني أو أحمد الخليجي على هذه الكلمة وهذه الأسرار المتعلقة بعدد المشاهدات وأيضا التحفيز المهم في عالم السوشيال ميديا. السيدات والسادة ضيوف الكرام، السردية الإعلامية ليست فقط نقلا للخبر، بل هي بناء لوعي جديد. يسرنا تقديم جلسة بعنوان تغيير السرديات، أصوات جديدة في مضمار الإعلام العالمي. في هذه الجلسة سيناقش الخبراء كيف يمكن للإعلام أن يسهم في تعزيز الاستقرار والتعاون العالمي مع الاستفادة من التقدم التكنولوجي لتعزيز التغطيات الإخبارية. سيكون المحاور في هذه الجلسة جوستاو إليغرت، صحفي حر، والمتحدثين كل من محمد الحمادي رئيس تحرير ودستور بوست، لينا حسب الله محررة في CNN بزنس العربية، وسونيل جون مستشار أول لمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، وكذلك ألكسندر كوبياي ممثل أفريقيا والتوزيع. فليتفضلوا إلى المنصة.
Welcome everyone to the next panel, Transforming Narratives, New Voices in the Global Media Sphere. As you may know, the global media landscape is undergoing a seismic shift with regional media outlets emerging as powerful players in shaping international narratives. And these platforms provide a stage for new voices and perspectives that challenge the traditional dominance of Western-centric media. So today, we're going to try to tackle a couple of questions regarding to this interesting topic. What is the role of these new media outlets? Which challenges are they facing? How can they be helped? Let me introduce our esteemed panel. On my left, Lina Hasabala. Lina is a television and digital journalist with 12 years of experience covering politics and business in the world, in an Arab region world. She's currently an editor at CNN Business Arabic. Lina, thank you for joining us. Thank you, Alex. Thank you. We have also Sunil John. Sunil is the region's PR industry pioneer and today works as a senior advisor for Middle East and North Africa at Stagwell. Sunil, welcome. Thank you. Thank you. And last but not least, Alex Kovia. Alex is an Africa representative and head of distribution strategy at Viori. He has a long career as a TV and media executive working in managing positions for various media companies, including Al Jazeera and Africa Media Group. Alex, thank you for joining us. Thank you. Let me start with you with a general question regarding to this panel. I'm going to give you a couple of minutes each one. Lina, how are emerging voices from underrepresented regions and communities reshaping the global media landscape? I think it's right to say that these voices, unfortunately, are not as heard as they should be. But they're definitely reshaping the media landscape, in my opinion. And I think the most recent example, and it's something that we cannot overlook, is the Israeli war on Gaza and the way this was reported in the Western media compared to Arab media or media from this side of the world. So I think this was a turning point for media professionals and the viewers around the world to understand and realize the importance of having voices from the areas where there is tension, there is something great happening, it doesn't have to be a war. Any global issue or local issue, it is so important for the local voices, for the narrative to be in the hands of the people from that area, from that region. And as I said, the recent unfortunate events happening on the hands of Israel and Gaza was really an eye-opener for a lot of people. The narrative, the way it was delivered and said by other Western, mostly media outlets, was just not true. And it was just written in a way that really disregarded decades of history. A lot of people can agree that it was a superficial way, I have to say, of looking at the issue and of really understanding what was happening. You didn't have to be a journalist from this side of the world to see that. Why do you think those small regional media outlets are influencing the Western center? So I think a huge part of why they're influencing is social media. And we have to give, a huge kudos to social media and new digital media that can allow these voices to reach whether they like it or not. So you have conglomerates in the media world. You have huge companies that have been around for decades. But I believe that social media has allowed these smaller voices that didn't need to be a part of a big company, that didn't need to be, a big, well-known journalist, someone who even studied it. Mm-hmm. It's just someone who has skin in the game, who has something to lose, and just giving their opinion on there. Sunil. I think very, very critical
issue of Gaza coverage, and I think its impact on global media. But I'd like to take a helicopter view on the subject of new voices. I think when you look at, I think you need to look at globalization and its impact on all sectors, including media. And I think when you look at globalization, especially over the last 40, 50 years, 4 decades, it's had a massively important impact in the world because it got countries together. The world became one big global village. And it lifted 1 billion people out of poverty. That has been the impact of globalization. When you look at that impact across the media sector, you can see that as well. There were strong global media that dominated how the world sees what's happening in the world. And that has led to major voices coming, including in the Arab world. We have 400 million Arab speakers in the world. And I think especially not just Gaza, but ever since the Gulf Wars, media like Al Arabiya and Jazeera came and got this war into the bedrooms of people in the region and across the world. And that changed how the Middle East is seen, more like a war zone rather than a region of 400 million people with probably the youngest demographic in the world. So, it led to a lot of big positives of the emerging new voices from the Arab world. And I still remember when President Obama became the president, the first media outlet that he spoke to was Al Arabiya, when you look at it. It just shows the importance of the part that, emerging voices from the Middle East played. But that's one side of it. Look at the flip side. When you look at global media, PwC came with a report in August of 2024, which showed that the global media, its value, media and entertainment sector, is a massive sector of about $2.8 trillion, of which the US media sector is worth nearly $649 billion and growing to $808 billion in 2028. That's a massive dominance of the US media. I mean, and when you look at the impact of Hollywood and how stereotypes are encouraged. So when you look at that, the harsh reality of the situation is the dominance of English, Western-dominated media, and while the other alternate voices are coming to the fore. The big positives, of course, for new voices is that trust in this big media is dropping, plummeted to 32% as per Gallup. So when you look at that, more and more people are looking for new voices from not only the Arab world, from all parts of the world. And I think that's a very huge positive sign for new voices to emerge from the region. So that brings the question regarding to the credibility of the news outlets today. But let's move to Alex and let's jump into that a little bit later. Alex. Yeah, thank you. Thank you very much. When we talk about unrepresentation, really, we're talking about countries in the global south. And more particularly, the most unrepresented is the continent of Africa, which has a population of almost 1.5 billion people. And this is the continent, this is the region which bears the brunt of all the effects of climate change. The region which has most of the world's resources, which many countries in the Western world have come and managed to tap into and benefit themselves on that note. And talking of the new voices which have come up, the organization I represent is particularly focused on countries of the global south, BRICS nations, and not just address the areas of conflict, but also on natural disaster, but also the positives and the developmental stories that come from this region. And we have very many examples of how the organizations, video agencies like Viori does that. We try and create the voice for these communities. We try and highlight the achievements for countries in these regions. And also we have
gone out deliberately to become the voice of the global South. And we have examples of stories which Wikavari does, is a video agency which has representation all over the world with a particular focus on those areas I've talked about. And I can give an example of the recent recent events in Nigeria where the residents of the Ogale community are seeking justice because of oil spills which have happened, and they've affected their ecosystems and the soil. There are other examples of positive achievements. There's a lady who was converting the normal internal combustion engine into to start using compressed natural gas, which is a great achievement. These are some of the little events that happen that are not highlighted in the main media houses. We also, in the just ended COP 29, we saw some demonstrations of Africans who were actually just seeking debt cancellation and unconditional finance because Africa has borne the brunt of the climate change, and very little resources have gone to that direction. Alex, and do you think, as Lina mentioned, that social media has a role in this changing of perspective? Absolutely. Social media has, because social media has no boundaries, and everything that's shared in the Western world is also shared locally, and thanks to the penetration of the internet, though it's not as deep as we would have loved it, but social media has highlighted this, and the beauty is there are also Africans who are present in the international, in the foreign countries who get wind of this information and are able to spread it out wide enough. Yeah. I just had a small addition. I had a small issue with saying new voices. I understand that new voices, we're talking about a particular group of individuals, but in our parts of the world, whether it's Asia, Africa, the Middle East, we have had prominent voices for decades and decades and decades. We have had professional, well-known journalists, presenters, a lot of people in the media industry who have told amazing stories throughout the years. The fact that there is Western dominance, this is something that is true and that you cannot deny, and I'm happy that Sunil came in with the numbers, and it just proves our point. You said American media is valued at $800 billion in 2028. In 2028. Yeah. So this is part of the issue. Media is a business at the end of the day. You need to make money. It's a business. So moving away from the narrative a little bit, the fact that this number is dominated by one country or the media from one country shows you the lack of resources, maybe possibly in other parts of the world that don't allow for our Anderson Coopers, our Christiane Amanpours, our, famous and well-known and very prominent journalists to reach their voices. But those journalists who move from the regions to the Western center media outlets, they adapt in some ways to the culture of these outlets, or Western center outlets. What do you think they change, or what it changed in them to start narrating or reporting from another perspective within those Western media outlets? Yeah, exactly. What changed? I don't think the journalists change. I think the outlet itself is seeking change. And this is a very good thing that's happening. It's a trend, and I do believe that it's after the Israeli war in Gaza that it's started to become more, because what happened was the viewers were seeing the coverage. It was very blatantly unprofessional. And what do you mean? For example, there were headlines where they would say, Israeli forces enter Lebanon. Come on. Invade. Yes, exactly. Other headlines were saying, how many, 150, for example, Palestinians dead, killed, murdered. So they would use these words for the Russian war in Ukraine, but they were not used in a similar situation in this side of the world. So this is what I'm talking about. Now,
back to the point where Western news outlets are seeking professional journalists from different parts of the world. I'm speaking, as an Arab here, but there's, they're seeking them. It's a very good change, and it's a very good step forward, and it gives those news outlets a new perspective, and that's what they want. I think you have a very valid point, but I think one statement you made is the most critical one, which is the media is a business. When you look at $800 billion, you have a minimum of about 20 million jobs that are American jobs. And when you look at the impact of what technology had on many of our businesses, even in the Arab world, the reality of the situation is very stark. I think the profitability of the media sector in the region is in big question. Even in America, when you look at the number of jobs that have been lost from mainstream media that were institutions of trust have now changed. Thousands of jobs have been lost. And I can tell you, without a doubt, those impacts in this region as well. So when you look at media as a business, how is it going to survive this world? Especially with the massive disruptive forces of technology. I mean, all of the television channels that have eyeballs, television was king in the Arab world. No longer, and all of the Arab television media is now transforming to become much more social media because the young demographic, and those who are visitors here, over 60% of the population of the Arab world is below the age of 30. And most of them spend 10 to 12 hours a day looking at their mobile phones. That's the only way you can deliver news. So social media has changed everything, and so has social media. So the reality of the situation is that the dominance of large media will continue to hold sway. I think unless new voices become more aggressive and strident to get their point of view across, I think the dominant Western media will prevail. And I think it's important for private sector, public sector to look at this, but to get the Arab world to have a point of view. I just wanted to finish. Sunil, this is not only affecting the Western media, it affects the entire world. That's what everyone. I say. Yeah. But since we are talking of the emerging world and new voices, it impacts us as well. So what do we do about that? How do we get our voice and our point of view across is the key question that one needs to look at. Alex? Let me just echo what Sunil said about the business of media. And yes, indeed, if the Western world is suffering from lower incomes and profits from the industry, that affects Africa even more because the commercial activity is very much more reduced in the sense that media is supported fully by advertising and everything. And that drops the capacity of news gathering and incapacitates the fluidity and the character of the TV stations and the news channels. So it is in that respect that the organizations, the agencies are coming up and finding solutions of helping these channels gather information, gather news, gather content, which would otherwise be too expensive and to distribute. And that is why agencies, video agencies like Viri are coming up to help at affordable cost to get content and so to enable these poor channels to tell their story, which has to be put out there to the global media sphere, and that is what's influencing the global media arena. Yeah, Lina, you work for CNN Arabic. That brings me the next topic that I would like to raise in this panel, which is the cross-cultural understanding. Do you think the regional media outlets are in some way educating the journalists and the owners and the stakeholders of the Western Center media outlets in some ways when, for example, you mentioned twice the war in Gaza, but in Africa could be another example, or in Asia. Is there a process of re-educating or educating those media outlets? Yeah, I think as colleagues in general, it's a very educational and friendly environment.
So everyone's learning from everyone. You know, I would call my colleagues in the US when it was the US election, even though, you know, I know almost everything about it. But, you know, everyone can learn something. So I used to ask them about the electoral college, like the swing states, what's happening here, what's happening there. Same with here. It's a very, when you have, you know, a very, let's say, supportive environment, and as journalists, we all seek to be that. We all like to help each other. We know how hard this industry is. That's usually what happens. Now for us here, and I think it was a very good move, we are part of a bigger group, International Media Investments, IMI, and CNN Business Arabic is part of that media group. So this deal, when it happened, for me it was a very positive thing, and that's why I decided to join, because it's bringing, you know, these big names into our region with our expertise. I would say merging both expertise together to create a product that is original to the brand and our brand, IMI, and to bring out a product that is, you know, a blending of these two things, which I think is great and is going well so far. Yeah. Sunil and Alex. Yeah. Yes, absolutely. There are activities and events which happen in the marginalized world which offer a lot of information and learning. I'll give an example of a story we did a few weeks ago, and this was a story about farmers in Kenya who have resulted into keeping bees in beehives around their farms, and the bees tend to scare away elephants which have been coming and trampling on their crops. Who would have known an elephant would be scared by a bee? Mm-hmm. And it's something which scientists have to really explain, because what happens is the strings which connect the beehives together, and the elephant comes and touches them, the bees come out, and they make the elephant uncomfortable, and they go back on their path. So some of these are learnings which really could not have, because elephants are not kept in a zoo in Kenya. They're actually wild animals there, and there's a human animal conflict, and much as the governments are trying to do that, the farmers themselves are taking a step in trying to mitigate that conflict. So there are a lot of learnings which we can get from smaller communities, and the new voices are the ones which are highlighting some of these events. Yeah. Sunil, sorry. I think cross-cultural understanding is far from achieved, in my view. I think more and more, as the world becomes more isolationist and rightist in government policies, I think you know, the world's going to be a little more in their own bubble. I mean, talking of Africa, the media is dominated by the war in Ukraine and the war in Gaza, rightfully so. But what about the millions of people who have died in Sudan? That's a forgotten war that nobody cares about. Where is balance in the, I mean, news media is supposed to be balanced about it, because it doesn't get, I still remember, I mean, talking to a media journalist, I said, why doesn't somebody look at this? He said, because nobody's interested. And that's a stark reality of news today. It's a business. So, you know, you know, where do you get eyeballs, where do you get readers, you know? But therein lies the opportunity for new voices to come, you know? I mean, trust, as I said, has fallen to an absolutely low 32% on mainstream media. I mean, one should look at that as an opportunity to bring in those new voices, encourage them. You know, I think there is need for investment, you know, and I think that's where I think probably technology plays a key role, because technology can, and I want to just throw one data, since you say I'm the data man, you know, when you look at the worldwide, everybody now lives in our internet, right? So the dominant language on the internet is English. You know how many people speak English? About 21% of the world population. But how much of the language on the internet is English? 52% of content on the internet is English. Whose fault is it? How much? It's our fault. It's our fault. No, talking of faults, how much does Arabic language content in the World Wide Web on the internet? Not much. 1%.
So, you know, if you have a young student who wants to learn something on the internet, has a language barrier, and has to look at Arabic, all he's got is 1% of the language. How is he going to increase his language unless he learns English? And that the language is important for our identity, for our culture, so many critical things. And I think some great work is being done here, but just imagine the massive task we have in front of us. How can we make our impact in the world if we don't have, you know, the language that users and software platforms can use? So those are. I just wanted to want data, I'll give you more. No, you're saying very good points. I completely agree. And to your point, whose fault is that? It's our fault. It's our fault. We did not create enough stories, enough content in our language, which, you know, most of us say we're proud of our language, whatever language we speak, we're proud of our origins. Why aren't we creating the content in that language? But there is still a gap between when you mentioned the population and the people who has access to internet, for instance. Because of my job, I've traveled a lot in Central and South America. And you cannot consider the population in those countries as a whole when we talk about accessing internet or reading newspapers and so on and so forth. Because first of all, not everybody has access to internet. And second of all, not everybody is well educated. Some people not so in the Arab world. I mean, you have near 100% internet penetration in most countries, especially in the Gulf. Even in the other parts of, you know, Levant and North Africa, you're looking at 70, 80%. Internet penetration is not an issue in this part of the world. I'm talking of the Arab world. Yes, probably in Latin America and other parts, you don't have that much internet penetration. But the core of the problem is how do we establish our new voice when the bias is baked in the internet? You can't beat that unless you do something extremely revolutionary to be able to build our language. Because they've controlled their narrative for so long. Totally. And pushed out this content for so long, since before the World Wide Web and the internet. So therefore, there's a predominance because, you know, these people worked on it and it's out there. It's now our burden to come up here, tell our own stories. You mentioned Sudan, and I completely agree. No eyeballs on Sudan whatsoever. Now, keeping in mind that, as we said, media is a business, and they want where the eyeballs and where people want to know the story, that's where you're going to go. It is not fair. It is completely not fair. And I think the solution is create your own stories. Own the narrative. People who are Sudanese, non-Sudanese, neighboring countries, people who we're all devastated by this. Go out there and tell those stories, and you will force the eyeballs to come to you, and you will control the narrative. But it's just a burden that we have to take. Yeah, I agree completely that the story we have to tell our own stories, and it all starts with one step. The journey starts with one step at home, and these regional channels, I think, can now be used comfortably for information dissemination, for example, amongst different communities. And we can also use these regional, these new voices as platforms for dialogue, so to speak, and also for promoting cultural exchange. And there's some examples again of a story that we've covered, just last week we covered only the second military games in Africa. And this consisted of about 500 athletes from 40 different countries. And these are actually military sports people coming together. You can imagine what that does for those countries. It creates synergy and a platform for peace and a platform for exchanging cultures, and the military generals actually getting to know each other and becoming friends, and creating ways of they can work together. And also as a platform for dialogue, we did a story in Ethiopia. The Oromo community is the biggest tribe, so to speak, in Ethiopia, and they consist of 35%, and they were celebrating their Thanksgiving festival. And this
traditional has been an event which is covered which is done by the single community, but it brought all of the Ethiopians, and you know that they can have some very bitter rivalry amongst themselves, but it brought the Ethiopian community together, and it's become a national event, and we're trying to tell our own story. We're trying, we're trying to assist Africans tell their own story in their own words, and this is being picked up by the global media space, and it's actually showing that African are different in a different light, other than the traditional the traditional focus that it has had in the past. So to agree with you, yes, it is important. It's only a bit. It's just a tip of the iceberg, but the story needs to be told. Alex, in how technology can help to reach regional media outlets to spread and to amplify the messages, the stories. And that's a question that I would like also to hear from you both. Alex. Technology is playing a very major role, and I'll just give one example of what's happening. For example, the stories that we produce, and I can only quote because that's the area I'm exposed to most, the stories which are produced on our website, first of all, they're made for consumption on all platforms, and they're made on different resolutions, be it to be used on the mobile phone, on the laptop, on the tablet, and can be done on your YouTube. We're trying to tell stories also using the drones, regardless of what the topic of the story is. The drone footage always gives you all that better viewer experience, and gives that additional mileage to the story. And stories like even the story of the illegal miners in South Africa, who are trapped in the mines. We had some amazing drone footage, and that draws the viewers to actually get more captivated in the story and try and get what the gist of that is. And technology also, even for stories which would have otherwise been been very like stories on politics. We've tried to use technology like a 360-degree camera, which actually makes the story more interesting and more palatable to your eyes, and the message is pushed out that much more quicker. And as far as technology is concerned, we are employing a lot of artificial intelligence technology, not just for the news gathering, but also for the production of the content, and also for finding different ways of presenting, be it in animation and all that. And we are spreading that knowledge by training our clients on how to employ that knowledge. Lina, Sunil. I agree on the technology, but as I said, the social media for me is the main thing. This is how you're going to get your voices out there. It's proven that it's worked time and time again. New voices, old voices, and I really believe that we need to do, marketing is so important. Marketing our shining journalists, marketing our content, pushing it out there. I think it wasn't done on this side of the world much. Now it's really at a top priority in a lot of companies, which I really do understand the importance of. So I think social media is the main thing. But back to what was Sunil saying about the cross-cultural understanding and how we're far off from that. I really wanted to touch on this point because I feel like there is a sort of grudge between East and West, and it's really amplified nowadays. I think we can all agree. Again, after the war in Gaza, there was a video, I'm sure most of you saw it. It was an Egyptian journalist on the border. Her name is Rahma Zain, and Clarissa Ward. And I think this, for me, when you mentioned cross-cultural understanding, was the first thing that popped up in my head. It was like the meeting of the two worlds. It didn't go well. If you watched it, you would know. It was like the clash of all clashes. Rahma was so upset at the way that things were reported, and Clarissa is one of the shining stars at CNN. And she told her, "Where are your condemnations? You ask us to condemn this group. Where are your condemnations? What have you done about, speaking to what the other side is doing?" And then she told her, "And we're helpless because you control the narrative, you see? You control the narrative." And I still get emotional about it because she had so much to say, but she didn't control the narrative. And that's just what it was, because US media has all this money.
the internet, the English language, all of these challenges, the resources, they've been there. And she was so upset about them owning the narrative and saying it in a wrong way. And I just, remembered that because we're so far off from having cross-cultural understanding, and it's really unfortunate. And I think it's our doing because of, biased reporting and, not making the full picture, and we have grudges because we're not controlling the narrative as we should be. Yeah. So I think these kind of conversations are very important, and between journalists in and of themselves, to really understand, each other's perspectives. And, at the end of the day, our job is to bring the truth and bring the stories out there. So, Sunil. Yeah, I think technology can be a disruptive force, but I'd like to give some good news now in terms of, what can be done. I think we all know the biases against new voices and how Western media dominates the narrative, so to speak. But I think, when you look at, we are going to live in an AI-dominated era, in the AI-dominated age. The only way we can tell our story in that AI-dominated age is to invest in technology. Technology can cut both ways, it can help us or it can cut us. So I think here in Abu Dhabi, I want to get, since you wanted examples, Gustav, I think, there is a product called Jace that is done. I think somebody spoke about it probably yesterday, which is a large language model for Arabic language. Now, those are the kinds of things that can actually help tell our story even better, There's an organization in Abu Dhabi called Majarra, which translates content, good knowledgeable content from Harvard Business Review, from MIT Tech Review, from Popular Science, from Fortune, from a whole lot of international media, so that students can actually learn and get, because our future is, of course, an integrated future with the world. So I think to bring that kind of content is so important. And I think more important, as you said, marketing. Marketing what we do. I mean, technology has left the media completely breathless in this region. The amount of media that's going to close down in the next, or have closed down and will close down in the next couple of years, not even too long, is unbelievable. Institutions that we all believed in. How can this media get smarter? If technology destroyed you, technology can revive you as well. So you have to get smarter. If people are not going to watch you on the telly, then they'll watch you on your phone. So deliver the news on that. And I think, there's a TV station called The Blinks that's just focused on young people, that focuses on young people whose attention spans are 5 seconds. It delivers news in a minute and a half. And you know what? It is successful. Yeah. So there are great examples of how it can be done. But this needs a major investment from both the public and the private sector to be able to make sure that our narrative, our share of voice, and the truth is told, I mean, I'm equally emotional as you are about that exchange on the border. And I think it's important that we tell our story. Yes, and she felt that it was unfair. Yes. She felt that she was, she's a bright journalist. She's amazing, Rahma. But it just, that's the way it is, and it's just unfair. And that's why we all got emotional about it. But I agree with Sunil here. Jace is a perfect example of how you can move forward using technology. An Arabic language model, it's amazing. We use it, we move forward with it, we tell our stories through it. And I hope that a lot of new technological solutions like that appear for all different languages for this side of the world, for our content to be shared. Marketing we mentioned, and I'm just going to mention one last thing. I feel like teaching and guiding the new generation of journalists from our parts of the world is so important. It is so important. Teachers for me are of the highest grade, whatever you're teaching. It's something that is very, I don't want to say golden or blessed for me. I'm translating in Arabic in my head now, but you know what I mean. So I think teaching the next generation of journalists of how to tell our stories and the basics and everything that we've learned over the years as journalists who have been, in this industry for a while is the perfect way to move forward as well.
Transforming narrative, new voices in the global media sphere. We have 1 minute left. I'm going to give you some seconds, if you can help me with that, with the final words. And I'm going to start with you, Alex, to close the panel. Yes, very quickly. Do you know how Africans consume international news or regional news? They record them off-air from another pre-edited provider. Now we are in a position where we're giving raw material where the stations can edit that for themselves and tell them in their own story, basically giving their own narrative. We shall continue to amplify the voices from the global south, which is going to be in very high demand in the near future because there are growing populations, and there's awareness of the potential of the world economics, and influence in geopolitics will be our major goal. Thank you. Sunil. I think just one word, invest in technology, invest in technology, invest in technology. Market your stories. This is the only way you can survive. It's a tough world, but it's a great challenge to have, to be able to tell our story confidently and with impact, so that our point of view from the global south, as you described it, Alex, should prevail. And I think there's a way to do it, but it's a long challenge, and it can be done. And I'm sure some great examples that we mentioned here is the beginning of that. And I think this conversation is going to help. Yeah. Lina. Just a few words. We are the best people who can tell our story. Only you can tell your story. Go out there and own the narrative. It's a huge burden, and we have a lot of work to do. Lina Hasavala, Sunil John, and Alex Kovia, thank you for your insights and for participating in this amazing panel. Thank you. Thank you. Let's give them a round of applause. Thank you. نشكر السادة المتحدثين على هذه الجلسة وهذا الحوار الثري حول تحول مشهد السرد في وسائل الإعلام العالمية. ضيوفنا الكرام، التغطية الإعلامية من المناطق المضطربة ليست مجرد نقل للحقيقة، بل هي اختبار حقيقي للمهنية والمصداقية. يسرنا تقديم جلسة بعنوان تغطية النزاعات. ستتناول هذه الجلسة التحديات الأخلاقية والمهنية المرتبطة بتغطية الأحداث من المناطق المضطربة، وكيف يمكن للإعلام أن يسهم في تشكيل الرأي العام. سيحاور ويدير هذه الجلسة الزميل العزيز أحمد اليماحي، مقدم برامج في قناة أبو ظبي، والمتحدثين كل من حاتم الشوري محرر أخبار الشرق نيوز، ومارون بدران رئيس قسم الشؤون الرقمية في قناة المشهد، ويحيى خير الدين منتج أخبار في سكاي نيوز عربية. فليتفضلوا إلى المنصة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير. سعيد بالتواجد في هذا الحدث العالمي كونغرس، سعيد بهذه الفرصة، وسعيد كذلك بالالتقاء بزملائي وإخواني وتسليط الضوء على واحد من أهم المواضيع حقيقة التي عاصرناها وشاهدناها جميعا طوال العقود الماضية. يقال بأن عمل الصحفي في الحرب يعني الكتابة بالحبر والدم معا، ويقول آخر أن تكون مراسلا حربيا يعني أن تقف بين القاتل والمقتول وتحاول أن تروي القصة بشجاعة خالصة. في السلم لا يلتفت لهم أحد ربما، ولكن عندما تدق الحروب طبولها يستجدون المعلومة منهم. هؤلاء ما يسمون بالمراسلين الحربيين أو صحافة النزاعات والحروب، لأنه كما يقال بأن المراسل هو صوت من لا صوت لهم، لأنهم يحملون قيمة. تقول الحقيقة هي الضحية الأولى في الحرب، لذلك نتمسك بها، لأن الناجين من أهوال الحرب من يمتلكون مهارة البقاء. أما هدف الصحفي في الحرب هو الفوز في الحقيقة. نتساءل هنا، أين يختلف تعريف الحقيقة بين صحفي وآخر؟ وكيف تتنافر الموضوعية مع مجموعة معتقدات وقيم والسياسة التحريرية لدى الصحفيين؟ وكيف يساهم الإعلام بجوانبه المختلفة في تغذية المجتمع بغذاء فكري خال من الكراهية والعنف والإقصاء؟ اليوم جلستنا بعنوان تغطية النزاعات، لذلك يسعدني الترحيب بالسيد حاتم الشولي محرر أخبار الشرق نيوز، أهلا وسهلا بك، والسيد مارون بدران كذلك رئيس قسم الشؤون الرقمية قناة المشهد، أهلا وسهلا بك، والسيد يحيى خير الدين منتج أخبار في سكاي نيوز عربية، أهلا وسهلا بكم. أبدأ معك سيد يحيى، برأيك ما هو أبرز تحدي من الممكن أن نواجهه في تغطية النزاعات؟ بالنسبة لتغطية النزاعات، أبرز تحدي يواجه الإعلامي والصحفي خاصة الميداني هو طبعا الوصول إلى الخبر، ولكن مع الحفاظ على سلامة هذا الصحفي أو الإعلامي الذي يغطي الخبر. في الحروب والنزاعات هذا التحدي يكبر. أولا، الصحفي قد يكون مستهدف من جهة ما في الحروب، يعني نضرب مثال اليوم على أرض الواقع ما يشهده لبنان، والحمد لله اليوم استفقنا على وقف الحرب في لبنان، نتمنى أن يستمر وأن يعم السلام في منطقة الشرق الأوسط جميعا، تنتهي حرب غزة وكل هذه الحروب التي نشهدها. في حرب لبنان مثلا لدينا جانبين الآن، جانبي الصراع، إسرائيل من ناحية وحزب الله من ناحية أخرى. الصحفي يريد أن يذهب ليغطي أماكن الاستهدافات، أماكن الصراعات، أماكن النزاعات، قد يكون هدف لإسرائيل وقد يتعرض أيضا لمضايقات، أو يكون هدف لجهة حزب الله أيضا، وشاهدنا هذا في الإعلام اللبناني المحلي، لأن بعض القنوات تصنف على أنها معادية لحزب الله، وبالتالي يتم وسمها من قبل أنصار حزب الله على أنها قناة صهيونية معادية أو غيره. تمام؟ بالنسبة لإسرائيل أيضا لم يسلم الصحفيون من الاستهدافات، والتي في معظم الأحيان تكون متعمدة. فأنا الآن كصحفي كإعلامي على الأرض أريد أن أحافظ على سلامتي الشخصية، ولكن أريد أن أؤدي الخدمة الرئيسية للجمهور بأن أنقل الواقع الذي يحصل على الأرض. فالحفاظ على السلامة الشخصية هذا أولا أمر مهم، ولذلك نحن كصحفيين نخضع لدورات تدريبية كيف نتعامل خلال الأزمات وخلال الحروب. هذه سوف أعود إليها، هذه النقطة بالتحديد سيد يحيى، وهي السلامة وما هي معايير السلامة التي تخضعون إليها. ولكن أخي حاتم كيف حالك؟ هل هناك فرق في تغطية النزاعات ما بين المنطقة العربية والعالم؟ يعطيكم العافية جميعا. هو السؤال فعليا بدور حول أنت لما تيجي تنقل معلومة خبرية، الأساس في نقل المعلومة الخبرية هو الشخص المستقبل. في عملية الاتصال دائما في مرسل ومستقبل وفي رسالة. الرسالة تختلف باختلاف المستقبل لهذه الرسالة. فاليوم احنا في غرف الأخبار لما نيجي نغطي مثلا في 2022
غطينا الغزو الروسي لاوكرانيا. اليوم انت كقناه او كوسائل اعلاميه تتحدث اللغه العربيه الاساسيه، عم نحكي تقريبا بحسب الامم المتحده عندنا 300 مليون شخص حول العالم يتحدثون اللغه العربيه كلغه اولى، وما يقارب من 400 مليون يتحدثون اللغه العربيه كلغه اولى وثانيه. فلما تيجي انت اليوم تقدم الغزو الروسي الاوكراني، انت بتقدم لجمهور عربي في منطقه الشرق الاوسط معلوماته اصلا عن روسيا واوكرانيا قد تكون ضئيله او معلومات عامه جدا. بينما اليوم زي ما قال يحيى، لما تيجي انت تقدم معلومه عن ما يحدث في جنوب لبنان، هو جزء من هاي المنطقه، هو عنده خلفيه تاريخيه، وبعض الناس عندهم خلفيه عاطفيه، وبعض الناس عندهم خلفيات عائليه. انت اليوم الصحفي اللبناني اللي بيجلس في غرف الاخبار وعنده عائلته الان في تحت الضرب في جنوب لبنان، مشاعره قد تكون مختلطه ومختلفه. ولكن هل يتاثر بهذه الاشياء؟ طبيعي يتاثر، وهو الغير طبيعي انه ما يتاثر. لا، اتحدث عن الخبر وصياغه المنتج، هل يتاثر بهذه العوامل؟ الحكي المثالي انه لا يتاثر، ولكن الحكي الواقع اليوم انه انت اذا انت كنت جزء من الصراع فبكل تاكيد انت حتتاثر. وهون بيجي الفرق ما بين انك تغطي صراع انت جزء فيه وصراع انت غير جزء فيه. الرساله تختلف، مفهوم السياق الاخباري يختلف، معرفتك في الاخبار تختلف، ومعرفتك في الجمهور تختلف ايضا. لما تكون انت بتغطي اليوم صراع في منطقه الشرق الاوسط، وانت صحفي من الشرق الاوسط ومستقبل من الشرق الاوسط، راح يكون عندك حتى نوع من انواع المسؤوليه الاخلاقيه الزائده نوعا ما. طيب تعذرني يا اخي حاتم، هذا يدفعنا الى سؤال: متى يكون التخلي عن الموضوعيه حلا مشروعا؟ هو دائما حلا مشروعا في القضايا الانسانيه التي لا تقبل النقاش ولا تقبل القسم على اثنين. عندما ترى اليوم انت طفل في عمر الثالثه او الرابعه واهله غير موجودين ويتم قصفه وقتله، انت لا يمكن ان تكون موضوعي. في الحالات الانسانيه حتى بعض السياسات والدول والاعلام ووسائل الاعلام والصحفيين من الصعب ان تكون موضوعي نهائيا. يجب ان تكون دائما منحاز للانسانيه بغض النظر عن اللون والشكل والدين والجنسيه، انت دائما تنحاز مع الانسانيه بغض النظر عن أي معطيات ثانية. في المواقف الإنسانية أنت لا يجب أن تكون موضوعي نهائيا، أنت تنحاز للإنسان في النهاية. ممتاز. أخي مارون، أهلا وسهلا بك. يعني يقال في تغطية النزاعات بأن المتمسك بالموضوعية كالقابض على الجمر. هل باتت الموضوعية معلقة؟ هل باتت الموضوعية عملة نادرة اليوم؟ خلينا بس نركز شوي. مسألة الموضوعية مسألة أساسية للصحفيين. أنا بوافق الرأي جزء منه اللي ذكره حاتم، أنه الواحد بس يكون متعاطف إنسانيا مع الحالة اللي موجودة بالمنطقة. يعني ما في عربي منه متعاطف مع القضية الفلسطينية على سبيل المثال، بس يبقى الصحافي دوره الأول ينقل الخبر ويوصل المعلومة مثل ما هي. الموضوعية الأوبجكتيفيتي بالإنجليزي هي أساسية بالنسبة للصحافة، نحن بندرسها بالجامعات ولازم نطبقها، وإلا شو بيفرق بينه وبين ما يسمى UGC User Generated Content، أما Content Creators اللي موجودين على السوشيال ميديا وين ما كان. راح أعطيك مثل بسيط. أنا طبعا بتلاقي مثلا الكونتنت كرييتر عم بينقل خبر، لأنه بتعرف كثير منهم هلا على السوشيال ميديا، عزايزة وأحمد حجازي وغيرهم كانوا على الخطوط الأمامية بغزة. معظم الوقت كانوا عم بيبكوا، عم بيصرخوا، عم بيطلبوا المساعدة، يطلبوا النجدة، ومرات كمان يتفاعلوا أو يتعاطفوا بشكل كتير كبير. طبعا الجمهور المتلقي حيتعاطف مع هذا الموضوع أكيد، بس الفرق بينه وبين الصحافة، زميلنا محمد بعلوشة هو مراسل المشهد بغزة، كشف عن قضية كتير كبيرة كانت اسمها أطفال الخدج. الأطفال الخدج هن الأطفال اللي ولدوا قبل موعدهم، قبل ما يكون 9 أشهر، فبالتالي يلزمهم آليات ومكانات خاصة للتنفس وغيره. طلب من المستشفى إخلاء المستشفى، مستشفى النصر بغزة، طلب منهم الإخلاء ومنعوهم ياخذوا الأطفال لأنه في أجهزة خاصة بدهم أمبولانسات معينة وسيارات إسعاف معينة. بعد 3-4 أيام أو 5 أيام أكثر شوي سمحوا بالدخول للمستشفى. كانت طبعا دخل زميلنا محمد بعلوشة عم بيغطي الخبر، وصل لفوق شاف الأطفال بكاميرته، هو شاف الأطفال. إذا بتسمع التقرير ما في أي عاطفة. طبعا هو بعد نهار، الزلمة نهار بس بوقتها أنا كصحافي شغلتي أقول أنه هون شو فيه، شو عم بلاحظ،
وشو عم تشوف ووصل الرساله. انت بالتالي بدك تتعاطف. طبعا كان الخبر كسر الدنيا، راح فايرل على كل العالم، كتبوا عنه من امريكا وصولا الى قنوات صينيه. فبالتالي وطبعا استخدم بمحاكم وغيرها. بالتالي الصحافي جزء اساسي منه يشتغل على موضوعيته. اكيد في كتير مرات نفشل، ما بننجح، لانه مثل ما ذكر حاتم في مساله تعاطف. نحن موجودين، اذا واحد صحافي من زميلنا مثلا قتل، بتلاقي حتى صحفيين بروفيشنال واقفين على قدام قنوات اعلاميه كتير كبيره عم بيبكوا على حادثه معينه، عم بيبكي على ابنه، عم بيبكي على اصدقائه. فبالتالي طبعا صعبة تفصل الموضوعية، بس لازم نفصل الموضوعية. صعبة؟ أكيد صعبة، صارت عملة نادرة. ما في يقول عملة نادرة، يعني شفنا صحفيين عائلاتهم ميتة كانوا طالعين عم بيغطوا الأخبار بموضوعية، أما عم بيوصلوا الخبر مثل ما هو. فبالتالي هون الفصل بين مهمتي كصحافي ومهمة الشخص اللي ممكن أي واحد يكون صحافة المواطن مثل ما تسمى أستاذ أحمد. نعم نعم. أعود لك أخوي يحيى. يقال من البعض بأننا نستمتع ونلجأ إلى السوشيال ميديا بكافة أطيافها بكافة مسمياتها إلى أن تحتد الأوضاع. ما أن تحصل هناك كفانا الشر مصيبة أو حدث مهم أو منطقة نزاعات نلجأ إلى الوسائل التقليدية. هل تتفق مع هذا الأمر؟ أتفق مع هذا الأمر إلى حد كبير، ولكن أريد أن أضيف أنه نحن كصحفيين أيضا في وقت الأزمات نلجأ إلى السوشيال ميديا. يعني اليوم أنا في لبنان، وأعتقد الصحفيين زملائي بيعرفوا أنه معظم الصور اللي بتشاهدوها على الشاشة بالإضافة لمصورين المنتشرين في الميدان عم نستعين مع الصحفيين اللي هم بشر مواطنين عم بينقلوا الصور بموبايلاتهم، وأحيانا بخاطروا أيضا لا يجيبوا الصورة. نحن في تعاون متبادل بيناتنا. الفرق الرئيسي ما بيني وبين هذا الشخص اللي على الأرض اللي هو مش إعلامي ومش دارس صحافي، أنه أنا بقدر أعرف خلفيات هذا الخبر. هو كل اللي بيعرفه أنه صور صورة لحظة سقوط مثلا طائرة أو لحظة سقوط صاروخ على مبنى معين. أما الجمهور بشكل عام بيلجأ إلى الشاشة وإلى الإعلام التقليدي في هذه اللحظات الاستثنائية ليعرف الخبر وخلفيات هذا الخبر، لأنه نحن عندنا القدرة والوسيلة لنصل إلى محللين سياسيين ولنصل إلى مصدر القرار. منجيب متحدث باسم وزارة الداخلية، متحدث باسم وزارة الخارجية، نحلل الخبر، نأخذ المعلومة من مصدرها الرئيسي، بالإضافة إلى الصور والمعلومات اللي هي صارت اليوم متداولة على مواقع التواصل الاجتماعي. يعني الصورة أو الفيديو اليوم موجود في كل مكان، ولكن ما هي خلفياته؟ ما هي تداعياته؟ إلى أين ستذهب الأمور؟ كل الناس تلجأ إلى القنوات الإعلامية، لأنه نحن عندنا السورسز، عندنا المصادر، وعندنا إمكانية الوصول إلى أماكن المواطن العادي ما بيقدر يوصلها. هذا الفرق الرئيسي. بس اليوم اعتمادنا كبير على مواقع التواصل الاجتماعي، وأيضا اعتماد الجمهور علينا كقنوات كبيرة بعده مستمر. وأعتقد أنه في حديث دائما ما يردد الصحفيين، هل يقضي علينا السوشيال ميديا أو مواقع التواصل الاجتماعي؟ أعتقد أنه هذه مرحلة يعني مبكرة جدا للحديث عن إلغاء مواقع أو إلغاء القنوات التقليدية وخاصة التلفزيونية. نعم. أخي حاتم، الأخ يحيى يتحدث عن توأمة حاصلة ما بين وسائل الإعلام، يعني أنا أرفض بتسميتها التقليدية، ولكن وسائل الإعلام وكذلك وسائل التواصل الحديثة. ما هي نقاط الالتقاء ونقاط الاختلاف بينهم فيما يخص تغطية النزاعات والصراعات؟ خليني أحكي من مبدأ يعني خبرتي المهنية في هذا المجال إني بشتغل في الأخبار وتحديدا في الإعلام الإلكتروني. اليوم لا يوجد مؤسسة أخبار تقول عن نفسها أنها تلفزيون. اليوم كل مؤسسات الأخبار هي منصات متعددة، موجودة على التلفزيون، موجودة على السوشيال ميديا. بالعكس حتى أحيانا وصولها على السوشيال ميديا حيكون أسرع وأقرب للناس من وجودها على التلفزيون. وفي الأحداث الكبرى زي ما ذكرت حضرتك فعلا الناس ترجع على التلفزيون، ونذكر جائحة كورونا كل الناس كانت تتابع على السوشيال ميديا بعض الأفكار وبعض الأخبار، ولكنها كانت ترجع في النهاية للتلفزيون، لأنه بتعتبر التلفزيون عنده الثقل، وزي ما قال يحيى عنده السياق وعنده المساحة ليفسر لك الأشياء أكثر. ما تلتقي فيه كل منصات الأخبار اليوم الرقمية والتي تختلف عن الموجودين على الأرض
هو أنه الصحفي دائما عنده أدوات ليتحقق من المعلومات التي بيحكيها. اليوم الفرق بين الصحفي اللي جالس في غرف الأخبار وبين المؤثرين على مواقع التواصل الاجتماعي، المؤثر ممكن يجيب لك فيديو عمره من 5 سنين ويعمل لك ستوري وقصة وفريم من شيء غير موجود أساسا، بينما الصحفي اليوم هو الوحيد اللي قادر على أنه يتأكد من صحة هذا الفيديو ويدعمه بالحقائق، وبعد كل هذا يقدم لك إياه في سياق. اليوم 90% من الأخبار الموجودة في الساحة العربية هي أخبار بلا معطيات، بمعنى عندما تقول أنت اليوم حدثت غارة أودت بحياة 4 أشخاص، نقطة أول السطر، هذا خبر، هذا لا يوجد فيه أي سياق ولا أي معطيات. ما يتطلب من الصحفي اليوم هو ما يسمى بمواد الإكسبلينر، الشارحة. إحنا اليوم لما أجينا في 2023 في 7 أكتوبر وتحدثنا عن الصراع في غزة وحرب غزة، عندك جيل كامل اليوم غير مطلع أصلا على التاريخ، لا مش عارف أصلا شو مفهوم قطاع غزة، وما مفهوم مثلا لما نيجي نحكي عن الدولة الفلسطينية المستقلة على أراضي عام 67 وعاصمة القدس الشرقية. طب ما هي الدولة الفلسطينية؟ شو أراضي 67؟ ما هو قطاع غزة؟ ما هي الضفة الغربية؟ ما هي الحركات الموجودة؟ ما هي أذرعها المسلحة؟ فاليوم الصحفي عنده مش بس إنه يلتقي ما بين التلفزيون والإعلام الرقمي بس التقاء المعلومات، لا، في هناك شيء أهم، خاصة أنه الإعلام في بعض الدول عنده مهام أخلاقية، وهي واحدة من أهم المهام أنا بشوفها برأيي، اللي هي التثقيف والتوعية. أنت اليوم بدك تثقف هذا الجمهور، أنت مش بس مهمتك تعطيه الخبر، إعطاء الخبر شيء غير كافي، كل وسائل الإعلام تعطي الخبر، أنت مهمتك اليوم كمان أنك تثقف الجمهور وتعطيه خلفية الخبر وسياقات الخبر والقصة الأساسية من أولها لحديت ما أنت توصل معه للخبر اللي نتيجته اليوم موجودة على الأرض، لحتى الجمهور هو يقرر رأيه بهذا المعطى، مش أنت تخليه يقرر رأيه، أنت بتعطيه كل المعطيات، بتعطيه الخلفية التاريخية والسياق الصحفي، وتترك للجمهور أن يعني يحدد رأيه العام. سيد مارون، هناك مسمى يطلق على الأشخاص الذين يمارسون حقيقة التأثير والتواصل عبر وسائل التواصل الاجتماعي، وهم صحافة المواطن. اليوم حضور صحافة المواطن في تغطية الصراعات والنزاعات، ما لها وما عليها برأيك؟ هلا كلمة صحافة مواطن بصراحة قديمة قبل السوشيال ميديا حتى يعني. فكان في كتير محاولات انه مع المنصات الإعلامية الكبيرة مثل CNN وغيرها يبنوا منصات يوصلوا لهم المواطنين على الأرض الصور وقتها وغيرها. بس صحافة المواطن هلا معظمه اللي هن اليوزر جنريتد كونتنت، كل شخص هو بيعتبر حاله عنده موبايل، عنده جهاز فيه كاميرا، في يصور وفي يرسل الصورة على السوشيال ميديا تبعه. فبالتالي في مهمة كتير كبيرة على عاتق الصحفيين اللي هو مثل فاكت تشيكينج، اللي هو تشوف تأكد مزبوط هذا الفيديو صار هون أما لا ما صار هون. ايه المواطنين ما عندهم مهمة، هن يعني ما بيعتبروها مهمة بقدر ما بيعتبروها تأثير يمكن، أما نشر الخبر، أما تصوير الخبر. بس نحن كصحافة أما كمنصات إعلامية دورنا نحن كمان مش بس نعطي، كمان نتلقى. فبتلاقينا عم نراقب كل السوشيال ميديا، عم نراقبه كرمال نشوف وين في، خاصة إذا صار في قصف بمنطقة معينة، المراسل أما الصحافي اللي بيشتغل على الأرض من قبل المؤسسة ما عنده وصول لهذه المنطقة. فبدنا نجيب صور. كيف بده يجيبوا صور وسائل الإعلام؟ بالتالي تلجأ إلى السوشيال ميديا، وبيلجوا على السوشيال ميديا وبيشوفوا وين حدا كان موجود من المواطنين صور فيديو قصير 30 ثانية. في مرات بتشوف على الشاشة التلفزيون بيضلوا عايدين فيديو واحد مثلا 10 ثواني 30 مرة. ليش؟ ما قدروا وصلوا بعد على مطرح الحدث، وتسرب من وقتها خبر فيديو واحد تأكد من مصداقيته. وهون بدي شدد على كلمة مصداقية، لأنه في كتير مرات صحافة المواطن بيورطوك انت كصحافي قاعد ورا الشاشات وعم تتلقى هذا الكم من الفيديوهات من السوشيال ميديا، بتقول هيدا الشخص واو، هيدا فيديو صاروخ لضرب هيدي المدينة، بتاخده انت قبل ما تتأكد منه بتنشره مثلا. والعالم معتبرة انه انت صحافي اما منصة صحفية مفروض تكون موثوقة. فالموثوقية والمصداقية مفروض تكون عنا نحن. بيطلع لا، في غلط بالخبر، غلط بالفيديو. وصارت مع كتير مؤسسات كبيرة وخاصة مسألة البريكنج نيوز والسرعة اللي أنا بدي أخذ كون أول مؤسسة نزل هذا الفيديو. فبالتالي كمان على الأودينسز اللي بدنا نجيبها على السوشيال ميديا. صحيح. فبالتالي طبعا يعني أخي مارون،
أذكر في واقعة قبل سنوات مواطن فشاهد موكب عسكري ذاهب إلى عملية في بلاد عربية، فأخذ موبايله وصور بدافع الاعتزاز بوطنه بقواته المسلحة. اللي حصل أنه تم رصد تفاصيل الموكب العسكري وأثر حتى على مجريات العملية العسكرية اللي رايحين لها. صحيح. فهناك آثار حقيقة في هذه المسألة، ولكن دعني أعود إلى مسألة فتحنا أو طرقنا أبوابها في البداية يا أخي يحيى، معايير السلامة. هل معايير السلامة والأمان لدى الصحفي كافية؟ صراحة يعني نحن كمؤسسات إعلامية يعني نسعى قدر الإمكان إلى حماية صحفينا، ونحن أتحدث عن سكاي نيوز عربية دائما ما نوصي المراسلين في أماكن الصراعات بالابتعاد قدر الإمكان عن أي موقع خطر، ولكن كما ذكرت في البداية أنت في الحروب لا تعرف متى هي لحظة الخطر. حصلت حادثة مؤخرا في حرب لبنان، أنت تعرف عندما بدأت الحرب بدأت عند الحافة الأمامية، بدأ الجيش الإسرائيلي يتقدم. كانت مراسلتنا دارين الحلوي ونوجه لها التحية على الأتعاب أو على التعب اللي قدمته في هذه الحرب، كانت على الحافة الأمامية في مرجعيون. بعدين عندما تقدم الجيش الإسرائيلي واشتد القصف والعنف تراجعت إلى حاصبية، ليست وحدها، هي ومراسلين ميادين والجزيرة وغيرها من القنوات المحلية اللبنانية. قبل تقريبا 3 أسابيع كانوا نائمين، يعني أنت اليوم مش عم تروح تغطي مكان فيه اشتباكات، أنت نائم في فندق أو في بيت معين استأجرته للصحفيين، ومعروف بالنسبة للجانب اللبناني والجانب الإسرائيلي أنه هذا موقع للصحفيين، وبتعرف كلمة بريس بتكون بارزة على سياراتهم وحتى أماكنهم محددة أنه للإعلاميين، وهم نائمون تعرضوا لقصف من الجانب الإسرائيلي. طيب أنا الآن اتبعت كل المعايير اللي معتمدة لحماية هؤلاء الصحفيين، تمام، ولكن تعرضوا لقصف متعمد أو غير متعمد، ولكن تعرضوا لقصف، اضطرينا مرة أخرى نرسلهم إلى بيروت أو إلى غيرها من الأماكن. ففي لحظة الحروب سواء في فلسطين في لبنان أو حتى في روسيا أو في أوكرانيا أو غيره لا تستطيع أن تضمن حماية الصحفي بشكل كامل. الآن الرسالة الدولية بالنسبة لكل الجهات وبالنسبة لكل الدول أنه يجب أن يكون هناك حماية قصوى بالنسبة للصحفيين. هل تلتزم الأطراف اللي هي مشاركة في الصراعات؟ هي مسألة الدول التي تشارك في هذه الصراعات، أما نحن كمؤسسات إعلامية هناك معايير نلتزم بها إلى الحد الأقصى، وبالنهاية كما ذكرت أنت في البداية أنه نحن عم نكتب بقلم الرصاص، شو استخدمت الجملة؟ والدم، بالقلم والدم نكتب الأخبار للمشاهدين. اليوم الصحفي، وأنا ما أتكلم فقط عن سكاي، عن كل القنوات، اليوم الصحفي الذاهب إلى مناطق النزاعات والحروب ما هي أول توجيهات؟ أنا سمعت أن هناك كذلك في كود. طبعا يعني نحن الآن قبل أن نذهب إلى أماكن الصراعات في دورة بنسميها هيفات، حتى الآن يعني أحيانا بتاخذها مرة واثنين وثلاثة حتى نضل نذكر الصحفي بموضوع سلامتك الشخصية. أوكي نحن بهمنا الخبر كمؤسسة إعلامية ونحصل عليه في الأول، ولكن بهمنا أنت الشخص اللي عم تجيب لنا الأخبار تضلك معنا في هذه المؤسسة الإعلامية، ما تقدم نفسك شهيد حتى تطلع هذا الخبر على المؤسسة الإعلامية. قدر الإمكان يعني لحظة إطلاق النار أصلا ما بدها لا كود ولا شيء، أنت بس يكون في إطلاق نار خاصة بالمسافة القريبة لازم أن تكون على مسافة بعيدة. بلبنان مثلا اليوم عندما كان يصدر الجيش الإسرائيلي انذارات الإخلاء كان بيحط لك 50 متر ابتعد، إذا كان بده يشتغل بالدرون، إذا كان بده يشتغل بالطائرة الحربية يقول لك ابتعد 500 متر عن الموقع المستهدف. هذه صارت يعني من الأشياء الرئيسية اللي بيعرفها المواطن العادي وحتى الصحفي. في أماكن معينة إذا كان اشتباكات أو قصف أو كذا لازم ابتعد كيلومتر 2 كيلومتر حسب دقة وحجم هذا الصراع. أخي حاتم، قبل مدة معالي الشيخ عبد الله آل حامد أطلق حملة تبليك الحسابات المغرضة أو المسيئة، وكان هناك في تفاعل حقيقة من الجمهور، مش الجمهور الإماراتي فحسب، الجمهور العربي، وهذا التفاعل يخليك تتساءل. الجمهور حقيقة أراد أن يوصل رسالة: كفى فرقة
كفى إقصاء، كفى كراهية، كفى تطرف فكري، كفى من فترة أرهقتنا بشكل كبير. يعني إن كنا نختصرها عقد ونصف حقيقة عشناه وأنا أتحدث عن العالم العربي، عشناه استنزاف عاطفي وعقلي وذهني. ألا تعتقد بأن لوسائل الإعلام اليوم دور في هذا الشأن؟ دور حقيقة في تعزيز قيم إيجابية بعيدة عن الإقصاء، بعيدة عن كل هذه الأمور السلبية؟ بتفق مليون بالمية. يعني واحدة من أهم الأشياء اللي يجب أن تقدمها وسائل الإعلام هي أن تفرق، أن تجمع ولا أن تفرق. آخر تقريبا 100 سنة، خلينا نكون يعني نحكي بصراحة أكثر، آخر 100 سنة كان هناك ما يسمى بالإعلام الشعبوي، واللي طلع بناء مبني على العواطف وعلى الأيديولوجيات وعلى السياسات. اللي صار بناء على مواقع التواصل الاجتماعي بعدين عليه انه بنوا على هاي الافكار. وللاسف بعض زي ما انت قلت يعني على مواقع التواصل الاجتماعي بعض الحسابات المضلله، واحيانا او مش احيانا يعني دائما اخر 10 سنين زي ما قالوا الشباب، يعني الاخبار المضلله على مواقع التواصل الاجتماعي عندها تاثير مرات قوي جدا. وللاسف بعض المؤسسات التي لا تمتلك الموضوعيه تنساق وراء هذه الاخبار. والأساس برجع للصحفي الحقيقي اليوم في المؤسسات التي تحترم جمهورها أن تقدم المعلومة الصحيحة المدعمة بالحقائق. اليوم بس بدي أرجع بس لنقطة يحيى، كنت عم تقول أنت اليوم كيف إحنا حتى الصحفي اللي على الأرض ممكن نحميه. اليوم السؤال هيك بالعموم، إذا لا سمح الله انفجرت قنبلة في مكان ما، الحدث الإنساني الطبيعي العفوي اللي ممكن يعمله أي إنسان إذا انفجرت قنبلة في مكان ما إنه يهرب. لو لا سمح الله أي حدا موجود حواليه قنبلة وانفجرت، أول شيء ممكن أنت تفكر فيه إنك تهرب. ولكن الصحفي مختلف، الصحفي أول شيء بفكر فيه إذا صار انفجار في مكان ما أو قنبلة إنه يكون أول شخص موجود بالقرب من مكان العملية. فإحنا اليوم نرجع للأساس، الأساس يقول إنه أنت كصحفي تقدم المعلومة الحقيقية. مواقع التواصل الاجتماعي زي ما قالوا الشباب برضه عليها عبء ثقيل إن هي تقدم المعلومات، بعض المعلومات المضللة. ولكن خلينا كمان نفكر انه اليوم الجمهور واعي اكثر، الجمهور مثقف اكثر، الجمهور يعرف اكثر. النقطه اللي انت قلتها اليوم انه الجمهور تكاتف مع حمله تبليك الحسابات المضلله، لانه الجمهور واعي، الجمهور يعني عارف شو بده. ولكن للاسف هناك بعض الاجندات، بعض السياسات، بعض الحملات اللي بتصير عبر مواقع التواصل الاجتماعي تحديدا. ولو شفت اليوم بعض مؤسسات الابحاث عم بتحاول تتبع هاي الحملات اللي عم بتصير، حتلاقيها اغلبها حملات تصدر من مكان واحد عندها هدف واحد، ايصال المعلومه بغض النظر عن العواقب الجانبيه. في مقوله هيك مشهوره في عالم الطب بقول لك العمليه نجحت ولكن المريض مات. فهو الوصول الى لغايات بغض النظر عن النتائج الموجوده. فلا اليوم الجمهور واعي، الجمهور عارف الحقيقه وين موجوده. وصار الوقت اعتقد بعد 100 سنه من الاعلام الشعبوي الموجه انه نوصل لاعلام موحد في كل مؤسسات الاعلام. خلينا نحكي عن مؤسسات الاعلام العربيه، انه الهدف يكون هو توحيد السياسات الاعلاميه، اخلاقيات المهنه تكون موحده، رساله الصحفي تكون موحده، نوصل نقدر نفتح كل قنوات الاعلام العربيه ونشوف نفس الرسائل المهنيه الموضوعيه الحياديه البعيده تماما عن التوجيهات والسياسات الداخليه. ونقدر فعليا نصنف زي ما كنا بنقول بشوي، نقدر نصنف وسائل الاعلام بحسب توجهاتها السياسيه. طول ما احنا في المنطقه العربيه مش قادرين ان نصنف وسائل الاعلام يمين ووسط ويسار وليبرالي وغيره، احنا غير قادرين اساسا انه نوصل لفريم عام لشكل الاعلام. بس اذا وصلنا كل وسائل الاعلام انا اليوم قادر افتحها واخذ خبر موضوعي وحيادي بدون توجهات، احنا في مكان امن يعني. اشكرك. ضيق الوقت يدفعنا الى ان نختم هذه الجلسه، ولكن الحديث يطول في هذا الجانب. نتمنى ان شاء الله ان يجنبنا الصراعات والنزاعات، ونلتقيكم المرة الجاية نقول بدال تغطية الصراعات تغطية الأفراح يا رب. ربي يحفظكم. سعيد جدا. السيد حاتم الشولي محرر أخبار الشرق نيوز، السيد مارون بدران رئيس قسم الشؤون الرقمية قناة المشهد، السيد يحيى خير الدين منتج أخبار سكاي نيوز عربية. شكرا لكم جميعا، شكرا لاستماعكم. نلتقيكم إن شاء الله في أحداث أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نشكر السادة المتحدثين على هذه الجلسة وعلى هذا الحوار حول تغطية مناطق النزاعات، وهذا الجزء المهم من عمل الإعلاميين وكذلك التحديات التي تواجه الإعلامي في هذا الجانب تحديدا. نسأل الله أن يعم الأمن والأمان منطقتنا وجميع أنحاء العالم. ضيوفنا الكرام، المستقبل ليس بعيدا بل هو هنا وفي هذا الوقت تحديدا. يسرنا تقديم هذه الجلسة الرئيسية لهذا اليوم بعنوان مستقبل الإعلام. في هذه الجلسة سنستمع إلى رؤى مستقبلية حول الإعلام الإماراتي في ظل التحول الرقمي السريع وتأثير ذلك على الهوية الوطنية والخطاب العام. إنها فرصة لاستشراف مستقبل الإعلام من خلال رؤى استراتيجية تؤسس لإعلام مبتكر ومسؤول يواكب تحديات العصر ويصنع الفارق. وخير من يتحدث عن مستقبل الإعلام الإماراتي معالي الشيخ عبد الله بن محمد بن بطي آل حامد رئيس المكتب الوطني للإعلام، وسيحاوره الأستاذ والأخ فيصل بن حريز رئيس أكاديمية IMI. ونطلب منكم الانتظار لبضعة دقائق لبدء هذه الجلسة الرئيسية والمهمة بكل تأكيد. السلام عليكم ورحمة الله. في عالم تتسارع فيه الخطوات والتحولات الإعلامية، تتداخل أيضا فيه التحديات مع العديد من الفرص أمامنا. تصبح القيادة هي البوصلة التي توجه المسار نحو مستقبل مشرق. في هذه الجلسة الحوارية الرئيسية أتشرف بإدارتها مع معالي عبد الله بن محمد بن بطي آل حامد رئيس المكتب الوطني للإعلام، يشاركنا فيها
ملامح رؤيته الملهمة حول بناء إعلام مستدام يواكب هذا التحول المتسارع، يعكس طموحات الوطن والقيادة، ويواكب أيضاً تطلعات وتسارع العصر. سنخوض في هذا الحوار مع محاور استثنائية تلقي الضوء على كيفية توظيف القيادة والإبداع في تطوير الإعلام الوطني، كيف يمكن توظيف أيضاً التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي ومواجهة التحديات بثقة وابتكار. رحلة إذن فكرية ملهمة تنتقل بين تحديات الحاضر وآفاق المستقبل. يشرفني مشاركة النقاش مع معالي الشيخ عبد الله بن بطي آل حامد لاستكشاف الطريق نحو إعلام ريادي يلهم العالم. فلتتفضل معاليك مشكورا. مساك الله بالخير معاليك، ونتشرف بإدارة الجلسة معك في حضور هذه العقول المبدعة والمبتكرة في الإعلام الوطني وأيضا العالمي. نبدأ بالفرص. تحدثت دائما وخلال حديثك بالأمس عن الفرص التي يخلقها الإعلام واستشراف المستقبل. كيف ترى واقع الإعلام خاصة الوطني، وما الفرص التي يجب أن تنتهز؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشكور أخوي فيصل، مبدع ما شاء الله عليك، ومشكورين على حضوركم وتواجدكم معنا في الكونغرس العالمي للإعلام. تركيز كثير من القطاعات الإعلامية في دولة الإمارات يصب كثير في الرياضة، في السياسة، في الاقتصاد كأخبار، ولكن لم تستغل إدارة الإعلام بالطريقة اللي المفروض نحن نستغلها، واللي هي أن تصب في الدخل الوطني لدولة الإمارات أو أي دولة أخرى. فالتركيز مهم جدا بالنسبة لنا أن يكون عامل أيضا مشارك في رفع الاقتصاد لدولة الإمارات، ويكون مشارك في اقتصاد دولة الإمارات. حاليا المشاركة من الطرف الإعلامي هو غير مباشر من خلال شركات رعاية أو ما إلى ذلك، ولكن في المستقبل نطمح أن يكون صناعة الإعلام هو العامل الرئيسي في العمل على أساس أنه يكون جزء من اقتصاد دولة الإمارات. للبحث عن أي تحدي، لن أقول مشكلة، عليك أن تجمع معلومات حول هذا الموضوع. أعلم معاليك أنك تسابق الخطى وخطوات متسارعة مع فريقك المميز. بالتأكيد لمست مواطن، لن أقول الخلل، التي تحتاج إلى تحسين. إعلامنا اجتهد وأبدع خلال الفترة الماضية. ما النقاط التي تحتاج إلى تعزيز، ونقاط القوة التي يجب أيضا البناء عليها؟ توجهات دولة الإمارات بقيادتها الله يحفظهم واضحة جدا في أين يرغبون أن تكون هذه الدولة في المستقبل بإذن الله. ما نراه في المستقبل هو ما نسمعه في آذاننا من الإعلاميين والإعلاميات والمخرجين والمخرجات في القطاع الإعلامي في رغباتهم في كيفية الوصول لهذه الأهداف المنشودة من قبل القيادة. كثيرا سمعت أنا من إخواننا في القطاع الإعلامي أفكار نيرة وجميلة، وأشوفها أنا في المستقبل أنها بتكون هي جزء من عملية التقدم في قطاع الإعلام في دولة الإمارات. فأتوقع أن الاستماع أكثر للغة الجمع في البلد لمعرفة الاحتياجات اللازمة لتطوير هذا الإعلام، وكذلك مواكبة التقنيات الجديدة والحديثة اللي اليوم نحن نشوفها تسابق الخطى لأجل أن تكون أفضل من الإعلام التقليدي اللي تعودنا عليه في دولة الإمارات. إذا تخيلنا الإعلام كصورة في المستقبل التي يطمح لها معالي الشيخ، ما ملامح هذه الصورة؟ شكل الإعلام في المستقبل كيف يمكن وصفها بشكل مبسط ربما يلتقط فيها الإعلاميين الكثير من التوجيهات؟
صورة الإعلام في المستقبل أتوقع أن نأخذ بخطى كل جزء من أجزاء الدولة اللي عملت في خلال الفترة السابقة وحصلت على مراكز متقدمة مقارنة بالدول في العالم. فأتوقع أن نحن كنا قليلا يعني متأخرين في الإعلام في دولة الإمارات للتسابق والتنافس للوصول إلى أبعاد أكبر من الأبعاد الموجودين نحن فيها اليوم. دولة الإمارات ولله الحمد لها أكثر من 230 مركز في المركز الأول على مستوى العالم، ولا نرى للإعلام سواء في الإمارات أو الدول العربية أن نحن لنا نصيب من هذه المراكز. وأتوقع أن هذه هي الوجهة اللي نحن سوف نتوجه بها إن شاء الله في المستقبل. والبحر مفتوح، الإعلام ليس الإعلام بحر أكبر من أي جهة أخرى، لأنه يصب في مصب كل جهة من جهات الدولة، وهو جزء من أعمال الدولة نفسها. والفرص كثيرة لأن نحن نكون لنا نصيب بإذن الله في المراكز الأولى المتقدمة لدولة الإمارات. جميل أن يواكب الإعلام إذن النجاحات التي وصلت إليها الإمارات في كل المجالات. إذا تحدثنا عن 3 نقاط قوة أو قدرة يجب أن يمتلكها الإعلام لكي يستطيع أن يرسم هذه الصورة مع الشيخ في رأيك؟ أتوقع القدرة دائما هي تصب في المنظومة نفسها. منظومة دولة الإمارات تختلف قليلا عن أي مكان آخر في العالم. قرب القيادة من الحدث، قرب القيادة من اتخاذ القرار، سرعة اتخاذ القرار، الديناميكية في تحويل القوانين إلى أنظمة جديدة تواكب العصر، قرب القيادة سواء القيادة الرشيدة الله يحفظها أو القيادة في المنصات الإعلامية من الشارع للاستماع وإيصال ما يحتاج إليه اليوم الناس من سماعه. فأتوقع أن هذه والأجندة الوطنية واضحة من قبل الحكومة، وربما يستطيع التقاطها الإعلام وتحويلها إلى برامج. كيف يمكن الدمج ما بين هذه الرؤية الواضحة للقيادة من خلال أجندة وطنية في مسارات واضحة إلى برامج وقصص إعلامية ملهمة؟ قصص إعلامية ملهمة مثل ما تفضلت عمرك، أن هناك أكثر من 230 جهة في دولة الإمارات حصلت على مراكز أولى. هذه بحد ذاتها أداة نقدر نستخدمها بأنها تكون جزء من ترويج منظومة دولة الإمارات في أين وصلت، ونقدر ناخذها كمشوار نبرزه للعالم، مع العلم أن دولة الإمارات كانت سباقة في كثير من الأمور، سواء على المستوى الإنساني، على المستوى مد الجسور، يد التعاون، الاقتصاد وما إلى ذلك. فهذه كلها مواد. الإعلام هو عبارة عن جزء عن جهة تستغل المواد المتاحة لها في الدولة لاستحداث خبر، مادة إعلامية، مادة تستغل من أجل زيادة الاقتصاد في دولة الإمارات وما إلى ذلك. فالمواد موجودة، علينا نحن أن نعمل جاهدا لإخراجها للمجتمع. 3 قدرات يجب أن يمتلكها الإعلام للوصول إلى هذه النقطة. تحدثنا عن التكنولوجيا، الربط يعني بالأجندة الوطنية، التكنولوجيا، الربط بالأجندة الوطنية، الوضوح والشفافية، وكذلك التأكد من خلو أي مادة من أي شوائب أو أمور مغلوطة. ما الذي يمنع النجاح في هذه النقاط في رأيك، أو ما التحديات إن صح التعبير اللي تمنع أن الإعلام الوطني بالفعل يتجاوزها؟ لديه كل الإمكانيات وكل الدعم. صحيح. مع تطور الإعلام في العالم كله، صار الإعلام اليوم بحر مفتوح، وبسبب تطور التكنولوجيا والارتفيشال انتليجنس صارت هناك الأخبار لا تأتي من الدولة نفسها، وإنما تأتي من عالم خارج نطاق الحدود. فلذلك التثقيف والتوعية هو جزء كبير مهم بالنسبة لأي دولة لضبط معرفة البيانات إن كانت صحيحة أم لا. الشفافية كذلك هي جزء مهم وعامل مهم كبير. الاستباقية في إيصال المعلومة، سن القوانين والأنظمة، التشريعات، المراقبة والمتابعة، كل هذه جزئيات تساعد في تطوير وتنمية هذا القطاع. توضيح الاستراتيجية أمر مهم. خلال عملنا في الإعلام دائما يكون هناك أحيانا ارتجال من قبل بعض المؤسسات الإعلامية، أحيانا توافق رؤية استراتيجية بشكل عام للدولة، وأحيانا تكون على الأقل ليست ضمن الأولويات
ترتيب الأولويات بالنسبة للحكومة، كيف يمكن بالفعل أن تكون المسألة استراتيجية ممنهجة حسب الأولويات والأهمية، يعني التوافق بين ما تطلع إليه القيادة أو الحكومة وبين تنظيم الإعلام وأولوياته؟ هذا ما نعمل عليه في الوقت الحالي. نحن في الوقت هذا قاعدين نشتغل على أساس أن نطور استراتيجية دولة الإمارات في القطاع الإعلامي، نحاول أن نوصل إلى النقاط اللي هي المهمة اللي نحن محتاجينها أنها تشتغل عليها القطاعات الخاصة في الدولة وخارج الدولة كذلك. تنمية القطاع الإعلامي محتاج إلى تعاون جميع المؤسسات، التواصل من أجل إرسال الرسالة هذه. هناك أولويات لدولة الإمارات والأولويات هذه هي واضحة، ولكن الاستراتيجية لازلنا نحن نعمل عليها في أبو ظبي لمدها لله. نعم، ماذا عن أولوياتكم في المكتب الوطني وأيضا مجلس الإمارات للإعلام، يعني على الأقل بصورة الكبيرة إذا سمحت معاليك؟ هو مواكبة التطور في التكنولوجيا، العمل بشكل كبير على وضع القوانين والأنظمة المحددة لهذه التكنولوجيا في كيفية استغلالها، العمل على تأسيس كادر جديد يستطيع أن يحمل هذه الراية في المستقبل بدءا من المدارس والجامعات إلى المستويات الأعلى كذلك. فهذه هي الخطط اللي نحن قاعدين شغالين عليها في الفترة القادمة بإذن الله، على أساس أنها تكون عامل مهم للميديا. وهنا السؤال، يعني كيف يمكن الإعلام الإماراتي تبني هذا التطور في التكنولوجيا؟ وخلنا نروح للعمق أصلا أساسا، المؤسسات التعليمية كيف يمكن تواكب مسألة التقنيات وتأهيل الطلبة في مراحل متقدمة حتى يكونون بالفعل قادرين على تلبية احتياجات سوق العمل الإعلامي وهذا التغير المتسارع؟ طبعا هذا تغير مستمر، وتحديث بيانات المكتب الوطني للإعلام للعمل بها في المدارس والجامعات وغيرها، هذا ما نقوم به حاليا نحن لسد احتياجات قطاع الإعلام لل10-15 سنة القادمة. هذا حاليا هو من ضمن الدراسات اللي قاعدين نحن نقوم بها. لازلنا لم يعني ننتظر نهاية هذه النتائج على أساس أنها تطلع وتكون مواد تدرس ونستخدمها إن شاء الله في خلال الفترة القادمة. قلت قبل شوي معاليك أن يعني في هناك معلومات وانتشار المعلومات المضللة، البعض وصف الأمر بأننا نعيش في زمن يعني اللا حقيقة. كيف يمكن حماية يعني الفضاء الإعلامي الإماراتي الوطني، ضمان تقديم محتوى يعني موثوق وهادف في ظل هذه التشعبات الكثيرة من المعلومات أحيانا المضللة؟ طبعا المصادر الموثوقة هي المصادر الرسمية في دولة الإمارات، فمن أراد أن يرجع إلى هذه المصادر كلها مصادر موثوقة. الفضاء الرقمي اليوم فيه كثير من الأمور المغلوطة. التثقيف هو عامل مهم جدا بأن نحن نثقف أبنائنا وبناتنا والعاملين في القطاعات الخاصة والعامة في كيفية استخدام هذا الفضاء الإلكتروني اللي صار بحر مفتوح ولا حدود له، لأن هذه البيانات المغلوطة تطلع وتصير كذبة، والكذبة تصدق، بعد ما تصدق تصير مادة للنشر حول العالم، وهي محتاجة إلى تثقيف. الإعلام الجديد، منصات التواصل الاجتماعي، نشط طبعا معالي الشيخ على تحديدا انستغرام، جانب حقيقة ربما في رسالة للشباب مشاركة حياتهم وأن نمط الحياة حتى الصحي. شو الرسالة اللي يمكن أن يجب على الإعلاميين والناشطين في مواقع التواصل الاجتماعي أن يشاركونها في مثل هذه المنصات في رأيك؟ يمكن كلمتين هي اللي تحدد. حب وقتك، وقتك هو اللي راح يحدد شو واجبك في هذا اليوم أنك تقوم فيه. جزء فيه لعائلتك، جزء فيه لعملك، جزء فيه لنفسك، جزء فيه لربك. فأن تحب وقتك هو أهم ما تقدر أن تقوم به لنفسك. كن الشخص اللي هو رب أسرة، عندما يكون وقتك أن تكون رب أسرة وتكون بين أهلك، فلا تشغل نفسك بشيء آخر. وكن لنفسك على أساس أنك أنت على الأقل تطلع من بيئة العمل وبيئة الضغوطات اليومية، على أساس تشوف العالم وتشوف شو الجانب الآخر من العالم اللي أنت ما تشوفه في يوم عملك، فيعطيك رؤية أخرى من جانب آخر. طبعا كن ربك، كلنا هني يعني نعبد الله سبحانه وتعالى،
فمحتاجين هذا الوقت كذلك أيضا للعبادة والرياضة هو جزء من وقتك الشخصي كذلك اللي تقدر أنك تستغله في هذا الشيء. يعني أي الشخص ليس لديه دور واحد، أدوار، بل أدوار، دور اجتماعي إذا لخصت حديثك معاليك، دور فكري ومهني، دور صحي ونفسي، ودور روحي أيضا. من يستطيع دمج هذه الأدوار يستطيع أيضا تحقيق توازن والنجاح في كل مجال. في خطوة جريئة كانت لديك، يعني أطلقت حملة لمواجهة المحتوى خلني أقول السلبي على منصة إكس. شو اللي دفعك مع الشيخ لتحمل هذه المسؤولية في ظل يعني لغط كبير خاصة يعيشه إكس من سنوات؟ يعني مسؤولية كبيرة أن تدخل وشجاعة الحقيقة مع الشيخ. ما أدري تريد السرد كامل ولا تريد فقط قصة مبسطة؟ أنا أحب أعرف هذا الموضوع يعني. بلخصها متى قررت أني لازم أدخل؟ يلا نبدأ فيها. قررت أني لازم أدخل، بما أني أنا دخلت الإعلام فهذا واجب علي أنا كشخص. أول شيء لأني وطني وشخص مسؤول في مجتمعي، شخص أمثل نسبة معينة من الإعلام العالمي والمحلي وغيره. فكنت أتصفح وكان كثير يجيني كلام ادخل منصة إكس وشوف. أنا ما كنت يعني من محبين الدخول إلى منصة إكس، فبديت أدخل وأشوف منصة إكس، فلقيت أعداد هائلة مهولة من شباب الوطن الخليجي والعربي يتداولون أمور مغلوطة ويتداولون أمور يعني لا تصلح حتى الحديث عنها في هذا المجال هنا. ولكن كان هناك الكثير من القذف والسب ما بين أبناء الأمة العربية. ظليت فترة من الفترات طبعا وأنا أراقب المنصة على أساس أشوف وين المدخل اللي أنا أقدر أدخل عليه على أساس أبتدي بحملة. فكنت أقرأ وأقرأ وأشوف وأقرأ. فجزء من الأمور اللي هي شدت انتباهي القيم اللي تكلم عنها الشيخ محمد بن زايد الله يحفظه، واللي قال فيها كلنا مسؤول، وكذلك 10 قيم اللي تكلم عنها سمو الشيخ محمد بن راشد الله يحفظه، والمعروف عنها كذلك هي المسؤولية واحترام الذات وكثير من الأمور. فقلت لو أخذت هذه وطبقتها في المنصة هذه شو بيصير؟ حتى لو سألت اللي موجودين هناك شو رأيكم يا جماعة نطبق هذا الموضوع، بدون يعني أي مزايدة على الموضوع، كان القبول من المجتمع الرقمي في منصة إكس يعني بقول لك 95%. فكان أنا أعطيكم أرقام وهذه الأرقام حقيقية. تقريبا كان مستوى السلبي في منصة إكس تقريبا 600,000 كومنت سلبي يوميا. يعني عدد مش بسيط. في خلال 3 أيام من 600,000 إلى 4,000، يعني أكثر من 95%. فهذا يعني 5,000 هذول أو 4,000 اللي بقوا هم تقريبا خلينا نقول عنهم يمكن الذباب الإلكتروني. هم اللي يحاولون أن شد الناس إلى الفتنة ولهم أجندات سياسية لا نعلمها يحاولون الوصول لها. والحمد لله الحين تقريبا كملنا 3 شهور. المذيع السياسي في داخلي يريد يسأل أكثر. فهل تسمح لي معاليك؟ تفضل. هل هناك شخص يقود يعني في رأيك، أنا سميت المحتوى السلبي ما كنت بقول ذباب، لكن فعلا ذباب ومؤذي أحيانا يعني يعني ذبابة واحدة قد تعكر يومك فما بالك ب 600,000. كيف يعني شو قصة هذا؟ أنتم فهمت المحتوى، هل فعلا مبادرة من شخص مؤثر مثل معاليكم يمكن أن يغير هذا الواقع؟ ماذا لو خلقنا أكثر من شخص أيضا؟ الذباب هو ذباب غايته ليست غاية إيجابية، هي غاية والله أعلم بها مالية مادية لجهة معينة لا يعلمها أحد. ولكن بغض النظر إلى ما هي السلبيات الشخص نفسه، خلينا نطلع إلى الأشياء اللي هي نحن نشوفها يمكن تكون إيجابية، ونرمي بثقلنا على الأشياء الإيجابية اللي نحن نقدر نحصلها من 95% من المجتمع. إذا تثقف المجتمع واللي تثقفوا فيه خلال 3 أيام أو 4 أيام ونزلت هذه النسبة إلى من 95% تقريبا ما لا يقل عن 95%، إذا هناك تقبل من المجتمع بأنه إذا علمته مستعد أنه يطبق ومستعد أنه يتفهم. واليوم المنصات الإعلامية الرقمية هذه
هي نفس الإشكالية هذه، أن إذا ما ثقفت المجتمع. اختفى في إكس نموذج القدوة. صحيح. ربما خجل. نعم صحيح. نعم بدون شك. من كثر الإساءة وربما يعني اللغط، فنأى بنفسه. شو تقول؟ أنا أبشرك رجعوا كثير منهم إلى المنصات، وأنا لقيت كثير من المسجات من دول مجلس التعاون ودول عربية يقولون جزاك الله خير، رجعنا لمنصة إكس، قدرنا اليوم أن نحن نقدر نكتب ونحصل اللي نريده من آراء مختلفة، ثقافة نتعلمها، أمور جديدة ما شفناها ونشوفها، وابتعدنا عن الأمور السلبية في منصة إكس. فكثير رجع، وأنا ما أقول أن لا تدخل أو تدخل، هو في نهاية المطاف اختيار شخصي، ولكن هذا هو الفضاء الرقمي اليوم. الفضاء الرقمي فيه إيجابياته وفيه سلبياته، وإن لم تكن قويا تتحمل اللي راح يجي لك من السلبيات، إذا أنت سوف تكون عرضة لأنك أنت يحبط بك أو تستغل بطريقة أو بأخرى للمسار الغير صحيح. يقال دائما أن التحديات الكبرى تصنع الفرق والقادة. أنت كنت من الفرق التي نجحت بشكل كبير في التعامل مع تحدي كبير في مجال الصحي، وهو جائحة كورونا. من الصحة إلى الإعلام خذت شيء معك، ما هو؟ كيف تم توظيفه؟ لا أتحدث عن المجال الصحي، أتحدث عن إدارة التعامل مع ملفات معقدة. الإدارة وين ما تروح في أي جهة من الجهات هي إدارة وحدة لا تختلف، هي المادة التي تعمل عليها تختلف. الصحة هي فيها صحة المجتمع، والمجتمع بشكل كامل يعني تحاول أن تتقرب منه بمستوى شخصي. أما الإعلام فهي مادة إعلامية للمجتمع بشكل أكبر وأوسع. كذلك البيانات اللي هي موجودة مثلا في القطاع الصحي هي بيانات دقيقة ما فيها شبهات، لأن 1 زائد 1 يساوي 2، هذه هي الصحة. ولكن في الفضاء الرقمي هي كثير منها فلسفة، وكثير منها يوجد هناك بعض الدقة في بعض البيانات والأمور هذه كلها، ولكن تختلف اختلاف كامل في المادة. أما في الإدارة فالإدارة هي أينما ذهبت فالإدارة هي واحدة. ماذا عن جيل الشباب أو قادة الإعلام في المستقبل؟ كيف يمكن بالفعل إرشاده، الاستماع إليه، رسم ملامح صورة المستقبل الإعلامي معه، يعني يكونون قادة ابتكار وإبداع في صناعة الإعلام، ليس الرقمي، حتى الإعلام الرئيسي وليس التقليدي. لا يعلى عليك أخوي فيصل، أنت مدرب ما شاء الله عليك، الله يحفظك. أفضل مني في الإجابة على هذه، ولكن التركيز على المسار اللي يسلكه أي إعلامي هذا أهم شيء يقدر الإعلامي يخدم فيه نفسه. إذا كنت مشتت في الفضاء الإعلامي فلن تلقى مقر لك لأن تكون مبدع. وجه نفسك على أساس أنك تكون شخص يركز في مادة معينة، يثبت نفسه فيها، يطور نفسه فيها، يتعلم منها، هنا يطلع الإبداع. ولكن عدم التركيز في مادة ما يعطيك الإبداع اللي المطلوب، اللي المفروض أنه يمكن تكون مبدع ولكن مش بشكل كبير إذا كنت مركز على مادة معينة. يعني في مجال الإعلام كثير من المبادرات تأتي من جهات، ومشكورة الحقيقة الجهات، لكن أحيانا يكون الجهد الغير مقنن يعني يتلاشى الحقيقة إن صح التعبير. ما أريد أقلل من الجهود، لكن كيف يمكن توحيد الجهود؟ كيف عمل مبادرات ممكن من خلالكم معالي الشيخ لتوحيد هذه الجهود حتى تصب وتكون أكثر قوة، أكثر تأثيرا، ومخرجاتها أسرع وأكثر جودة؟ هذا اللي قاعدين نعمل فيه الحين في خلال الفترة القادمة، إن إحنا لازم نقرأ السوق العمل شو اللي يحتاجه في خلال 10-15 سنة القادمة من علم، من شباب الوطن أو خبرات خارجية أو غيره، على أساس أن نركز فيها، ومن خلال هذا نشوف شو البرامج الموجودة عندنا في دولة الإمارات، بحيث أن احنا نقننها ونحاول أن نوجهها بالطريقة الصحيحة بحيث أنها تلبي سوق العمل في الفترة القادمة بإذن الله. المحتوى، نجد بعض الأشخاص الحقيقة ودائما يقال أن التخصص في مجال محدد يجعل الشخص بالفعل يكون متفرد. فكرة التخصص ما هي المجالات الأساسية اللي نحن ممكن نحفز الشباب ل يعني صناعة محتوى
يوافق التطلعات، حتى وإن كان شخص بسيط يرى ويعمل من المنزل، لكن ممكن يكون تأثيره كبير. فسؤالك شو هو شو التخصصات الأساسية أو المحتوى اللي يعني يجب التركيز عليه وفق ما تراه يوافق يعني الإعلام الوطني الرصين؟ أتوقع الفترة القادمة هو المفروض يصب تركيزنا في الاقتصاد الوطني بشكل كبير. جزء منه الارتفيشال انتليجنس والمجال الرقمي، لأنه مهم جدا، وهذا هو تركيز دولة الإمارات في الفترة القادمة، وهذا هو توجه القيادة اليوم. الاقتصاد والأتمتة وما إلى ذلك جدا مهم. فأتوقع الفترة القادمة هذا جاب أو يعني فراغ موجود في هذا المجال، ومحتاجين شباب وطني يتكلمون في هذا المجال بشكل كبير ويتعمقون فيه، وتطلع منه يعني كوادر قوية تقدر أنها تكون منافسة للكوادر العالمية في الإثراء في هذا الموضوع. نقطة جدا مهمة معالي الشيخ. يعني خلال سنوات في حوار على الأقل في سكاي نيوز عربية، كنت دائما عندما يكون في ملف اقتصادي نبحث عن متحدثين في الإمارات. الإمارات تعتبر عصب اقتصاد عالمي وليس فقط في منطقة الشرق الأوسط. لا أتحدث عن الرسميين، أتحدث عن محلل اقتصادي وليس يعني صانع محتوى اقتصادي. هناك فرق. نجد صعوبة معاليك لإيجاد متحدث يتحدث بشكل يعني خاص وليس يمثل مؤسسة كمحلل في مجال اقتصادي بالفعل، وهي جزء من القوة الناعمة. كيف يمكن سد هذه الفجوة؟ خلق البرامج لهم منذ الصغر بحيث أنه يتشجع ويكون في هذه الأماكن للتحليل والعمل الدؤوب في إيجاد البيانات اللازمة يعني إطراءها للمجتمع. فهذا طبعا موجود من ضمن الأشياء اللي نحن لازلنا شغالين عليها، على أساس أن نملأها ببرامج متخصصة. وهذا اللي ذكرته قبل شوي، أن هذا هو التوجه المستقبلي اللي هو الاقتصاد والارتفيشال انتليجنس. فلذلك جدا مهم أن نحن نركز في هذا المجال وخلق البرامج له على أساس تغطيته في الفترة القادمة بإذن الله. قبل أن نختم، يعني كلمة أكيد في رسالة تريد أن تلخص يعني في جميع ما سبق. أنا كنت حاط سؤال، يعني لو كان بإمكانك كتابة عنوان رئيسي يعكس مستقبل الإعلام الإماراتي as a slogan أو عنوان واحد، شو بيكون هذا العنوان وليش؟ أتوقع العنوان يمكن يكون أن نحن سوف نكون من الأفضل بإذن الله في الإعلام، وأشوف أن اللي موجودين في الإعلام هم اللي فيهم الخير، وأشوف اللي موجودين في دولة الإمارات ودول الخليج والوطن العربي هناك مواد أو شباب إعلاميين مقتدرين حقيقة للوصول بالإعلام العربي والخليجي والإماراتي كذلك إلى مستويات أعلى من هذا. شغلنا الشاغل راح يكون في الفترة القادمة، وأنا من ضمن فريق العمل هذا بإذن الله، أن نصل برؤية القيادة من خلال الإعلام للمراكز المنشودة والمفروض نوصلها. مثل ما تشوفون اليوم تجمعنا هنا في هذا المحفل، هو جزء كذلك من انطلاقتنا للعالم وانطلاقتنا لمجالات أكبر وأفضل وأحسن. الأمل فيكم كلكم هني، والأمل في الجميع أن نحن نشتغل مع بعض ونوجد الحلول ونحط البرامج ونسمع كذلك من الشارع ما نحتاج أن نعمل عليه في خلال الفترة القادمة. العمل الفردي لن يوصل أي شخص إلى أي مكان، ولكن العمل الجماعي الأحلام سوف تصبح حقيقة. وأهم من هذا كله أن نحن جميعا هني كإعلاميين يجب أن نحترم مكاننا هذا كإعلاميين، وأن نكون على قد الكلمة والمسؤولية في أي شيء يطلع منا كمخرج للعالم. وأتمنى للجميع كل خير بإذن الله، وبإذن الله أن نحتفل في مثل هذه الجلسة في الفترات القادمة بأن تكونون كلكم على منصة شرف وتتويج، تمثلون دولة الإمارات، الوطن العربي والخليج بأكمله بإذن الله، والله الموفق. مشكور. إذن الإعلام الإماراتي الوطني مكانه دائما القمة. النجاح ليس عملا فرديا بل عمل جماعي
الصورة ربما ملامحها أصبحت أوضح. صوت الإعلام هو قوة ناعمة مؤثرة. خطواتكم ستكون أقرب. وفي الختام نصافح هذه الرؤية الملهمة. شكرا معالي الشيخ على هذه الكلمة وعلى هذا النقاش وإتاحة الفرصة للقائك والاقتراب من هذا المسار المشرق. شكرا لك. شكرا. اسمح لي الصورة. معالي الشيخ عبد الله بن محمد بن بطي آل حامد رئيس المكتب الوطني للإعلام على هذه الجلسة الملهمة وتسليطه الضوء على ملامح مستقبل الإعلام الإماراتي الذي هنالك فيها الكثير من التطوير، ويتطلب منا جميعا كإعلاميين بأن نكون على قدر من المسؤولية لكي نصل إلى هذه الرؤية الملهمة والكبيرة لدولة الإمارات. ضيوفنا الكرام، الذكاء الاصطناعي ليس مجرد أداة تطوير، بل هو تحد يتطلب منا جميعا المسؤولية والحذر. يسرنا تقديم جلسة بعنوان حماية وسائل الإعلام من الآثار السلبية للذكاء الاصطناعي. تهدف هذه الجلسة إلى استكشاف التقنيات المتقدمة للكشف عن المعلومات المضللة والتصدي لها باستخدام الذكاء الاصطناعي، كما ستناقش تقنيات البلوك تشين وأدوات التحقق الحديثة إلى جانب المبادئ الأخلاقية لاستخدام الذكاء الاصطناعي في الإعلام. ندعو المتحدثين ومحاور هذه الجلسة الأستاذة دانا العمر، محرر التكنولوجيا في ذا ناشونال. Good afternoon, everyone. I'm Dana Al-Omar, the technology reporter for the National News. Welcome to this very interesting and quick panel, AI-driven misinformation. We'll be diving into this pressing issue
With AI technology evolving really fast, it has become a tool, but also a weapon. There's misinformation, hyper-realistic misinformation being spread, deep fakes, and so on. We saw this with Grok 2, we saw this with X, we saw this with Midjourney and also DALL-E 3. And as media professionals, it's crucial to stay ahead of these challenges. Today, I am accompanied by such amazing tech experts, Dr. Mohammed Abdelzahid, the CEO of AIJRF, Ms. Isabella Williamson, who's the founder of Tide AI, and lastly, Mr. Ludovic Blecher, CEO of iDation. This is such a pressing issue because back then, obviously with technology not evolving as fast as now and social media, the spread of misinformation wasn't as fast. And I want to start with Dr. Abdelzahid. I'm quite interested because you've been in the industry for the longest time. When did it begin? When did you notice, wow, fake news is spreading quite fast? Okay, if you're going back like 2016, when you have started to work on the AI integrated to media part, there was like 8,000 AI applications that we can integrate into media. Back to the Global Artificial Intelligence Journalism Index, end of this year, the total applications, AI applications into content creation, more than 600 AI apps. So this is a huge amount of application that can integrate in text, integrate into pictures and videos, etc., etc. So among all this number of applications, we have around 10% of these applications are used to create and manage fake content. So imagine how many applications we have, we can create and manage fake content. But the main challenge for us in this part, the awareness of the journalists or the media content themselves. If they have that kind of awareness when they are dealing with AI, they easily can detect the fake content. But most of them, especially in, let's say, in the Arabic outlets, most of them just rely on the easy way to create fast, quick content without investigate on this kind of the application. Is it right to use, right to create kind of content? And this is the track that most of media creators pass to. Yeah, for sure. Do you think that possibly the next generation of journalists are not going to be as good as the previous generations because of the rise of, for example, ChatGPT, generative AIs, and LLMs in terms of you can just ask ChatGPT, you can send ChatGPT a press release and say, write me a story with this press release. And you mentioned how there is no more investigation behind it. So do you think the future of journalists... But what kind of information you're going to gain from ChatGPT when you create a press release? Comparing it to a human writing. You can train ChatGPT or any of Gen AI applications to give you the high quality. The way you train, you have to be awareness about how the AI is working, the mechanism of AI work, this application, how it works. If you understand it the right way, how it works, you can control the fake content through them. You can fake the quality of the content producing through the Gen AI or whatever AI applications you're using. Mr. Blecher, Dr. Abdelzahid mentioned something which was interesting, which is being aware and knowing that it's AI. I want to know what guidelines do you think we should be prioritized to ensure AI is used responsibly within the media industry? So it's about guidelines, but not only. It's really about education. So I will mention two anecdotes. One is personal and one more professional, and that I will go to your point. So I remember when I discovered the first model of OpenAI, right, the GPT. I took my two kids, it was 7 in the morning before dropping them to school, and say, look at this. It's exactly when
the same than when I discovered the internet when I was 17. That has changed my life, that will change your life. And it will change your life not only because it's going to facilitate the way you can create content, but because what you're going to read, you will never know where it's coming from. So you need to learn exactly how the sausage is made in order to understand what you are reading and to step back and bring some context. It's exactly the same from newsroom. So when I was working at Google, I spent 10 years at Google, I remember some engineer making some demo about exactly this kind of stuff you mentioned, right? Or you mentioned taking a PR and say, write an article. And with me, I had a former journalist, and we were two former journalists, and the guy told me, this is like being a janitor at the Manhattan Project, right? So it says everything about how in journalism we should start with education. AI goes with challenges and opportunity. Challenge, laziness, right? We are more lazy as journalists. We take everything, we publish it. We are becoming just publisher in charge of disseminating whatever content it is, but we lose the label. You take it as an opportunity. It's something that is basically a sparring partner for you, an assistant, right? And if you use it as an assistant, it's a forcing function for you to go beyond what is written, but to continue bringing the fact, to go on the field, to report. A journalist is a fact checker, is a reporter, is not someone that is here just to shape the content. That's the easy part. What is complicated is to bring exclusive information and to be a level of trust. So this is where the opportunity lies. But you did mention the guidelines that should be prioritized. What's important to I know that it assists a lot with journalists, but I wanted the guidelines that journalists and media professionals, whether it's news outlets, whether it's PR agencies, what should we look out for? Well, I don't know the guideline for a PR agency because I don't think they do a job of a journalist, but the kind of guidelines I would give in newsroom is first, take your time. Having a validated information, take time, then check. Use some tools for that. The technology, and that's counterintuitive, but AI can help you to detect how AI is faking, right? So those are the two. So do some checks. Yeah. Then learn in some way, go to school, take some classes to understand how those models are working. And don't forget something, you know, back to the 70s, there was a very famous computer scientist, Marvin Leminsky in Life magazine, and he said something like, in 8 years, the AI will become as intelligent as a human. It's still not true. And AI might be a bit more intelligent. AI is not smart. So continue, and that's a guideline. You are here to provide the context. That's the value of a journalist. Just to add to that, in terms of those guidelines, you know, in terms of checking, so one thing that I've seen as being a massive gap when it comes to applying AI in the media space is the quality assurance process. Having an AI policy in place in every single organization should be mandatory. Generally speaking, the areas where you want to be focusing on are around where is AI involvement pretty much not permitted. Because everyone is using it in lots of different places, we kind of accepted that. But what are those circumstances where it is just a non-negotiable, it should not be involved? And generally I narrow that down to any areas that are high risk or high stakes involved, a religious context, a cultural context where sensitivities, but pretty much sensitivities that AI today, if we're talking about generative AI applications that we have in front of us right now, like ChatGPT, they simply may not be able to account for. So we know that some of these leading models, like the ones we find with ChatGPT, are Western-centric in their design and their data. So when it comes to our region, they may not be able to support journalists in a way that you know, removes bias or ensures that cultural sensitivities are accounted for. So I'd say there's lots of different areas that you could look at when it comes to guidelines and using it in journalism, but I think it comes down to
identifying where is it a non-negotiable, and then setting that in stone with some kind of policy. If an organization does not have a policy today, that is a problem. I want to follow up on that because we discussed about synthetic media and it's often seen in negative light. There are specific cases where they were made for good or synthetic media has been a force for good. Can you give me a few examples of that? Sure, yeah. So I think to frame this, artificial intelligence today can be known as, or has always been known as, a dual-use technology. It can be used for good and for harm, we're all aware of that. But what's important to understand in this narrative around synthetic media, which has predominantly been dominated by how is it causing harm, is that actually there are lots of cases where it's produced real good for the media space. So just for example, in Venezuela, they were using deep fakes, so AI-generated images of journalists of a news outlet in Venezuela in order to obviously share news about what's going on in the country while protecting the identities of those journalists who are actually, producing that news. So in that instance, it's actually helped to uphold, the safety and, the word of these journalists, and AI has played an incredible role in that. In another instance, AI has been used, I think it's for UK Malaria, which is an NGO which is helping to spread awareness about malaria globally. And they actually got a deep fake of David Beckham, the footballer, and they got him to talk about malaria in a video. And thanks to deep fake technology, he could disseminate that message in up to 9 different languages. And it looked fantastic. So in both instances, this is actually a very incredible use of AI, and I think it gets lost in the narrative that we have today with synthetic media. Dr. Abdelzahir, speaking of deepfakes, we were discussing in the green room about real-time monitoring and monitoring AI-generated content. What do you believe is the biggest challenge in distinguishing between real content and AI-generated content in today's media environment? Okay, once we're talking about challenges, I think it should look for 4 levels or 4 main pillars about the challenge that we should face when you're dealing with AI in the fake content field. The first one is the number of AI applications every day, every week, every month. There's a fold of applications spread everywhere. So this is how we can deal with this number of applications, especially in generated content or detecting fake content. This is a very big challenge for us. The second is the media talents, me and you and other people who are working this field, how they can integrate themselves in this field, how they can upgrade themselves every day about what kind of application they have to use, et cetera, et cetera. If you keep yourself away from these applications or AI mechanism working, you will be in a track of fake content. The third or the main pillar is how we can create kind of low code of ethics when we are using these applications. Not only using, but another thing is we have to focus on the AI applications manufacturers, people who create these applications. What kind of ethics they are following, what kind of, because end of the day it's a business. Like ChatGPT creating a very advanced step in creating text, and another AI application creating how to detect ChatGPT and GenAI content. Third, how to humanize this content. This is a kind of competition, so there is no ethical rules in this part. So this is a huge challenge. The fourth, the leadership mindset, especially in the media outlets, how they are thinking, how they are integrated AI to their outlets, how they are integrate to daily work. So this is more big pillars we have to look before we look into the challenges of using AI. I might be putting you in an awkward position now, but without mentioning any media outlet's name, have you noticed a media outlet that's using AI in a wrong way? Can you give us an example? A wrong way? Many, without mentioning any names, of course, okay? One of them, one Arab outlets, they are just using famous avatars, AI avatars, and they create like a news
news spot with this avatar, and they announced that we are using very advanced AI tools. And this is not just application, anybody can use it. Because they don't have the kind of awareness about AI, they make them a joke because they are using a bad way in AI. And many of them using this, especially in the generated content, especially in social media. We notice many of fake hashtags, many of fake content, they are spreaded and reposted and republished because they don't have the tool, the right tool to detect this content. Mr. Mubashir, I can see you nodding quite furiously. What do you think about this? Do you think that media is using AI in a negative connotation or in a wrong way? Well, what scares me is sometimes seeing some media having the tendency to see AI as an opportunity to just create as much content as possible and in some way to go against the essence of what journalism should be. So I'm now an investor in a company called Whitebeard that is, by the way, in the exhibition here if you want to follow the conversation. And what we try to do is to use AI in not only an ethical way, but in a way that is challenging journalists in order to raise the standard of their journalism, right? And we see some people coming to us saying, but with your tool, we can use AI to disseminate the content everywhere super easily. We can translate in 15 languages. So I can actually supercharge and super boost my way to disseminate content. So the more I produce, the more I will be seen, the more I will have clicks, and the more I will have subscription. When I think we should do exactly the opposite, journalism is becoming a kind of a quality trusted environment, and AI is here to help you again raise the standard and then monetize accordingly with people that are willing to pay for the kind of exclusivity and original content you can produce. If we start using AI as tech company in order to just do some clickbaits, we're going to kill what journalism here is and should be. Definitely, and you mentioned something interesting which reminded me of a point that Ms. Williamson said, which is caring about how they're being seen more than actually doing the work. And you talked to me about how ChatGPT, you can actually train it to, correct me if I'm wrong actually, I'll just ask the question, which is how can you use ChatGPT to fix your reputation? Yeah, so it's a really interesting area called AI reputation management. A lot of you may see that when you go into ChatGPT and you type in, you know, maybe you type in your own company or yourself and say, okay, what do you know about me? What do you know about my company? Or what's the best company for X service in the region? And ChatGPT gives you an answer. It gives you its understanding of the best companies at a particular activity in the region. Your company might be in that list or not. It might be at the top of the list, it might not be. And that is where brands are now starting to worry. Because in October 2024, 3.7 billion people visited ChatGPT, the 8th most visited website in the world in October. And you have no control over how it's talking about you and your brand. So this area of AI reputation management is almost like an evolution of traditional search engine optimization, but it's a little bit more complex. It's like a layer on top of it. In terms of how you actually get AI systems like the ones with ChatGPT to see you differently, it takes a two-pronged approach. One is SEO, so looking about how you're optimizing what you have online. But there's an additional layer which a lot of media, brands, comms teams are not thinking about, which comes to an AI systems level. How do you get AI systems, so the data they're trained on, to fundamentally see you in the right way? And that is the big million-dollar question of this year and will be moving forward, is when you type in something on ChatGPT, is your brand being accurately represented? Because you cannot directly edit anything in ChatGPT or tools alike. So I think this is a really interesting area that we were actually talking about before, and I think you could do a whole panel on it. It's fascinating. Definitely. And speaking of also AI and AI-powered fact-checking tools, Dr. Abdelzahid, I want to know, there are two parts to this question. Do you think that social media, in particular Instagram or TikTok,
are the future of true, transparent news? And my second is, what role do you think AI-powered fact-checking tools will play in restoring the trust that the public has? And how do we ensure their accuracy? Okay, first of all, I'd like to answer the second question about how we rely on AI in the fake content part. So once we deal with AI, had the power, had the tools that can do like five main steps in controlling fake content. First of that, the big data analyzing. We can, one of them analyzing, second, detecting, third, early comparing, fourth is monitor, and fifth is publishing, or we can say that forecasting. So once we come, the first step is big data analyzing. AI tools can integrate with digital platforms, can integrate with social media, and analyzing the kind of data that comes through a topic, specific topic. And the next step, we can compare the misinformation or the fake content compared with the real content. This is a very important topic, because if we have like a story and we have like 100 journalists and ask them compare where is the right and the false, how many hours they can take. AI can do that in like 2 seconds, 3 seconds. The third part is early detected. Oh, this is take care. This is like a kind of information spread it in Twitter. So you can follow just 2 posts. And instead of human part, you can follow hundreds of tweets. Or the fourth part is monitor. AI tools can monitor the kind of fake content are publishing about you, about the company, about the country, about they can monitor it and forecast what kind of information coming through after that. So this is 4 steps. Human can do that. Yeah. But okay, human can manage it, can lead it, but AI can do that very fast and in a daily basis or not an hourly basis about fake content, so can control what kind of content can spread from yourself or company or your country. And following that question of TikTok and Instagram, do you think that the future of, because we've seen with all the conflicts happening, that Instagram, creating Instagram accounts and publishing news on Instagram from your personal account has been faster and more transparent than media itself. What's your opinion on that, given your expertise and how long you've been in the industry? It might be. But the way that we are controlling AI, it will give us the ability, the AI publish itself or control. But now, if we check TikTok, I call TikTok the smartest social media ever, because it's very fast, working in machine learning, working in many tools and many applications that can track users. They can give them the personalized content that they want. But to publish itself, yeah, it might be in the very soon. For sure. Due to our time constraint, I just want to ask one last question, which is the same question to each person, with no particular order. Mr. Lesher, tell me, what do we, as media professionals, have to look out for with the evolving technology? Look, I'm sorry, but I won't exactly answer that, because I think we spend a lot of time discussing the responsibility of journalists and media and stuff. I would like to raise a bit the responsibility of the platform as well, right? Because that's very important. As journalists, we should be transparent. I think the AI is completely game-changing. I won't put all platforms in the same bucket. I don't really believe in regulation with that. Way more in collaboration, but that can work only with transparency. So, John, to answer your question, media and journalists should be transparent about the way they're using AI, and the platform should be transparent about also their model and the way they ingest the content that is produced by the world knowledge. Ms. Williamson? I would say that the focus is about having an environment where there is transparency and discussion. So agreed absolutely with the platforms themselves.
if we're looking at this on a user perspective, if you're working in a media house and you're with your colleagues, everybody should feel safe to talk about their use of AI. And within that, everybody should have 3 areas of skills moving forward. They understand how to instruct these machines, prompt engineering. Everyone should know how to do that. Data literacy. Every journalist should understand data intrinsically and how this data can be used to pretty much improve what these tools do for them and drive accuracy. And third, not forgetting what makes you good at what you do. Best practice in your industry. What do you excel at as a human, and doubling down on that. If it's finding creative ideas or thinking of strategy or picking really good stories, then make sure that you never lose that skill, even if AI someday can do it, because AI relies on us to be good at what we do for it to actually be good at what it delivers for us. Lastly, Dr. Okay, simply for me, I have a famous statement that I'm always saying to media and journalists. Once you deal with AI, just think like a human and act like a GPT. So that's, yeah, think like human. Yeah, gain whatever skills you have as a human. And once you go to acting, creating, GPT type. Well, thank you so much to everyone that stayed and listened to this panel discussion. And thank you to the amazing experts and speakers. A round of applause, please. Thank you. Thanks to you. نشكر المتحدثين في هذه الجلسة والحديث عن حماية وسائل الإعلام من الآثار السلبية للذكاء الاصطناعي وأهمية وجود الأخلاقيات للحفاظ على وسائلنا الإعلامية والحفاظ أيضا على وجود المهارات الإعلامية الاعتيادية البشرية بكل تأكيد. في هذه الأثناء نترككم حضورنا الكريم في استراحة غداء قصيرة. نلتقيكم عند الساعة 2 ظهرا بإذن الله تعالى. بعدها نعود لإكمال فعاليات هذا اليوم، وإلى ذلك الحين نترككم في أمان الله.
ضيوفنا الكرام، أهلا بكم مرة أخرى. الذكاء الاصطناعي هو شريك المستقبل، لكن السؤال الأهم كيف نجعله شريكا آمنا؟ يسرنا تقديم جلسة بعنوان ذكي وآمن، تمهيد الطريق لاعتماد الذكاء الاصطناعي بمسؤولية. في هذه الجلسة سنستكشف كيفية توظيف الذكاء الاصطناعي بفعالية مع ضمان تطويره بشكل أخلاقي وشفاف، بما يحقق الفائدة للمجتمع مع تقليل المخاطر المحتملة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحضور الكريم، نرحب بكم أجمل ترحيب في هذه الجلسة الرئيسية التي تقام ضمن جلسات الكونغرس العالمي للإعلام في نسخته الثالثة هنا في العاصمة الحبيبة أبو ظبي. طبعا الكونغرس يتحدث عن كثير من ما يمس الإعلام بشكل أو بآخر، ولعل في الفترة القليلة الماضية أهم موضوع يتم التحدث عنه هو الذكاء الاصطناعي، وما سيقوم به الذكاء الاصطناعي من ناحية إيجابية أو سلبية في التأثير في قطاع الإعلام في حياتنا ككل، ولكن في قطاع الإعلام بشكل خاص. ولكن يجب وضع النقاط على الحروف. الذكاء الاصطناعي المسؤول، ما هو تعريف الذكاء الاصطناعي المسؤول؟ وكيف يمكن تبني تقنيات الذكاء الاصطناعي بشكل يضمن السلامة للمتلقين ومستخدمي هذه التقنيات؟ جلستنا اليوم تحت عنوان رسم مسار التبني المسؤول للذكاء الاصطناعي. سنستكشف في هذه الجلسة مع متحدثين الكرام كيف يمكن أن تتعاون المجتمعات مع متخذي القرار أو منتجي الصناعات المتعلقة بالذكاء الاصطناعي، وأيضا الحكومات، للاستفادة من قوة الذكاء الاصطناعي، وفي نفس الوقت ضمان تطويره بطريقة أخلاقية وشفافة ومسؤولة تفيد جميع الأطراف بأقل الأضرار الممكنة. سأنتقل مباشرة لمحاور هذه الجلسة للاستفادة من خبرات ومعارف وعلوم متحدثين الكرام في هذه الجلسة. يسعدنا أن نستضيف في هذه الجلسة كل منا السيد هاني الغفيلي، رئيس مجلس إدارة مركز الاقتصاد الرقمي في المملكة العربية السعودية. يا مرحبا بك أستاذ هاني. يا هلا ومرحبا. وأيضا نستضيف الأستاذ حسن الحوسني، الرئيس التنفيذي لشركة بيانات للحلول الذكية في دولة الإمارات. مرحبا بك أستاذ حسن. شكرا أخوي محمد، مشكورين على الاستضافة. ونرحب أيضا بالسيد نعيم يزبك، المدير العام لشركة مايكروسوفت في دولة الإمارات العربية المتحدة. مرحبا بك أستاذ نعيم. شكرا أخوي محمد. واسمح لي أستاذ نعيم أن أبدأ معك هذا الحوار الشيق والمثري بكل تأكيد. نتحدث عن الذكاء الاصطناعي المسؤول الذي قد يركز على مسائل مهمة مثل الشفافية، المساءلة، وفي نفس الوقت الاهتمام برفاهية الإنسان. ماذا يعني الذكاء الاصطناعي المسؤول؟ ما هو أفضل تعريف لهذا المصطلح؟
أول شيء خليني أحكي شوي يعني على تطور الذكاء الاصطناعي لنقدر نعرف ليش مهم الذكاء الاصطناعي المسؤول. احنا الذكاء الاصطناعي هي مش تكنولوجيا جديدة، يعني بقى لنا أكثر من 40 سنة ابتدت موجة الذكاء الاصطناعي، ولكن بالسنتين اللي مرقوا وصراحة خصوصا من لما تشات جي بي تي اجت على السوق وصار في شيء اسمه جنراتيف اي اي، يعني الذكاء الاصطناعي المولد مثل ما بيقول، لانه بيولد معلومات هو. اختلف استعمال الذكاء الاصطناعي، واختلفت كيف فينا نطلع على الفرص اللي الذكاء الاصطناعي بيقدر يأمن لنا اياها. وفجأة صرنا بنلاقي انه معلومات العالم موجودة قدامنا مثل ما بيقولوا at the tip of our fingerprint من خلال لغتنا اللي بنستعملها كل يوم، وبالتالي انت في تول ممكن تحكي معه وتجاوبك اي سؤال. وفجأة بلشنا نشوف فيديوز عم يطلعوا من الذكاء الاصطناعي وصور عم يطلعوا من الذكاء الاصطناعي، وبلشنا نسأل حالنا أسئلة. هالمعلومات اللي كلها اللي عم توصلنا هل هي معلومات دقيقة؟ هل هي معلومات مسؤولة؟ لأنه بتعرف أوقات المعلومة بتصير وجهة نظر بهذا الموضوع. فمن هون اجت فكرة كيف ممكن أول شيء نعمل ديفينيشن لشو هو الذكاء الاصطناعي المسؤول، وبعدين مين مسؤول عن هذا الموضوع. فإذا بدي أقوله يعني تلخيص، الذكاء الاصطناعي المسؤول هو القدرة على تطوير واستعمال الذكاء الاصطناعي بطريقة آمنة وشفافة. يمكن هيدي عم جرب بسط الموضوع لأنه ليش بطريقة آمنة وشفافة؟ لأنه اليوم إذا وبدي أحكي كثير بشكل أساسي بموضوع التطوير واستعمال، لأنه الذكاء الاصطناعي المسؤول هو مش بس كيف نطور الذكاء الاصطناعي المسؤول، هو كيف كمان نستخدم الذكاء الاصطناعي المسؤول. يعني احنا بدنا نتأكد أنه هي التكنولوجيا مش عم تستخدم بطريقة خطأ. ولكن البداية هي من كيف انه نطور الذكاء الاصطناعي المسؤول، كيف نقدر نتأكد انه لما عم نعمل الاركيتكتشر لهي التكنولوجيا انه نحن عم ناخذ كل الافكار بعين الاعتبار، عم ناخذ كل الجنسيات بعين الاعتبار، عم ناخذ كل الامور بعين الاعتبار. لاعطيك اكزامبل كثير بسيط. اليوم انا اذا اكثر شيء عم يعني مثال لاستخدام الذكاء الاصطناعي هو بتقديم طلبات العمل. اليوم الناس بيقدموا السي في، فجأة بعد ساعتين بيجيهم ريسبونس انه انتم مقبولين للانترفيو ولا مش مقبولين. طبعا في ذكاء اصطناعي عم يطلع على السي في ويقرر هذا الموضوع. طب احنا كيف نتاكد انه هذا الذكاء الاصطناعي مدرب بشكل انه ما يميز بين عربي ونان عربي، بين حدا بيحكي انجليزي وحدا ما بيحكي انجليزي، بين كثير امور لها علاقه. هي الامور الاساسيه اللي بنرجع على موضوع الشفافيه والمسؤوليه لنتاكد انا انه كل large language model مدربه على كل المعلومات اللي تكون موجوده، مشان ما تفرق بين اي فكره وفكره مضاده لها، اي جنسيه وجنسيه ثانيه، اي عقليه وعقليه، اي لغه ولغه ثانيه. هيدا باختصار قديش أهمية الذكاء الاصطناعي المسؤول. وأنا بدي أقول إحنا ببداية الطريق، يعني ما بعتقد في حدا اليوم قادر يقول لك إنه عندك كل الحلول كيف ممكن ننفذ الموضوع، ولكن إحنا ببداية الطريق. وبعتقد في تجارب مشجعة حصلت. يعني إذا بتاخذ شات جي بي تي إكزامبل صغير، اليوم أنت إذا بتروح على شات جي بي تي وبتسأله لا سمح الله أسئلة ما لازم تجاوبها، ما بتجاوبك. تصور انه احنا لو ما حطينا هي الجارد ريلز على التكنولوجيا، كان اي ولد لا سمح الله بيروح على تشات جي بي تي بيقول له خبرني انا كيف ممكن اعمل شو بعرفني لا سمح الله قنبله مثلا. واضح. تصور لو تقدر تجاوب هذا الموضوع. فطبعا الموضوع كثير حساس، ومشان هيك موضوع المسؤوليه بالذكاء الاصطناعي، وبرجع باكد بتطويره واستعماله مش بس بتطويره، هو موضوع كثير اساسي. جميل جدا. موضوع يعني له أبعاد ومحاذير مهمة وكثيرة جدا. أستاذ هاني الغفيلي، رئيس مجلس إدارة مركز الاقتصاد الرقمي، من وجهة نظرك كيف يمكن أيضا تعريف أو وضع ضوابط لمسألة الذكاء الاصطناعي المسؤول؟ بداية بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أنا سعيد بالاستضافة في هذا المؤتمر الرائع والمميز.
ذكرت بالبداية أنه أغلب الحديث الناس في موضوع الذكاء الاصطناعي. أحد الزملاء يقول لي جميع المؤتمرات هي تتكلم عن الذكاء الاصطناعي وشوية معلومات ثانية. حقيقة الذكاء الاصطناعي صار فيه تغيرات كبيرة، وإذا رجعت لسؤالك في البداية قبل ما أستطرد، طبعا هو تطوير بيئات الذكاء الاصطناعي من خلال التقنيات بالمحافظة على الجوانب المسؤولية الموثوقية في الجوانب الأخلاقية وغيرها، وهذه طبعا ما تكون إلا وفق حوكمة وفق إجراءات. وش هي بالضبط المخاطر أو الأشياء الأخلاقية اللي ممكن تصير؟ يمكن ذكر قبل شوي أستاذ نعيم عدد من المخاطر، ولكن خصوصية المعلومات. جميع معلوماتنا مخزنة من خلال تشات جي بي تي وغيرها من البرامج الذكاء الاصطناعي، وهي موجودة وممكن من خلال معرفة سلوكنا، جميع سلوك الناس اللي يستخدمون برامج الذكاء الاصطناعي ممكن على كلمة التقنين بضغطة زر ممكن يعرف ويحلل سلوكي بالكامل واهتماماتي وكل ما يتعلق بشخصي. بالإضافة إلى جوانب أخرى، التحيز. المعلومات الموجودة هي تؤخذ من مصادر، والمصادر هذه ليست حيادية. يعني لو مثلا سألته عن قضايا مثلا سياسية، قضايا اجتماعية وفق أجندة معينة، يتم الإجابة عليها لأنها تأخذ المعلومات هذه من مصادر. جانب ثالث إذا أخذناه من بعد نفسي، إذا كنت استخدم جات جي بي تي بكثرة جلس نعطل مسألة التفكير، ولذلك نصبح مستقبلا إن شاء الله ما يصير بعقول فارغة، إلى درجة أنه الآن الفكرة بإيجاد أشخاص هجين، بمعنى أنهم أناس ولكن يكونون في تشب في رؤوسهم هي تفكر. ويمكن سمعنا إيلون ماسك مثلا يعني بدأ في خطوات في هذا المجال، وأنا ما أدري بالضبط وين نروح نوصل في هذا الاتجاه. الجوانب الأخرى جوانب خطرة، جوانب عسكرية. ممكن يكون في أجهزة تستخدم تلك التقنيات وتستخدم بأسلحة مدمرة طبية، يعني استشارات طبية. بعض الناس يسأل تشات جي بي تي أنا فيني كذا وكذا وكذا، ويعطيه مباشرة العلاج ويعني ويتخذ الإجراءات زي ما هو موجود. ففي جوانب أشياء كثيرة، وأيضا أخلاقية، معلوماتية، معرفية. فالجوانب الأخلاقية جوانب مهمة، وأنا أشكركم على هذا الموضوع لأنه موضوع مهم. أنا شفت أمس في الافتتاح كان في أحد الأطفال كان يحمل معاه لوحة مكتوب عليها الإعلام مسؤولية، وحنا بدورنا حنا كنا كإعلاميين أو ملتصقين في الجانب الاتصالي والإعلامي يجب أن نحمل رسالة المسؤولية. لا يجب أن يعمل التقنيون ما يشاءون ويجعلون من الناس هم ينقادون خلفهم. الإعلام هو رسالة المجتمع، هو يجب أن يضبط العملية والمسؤولية في أي تقنية من التقنيات. جميل جدا، شكرا أستاذ هاني. أنتقل للأستاذ حسن الحوسني، الرئيس التنفيذي لشركة بيانات للحلول الذكية. قبل أن نتحدث عن التطبيقات، أيضا من وجهة نظرك ما هي المخاوف الأخلاقية التي يجب التركيز عليها وتبنيها ومراعاتها عند استخدام الذكاء الاصطناعي؟ دائما يعني في التقنيات الحديثة وفي التكنولوجي بشكل عام دائما نقول في ممكن استخدامها يكون سلاح ذو حدين. يعني إذا بناخذ أمثلة مثلا قريبة لأنظمة الإعلام بشكل خاص، أنا جاي من قطاع الفضاء، ولكن ممكن كإكزامبل أو كمثال يعني ممكن نربطه مع المجال الإعلامي. الديب فيك اليوم، يعني في معلومات تطلع اليوم في لها ديب فيك، ممكن أنا أشكل شخصية قيادية، شخصية كذا، تصدر معلومات ممكن تكون خاطئة من خلال استخداماتنا. مثلا لو بعطي كمثال واقعي، عندنا نحن في بيانات او في شركه سبيس 42 منصه نسميها منصه ايد او الارتفيشال انتليجنس فور ديزاستر مانجمنت. هي منصه متخصصه لدعم صناع القرار في اداره الازمات والكوارث. فاثناء احد الزلازل اللي صارت العام الماضي، المعلومات اللي صارت في السوشيال ميديا وصارت في كذا تتكلم عن احتمالية انهيار سد معين بعد كارثة زلزال في دولة معينة. فصار في نفس البانيك، صار في تخوف من الوضع وشو اللي بيصير فيه وكذا. فلما عرفنا عن الموضوع استخدمنا نحن أنظمتنا الذكية
استخدمنا أنظمة الاستطلاع الفضائي، نشوف الوضع، نعاين من خلال الصور الرادارية والصور الفضائية وضع السد هذا، وقدرنا نوصلنا لا فعلا السد اليوم في حالته مؤمنة وأموره طيبة، فما يحتاج لا تداخل من الجهات المعنية أو جهات إدارة الأزمات والكوارث أنه يحول القدرات إلى جهة ما تحتاج أنها تكون موجودة فيها، وأيضا تساهم في هدوء المجتمع وهدوء الناس حوالينهم. فاستخدام التقنيات الحديثة بشكل عام وبالأخص الذكاء الصناعي سلاح ذو حدين. الأهم فيه ممكن اللي يلخص من كلام إخواني اللي تكلموا فيه 3 نقاط رئيسية: الإنصاف، الشمول، ومن ثم السلامة. الإنصاف في استخدام البيانات، في استخدام المعلومات، نفس ما ذكر أخوي نعيم. إذا أنا بفرز مجموعة سير ذاتية لأشخاص معينة، كيف آلية التفريز هاي؟ هل هي منصفة؟ هل هي تعتمد على خوارزميات عادلة لكل الجهات، لكل الأشخاص المعنيين؟ هذه 1. 2 الشمولية، شمولية المعلومات من قطاع حكومي لقطاع خاص لقطاعات المختلفة في المجتمع. الشمولية هاي تضمن الشفافية، تضمن أيضا استخدام البيانات بشكل آمن ومفيد للجميع. 3 هي السلامة، سلامة المعلومات نفس ما تفضل أخوي هاني وتكلم، أمن المعلومات وخصوصية المعلومات 1. و2 سلامة الاستخدام. اليوم استخدام الذكاء الصناعي يعتبر أكثر في السوفت وير سايد، لكن في المستقبل القريب بيتم تكاملها مع الأنظمة الأخرى اللي هي الأنظمة ذاتية القيادة، نفس ما نشوف اليوم سواء كانت في السيارات أو في الطيارات، أنظمة الروبوتكس اللي هي متقدمة الآن، فنضمن فيها أيضا سلامة الاستخدام وسلامة الكذا. دولة الإمارات وبالأخص حكومة أبو ظبي شكلت مجلس الذكاء الصناعي بقيادة سيدي سمو الشيخ الطحنون بن زايد، وتم وضع ميثاق استخدام الذكاء الصناعي، ميثاق تطوير واستخدام الذكاء الصناعي، وهي تعتبر آلية لضمان جودة استخدام الذكاء الاصطناعي، ضمان سير العمل سواء كانت في التطوير أو في الاستخدام للذكاء الاصطناعي. جميل جدا. أستاذ نعيم، نتحدث عن دور مايكروسوفت اليوم في تعزيز التوعية بالذكاء الاصطناعي وتدريب الذكاء الاصطناعي الأخلاقي سواء كان داخل الشركة أو عبر الصناعات بشكل عام، وأيضا ما هي المهارات التي يعني تراها أساسية للجيل القادم من ممارسي الذكاء الاصطناعي؟ أول شيء يمكن الشيء الأساس هو مثل بأي تكنولوجيا جديدة جاية هو موضوع المعرفة. اليوم مثل ما كان عم بيقول أخ هاني، إذا بتشوف أي اثنين عم يحكوا مع بعضهم، يعني the likelihood إنه يكون الموضوع الذكاء الإلكتروني أكثر من 50%. الحقيقة يعني موضوع يبحث مع كل الناس بكل الاندستريز، وصار تقريبا موضوع اجتماعي مش بس موضوع تقني واقتصادي، وبالتالي موضوع المعرفة هو موضوع أساسي. وأنا بعتقد الشركات والدول اللي رح تستثمر بموضوع المعرفة بالذكاء الاصطناعي هي الشركات والدول اللي رح تقود هاي الثورة الاقتصادية، والشركات والدول اللي رح تعتبر انه بتقدر تستخدم الذكاء الاصطناعي بدون تطوير المعرفة عند ان كان المواطنين او ان كان الموظفين بالشركات، هي الدول والشركات صراحة اللي رح تتأخر بهذا الموضوع. وبالتالي موضوع المعرفة هو أول موضوع احنا بنركز عليه. مشان هيك احنا عم نشتغل مع معظم الجامعات بالعالم وحتى معظم المدارس لنقدر نطور مناهج تعليم الذكاء الاصطناعي، لأنه احنا واصلين لمرحلة الذكاء الاصطناعي مش موضوع خارج أمورنا الحياتية اللي بنتعامل معها كل يوم، هو رح يكون داخل أي موضوع بنتعامل معه، من لما نفتح التليفون الصبح لأي موضوع تاني. وبالتالي كتير مهم مناهج المدارس يكون فيها مناهج للذكاء الاصطناعي المسؤول، لأنه بتبتدي الأمور من هناك. مناهج الجامعات ما في شك، وتطوير المهارات بالشركات وبالمؤسسات الحكومية. نحن ابتدينا مشاريع التدريب على مستوى العالم مع الشركات والحكومات. اكشولي من اسبوعين بالامارات اعلنا مع سمو الشيخ حمدان
بن محمد مشروع تدريب 1,000,000 شخص بالإمارات ب3 سنوات اللي جايين بالقطاع الحكومي بالقطاع الخاص وعلى مستوى المواطنين. وأنا بعرف أنه المملكة العربية السعودية وغير دول الخليج ودول على مستوى العالم ماشيين على زي الطريق، لأنه هيدا هو الطريق الصحيح. على قد ما نقدر ندرب كل الناس على موضوع الذكاء الاصطناعي المسؤول، على قد ما نقدر نقلل فرص باستخدام الذكاء الاصطناعي بطريقة خطأ. كمان بدولة الإمارات من حوالي شهر أعلنا إحنا وجروب 42 تأسيس مركز للذكاء الاصطناعي المسؤول بإمارة أبو ظبي بدولة الإمارات لتطوير برامج وتكنولوجيات لها علاقة بالذكاء الاصطناعي المسؤول. لأنه برجع بقول لك موضوع بعده جديد، ما بعتقد في حدا عنده بلو برنت واضح اليوم شو هو هيدا الموضوع بالذات. وبالتالي مايكروسوفت وشركائنا وحتى الشركات المنافسة كلنا سوا عم نجرب نشوف كيف ممكن نطور هاي البرامج المسؤولة، نثقف الناس، ندرب الناس بشكل انه نقدر بالسنتين اللي جايين صراحة نقدر نطور مثل ما بيقولوا اندستري بلو برنت على شو هو بالضبط الذكاء الاصطناعي المسؤول، وكيف كل شخص ممكن يتدرب، وكل شخص مش بس موظف حكومي ولا موظف قطاع خاص، برجع بقول لك طالب، الشخص العادي، لأنه كلنا رح نستخدم الذكاء الاصطناعي بحياتنا اليومية. احنا ببداية الطريق، ولكن احنا كشركة عنا يعني مثل ما بيقولوا ambitious plans بهذا الموضوع. هدفنا نقدر بكل دولة ندرب قد ما بنقدر ناس على موضوع الذكاء الاصطناعي المسؤول، لأنه لما بنوصل لهذا الهدف بنكون على الطريق الصحيح. جميل جدا. أستاذ هاني الغفيلي، رؤيتك أو الرؤية طويلة المدى للذكاء الاصطناعي، طبعا موضوع له يعني أفق كثيرة، ولكن من وجهة نظرك ما هي الرؤية طويلة المدى للذكاء الاصطناعي؟ طويلة المدى بالنسبة لنا ممكن بالذكاء الاصطناعي ممكن تحصل خلال أشهر قصيرة. أنا قبل ما أحضر المؤتمر أول ما أخذت اسم البانل فكتبتها يعني تشات جي بي تي، قلت تبغى تعطيني نص كذا بسيط أقرأ قبل ما أحضر البانل. بعدها قلت أبغى بصفحات، بعدها قلت أبغى ب100 صفحة، بعدها قلت ألف لي كتاب. خلصت سوالي كتاب وقلت أبغاك تسوي إهداء، وإهداء إلى الوالدة، إلى والدتي العزيزة. الكتاب خلصت من خلال الذكاء الاصطناعي. السؤال هنا مو بموضوع الكتاب وتأليفه، بالمناسبة ترى يحمل إحصائيات وأرقام ومصادر، يعني مصاغ بطريقة مرتبة. لما خلصت جلست أقرأ بصراحة، ولا كتاب ما شاء الله، يعني العبقري اللي كاتب هذا الكتاب. الحين الملكية الفكرية الموجودة، المحتويات، وحتى طلبت منه صور بالمناسبة، فهو رسم لي عدد من الصور وإحصائيات وجرافات. الحين احنا متجهين باتجاه كبير جدا إلى موضوع تأليف. إذا كنا نتكلم على إعلام، وكالات أنباء موجودة بالكامل اللي يسويها ذكاء اصطناعي. وبالمناسبة كل شخص ممكن يزود. أحد الوكالات الأجنبية أنشأت وكالة كاملة إعلامية من خلال الذكاء الاصطناعي، تأخذ مصادر وتعرف اليوزر بيهيفير بالنسبة للأشخاص، إيش اهتماماتهم، وحتى إيش تفضيلاتهم، يبغى نصوص طويلة، نصوص قصيرة، مدعمة بالصور، وهكذا، ويجي كل واحد بشخصه. الآن المعلومات ولا البيانات الموجودة والملكيات الفكرية اللي جالس يصير الآن يحتاج إلى مرحلة تنظيمية، وتنظيمية بشكل جاد من على مستوى الحكومات وعلى مستوى قطاعات وشركات وجهات. لازم يكون في عملية ضبط قبل ما نتخذ خطوات الأمام. يعني حتى مثلا إذا أخذنا في مجالات أخرى، في مجالات طبية الآن تستعين بروبوتات من خلال الذكاء الاصطناعي تجري عمليات، ويقولون أنها 0 أخطاء. طيب هل وظائف هذه تبي تحل محل الأشخاص؟ ترى هاجس كبير بالنسبة للناس. طيب إحنا وين نروح إذا كان الذكاء الاصطناعي بدأ ياخذ يعني جوانب أخرى؟ بالذكاء الاصطناعي لو كتبت جات جي بي تي قلت تبغى قصيدة هجاء في أحد الشخصيات، أعطاني قصيدة وبوزن ما كانت هذه موجودة. الآن وين إحنا رايحين؟ صعب للخيال أن يعني يتخيل وش أشياء اللي يبعد من كذا، لكن كل يوم تبهرنا بأشياء أكبر. فالتحديات تحديات كبيرة، ولكن
أرجع مرة ثانية نقطة ذكرها نعيم بشكل مهم، التوعية ثم التوعية ثم التوعية، والتوعية تكون للمجتمع، وبرضو وضع ضوابط مهمة جدا للقطاعات وعقوبات بالنسبة للمخالفين، وخصوصا الشركات اللي ما تلتزم بعملية الضوابط. جميل جدا، شكرا لك أستاذ هاني. أستاذ حسن، التعاون والحوكمة مهم جدا، موضوع التعاون بين مصنعي إن صح التعبير الذكاء الاصطناعي أو حتى الجهات المستهلكة أو مستخدمة الذكاء الاصطناعي، ووجود إطار يعني واضح من الحوكمة لاستخدامات الذكاء الاصطناعي. حدثنا عن أهمية التعاون والحوكمة في الذكاء الاصطناعي. إذا بنتكلم عن التعاون، أول تعاون مهم هو التعاون بين التعاون البشري مع الآلة. نتكلم عن استخدام الذكاء الاصطناعي، أولا صناعة القرار والإبداع في صناعة القرار، هذا مهم أنه يكون في العنصر البشري. ومن ثم التعامل مع العنصر الآلي من ناحية الذكاء الاصطناعي، كيف يتم التعامل معه بطريقة سلسة وبطريقة مواكبة لمستلزمات اليومية للقرارات الصادرة من الجهات الحكومية وفق الضوابط الموجودة في القطاع المعني. هذا أول وأهم نقطة تعاون بين التعاون البشري والآلة أو الذكاء الاصطناعي. اثنين، التعاون بين القطاع الحكومي والقطاع الخاص، ونشوف اليوم اللي نحن نسميه اللي هو التريبل بي بروجرامز أو الشراكة بين القطاع الحكومي والقطاع الخاص. منها كمثال اليوم عندنا نحن كشراكة في شركة سبيس 42 مع وكالة الفضاء في دولة الإمارات، نبني من خلالها منصة. هذه المنصة توفر قدرات الذكاء الصناعي والبيانات أن للمستخدمين سواء كانوا من الأشخاص من الشركات الصغيرة والشركات المتوسطة، ممكن تستخدم هذه المنصة لتطوير قدرات مستقبلية في نظام الذكاء الاصطناعي. فهي تعطي نوع من الشفافية، أولا نوع من التعاون بين القطاعين الحكومي والخاص، وتوجه أهداف خلق هذا النظام أو خلق خدمات الذكاء الصناعي لشرائح كبيرة من المجتمع أو شمول المجتمع بشكل عام. فالتعاون أولا قلنا بين العنصر البشري والعنصر الآلي، التعاون بين القطاع الحكومي والقطاع الخاص، والثالث والأهم نفس ما تفضل فيها أخوي نعيم، التعاون مع عقول المستقبل. لما نتكلم عن الطلاب اليوم في المدارس والطلاب في الجامعات، ما هو أثر الذكاء الاصطناعي اليوم على قيمهم في الدراسة اليوم؟ المعلومات اللي كانت تحتاج بحث ودراسة، وهذا نفس ما تفضل أخوي هاني ممكن الوصول لها في خلال ثواني أو في خلال دقائق. فهاي كيف أتعامل معها وكيف بالعكس أسخر هذه القدرات لخدمة هذه العقول النامية إن شاء الله بشكل متسارع، وبناء قدرات عندهم بتبني هذه القدرة السريعة والقدرة الكبيرة لبناء إن شاء الله مستقبل واعد ومستقبل أفضل. جميل جدا. يعني صراحة سرقنا الوقت، نحن وصلنا تقريبا لنهاية الجلسة ونحن ما بين أن نختم أو باقي 3 دقائق. على عجالة أستاذ نعيم، طبعا الذكاء الاصطناعي لا شك أن له فوائد كبيرة جدا، ولكن نقطة الاستخدام السريع للذكاء الاصطناعي مثل ما تفضلت خلال السنتين الماضيين يعني انتشر الذكاء الاصطناعي بشكل كبير جدا. مخاطر الاستخدام السريع للذكاء الاصطناعي ما هي وكيف يمكن الحد منها؟ هل هناك تطبيقات معينة مارستوها في مايكروسوفت في هذا الجانب؟ احنا يعني المخاطر هي اللي حكينا فيها قبل، هي الاستخدام الغير مسؤول للذكاء الاصطناعي والتطوير الغير مسؤول للذكاء الاصطناعي. مشان هيك بنرجع على الأساس، كيف بنقدر نحن نتأكد أنه المطورين فعلا شفافين بتطوير الذكاء الاصطناعي والمستخدمين كمان عم يستخدموه بالطريقة الصحيحة. ومشان هيك أنا برجع لموضوع التوعية اللي هو موضوع أساسي. بس أنا بدي أحكي بنص دقيقة بموضوع مهم، موضوع الحوكمة، وبتصور هو يمكن هيدا أكثر موضوع اللي هياخذنا وقت، لأنه إحنا كناس متعودين على حوكمة التكنولوجيا 5G ولا كل التكنولوجيا اللي قبل، اللي بتجي تكنولوجيا جديدة بنحط لها حوكمة اليوم، لما بدنا نطلع على الحوكمة الثانية بتاخذنا 3-4 سنين. موضوع الذكاء الاصطناعي احنا عم نعمل حوكمة على تكنولوجيا V1 اليوم و V2 بكرة. فالموضوع اختلف كومبليتلي، ومشان هيك عم لك بدنا كلنا نتشارك بكيف نقدر نحوكم التكنولوجيا بطريقة
نقدر نستفيد منها وبطريقه ما نخاف منها، لانه يعني مثل ما بيقولوا باللغه الانجليزيه the train left the station. الذكاء الاصطناعي هو التكنولوجيا اللي رح تميز مؤسسات عن مؤسسات وبلدان عن بلدان، وبالتالي كل البلدان وكل المؤسسات رح يستخدموها. على الطريق بقى بدنا نحن وعم نستعملها نقدر نكون أفضل بموضوع تطوير واستخدام التكنولوجيا بطريقة سليمة وبطريقة آمنة. جميل جدا. أستاذ هاني، أيضا على عجالة، أنت قبل الجلسة ألفت كتاب، رسالتك الأخيرة على عجالة للمستهلك أو مستخدم الذكاء الاصطناعي، كيف يمكن أن يحمي نفسه من مخاطر هذه الآلة؟ والله في تساؤلات كثيرة. البياناتنا الآن اللي حنا نتخاطب فيها من خلال ChatGPT أو برامج الذكاء الاصطناعي، كيف تخزن، مستقبلها كيف تستخدم، فهذا تحدي. وأنا أصلا أطرح التساؤل هذا على المختصين في الجانب التقني والجهات، يعني بحيث أنه فعلا نسترد بياناتنا أو تحذف من المصدر، هذا تساؤل. أما بالنسبة للذكاء الاصطناعي ودي أعرج على نقطة مهمة، ينطلق بسرعة الصاروخ، قطار سريع جدا، الجهة أو الشخص اللي ما يركب هذا القطار سوف يتخلف عن الركب. جميل جدا. أستاذ حسن، أيضا على عجالة، تطبيق تفتخرون باستخدامه في سبيس 42 للذكاء الاصطناعي، إحدى الاستخدامات اللي تفتخرون باستخدامها. نعم، ذكرت ممكن في البداية اللي هي منصة ايد أو منصة الارتفيشال انتليجنس للديزاستر مانجمنت. هي منصة الهدف منها أولا دعم صناع القرار في إدارة الكوارث والأزمات بشكل سريع ومباشر. ثانيا دعم الفيرست ريسبوندرز او الاشخاص الموجودين اليوم على الميدان اثناء الحدث نفسه، وبناء قدره على تطوير او البريدكتيف او استشعار المستقبلي لبناء خطط تضمن سلامه المجتمعات مع تطور الكوارث على مستوى الدوله. المنظومه تم اطلاقها خلال كوب 28 السنه الماضيه، نحن نسميها اللي هي اجر نيتف، كانت بالتنسيق مع مايكروسوفت، وهي جزء من آلية الشراكة بين G42 ومايكروسوفت. والمنصة قدرت تخدم اليوم كوارث عديدة عالمية، منها كارثة الزلزال اللي حصلت في سوريا وتركيا العام الماضي، الفلود أو الفيضان اللي حصل في ليبيا، وأيضا الأمطار الغزيرة اللي حصلت لنا في بداية العام الحالي. فهي المنصة تدعم صانع القرار في 3 مراحل رئيسية. المرحلة الأولى اللي هي قبل الحدث في وضع الخطط للتعامل مع الحدث، أثناء الحدث لدعم الأشخاص أو الأشخاص اللي في الميدان، وثالثاً دراسة الأثر سواء كان الأثر قريب المدى أو الأثر بعيد المدى. جميل جدا. شكرا لك الأستاذ حسن الحوسني، الرئيس التنفيذي لشركة بيانات للحلول الذكية، على ما تفضلت به. والشكر الموصول لك أستاذ نعيم يزبك، المدير العام لشركة مايكروسوفت في دولة الإمارات. شكرا. وشكرا لك أستاذ هاني الغفيلي، رئيس مجلس إدارة مركز الاقتصاد الرقمي بالمملكة العربية السعودية، ومبروك على إصدار الكتاب الجديد، ننتظر يعني نسخة منه. ألف شكر لك. الشكر موصول لكم حضورنا الكريم في هذه الجلسة اللي حملت عنوان الذكاء الاصطناعي الآمن، رسم مسار التبني المسؤول للذكاء الاصطناعي، على أمل أن نلتقي بكم في جلسات وفعاليات أخرى في عاصمتنا الحبيبة أبو ظبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر متحدثي هذه الجلسة عن الذكاء الاصطناعي الآمن. هذه الثورة التي انغمست في معظم تفاصيل حياتنا اليومية. ضيوفنا الكرام، المحتوى الذي يتابعه الجمهور هو غالبا انعكاس لاهتماماتهم وتطلعاتهم، لكن السؤال كيف نجعل هذا المحتوى أكثر تأثيرا وتفاعلا؟ في جلستنا التالية التي تحمل عنوان ماذا يشاهد الناس،
ستتم مناقشة استراتيجيات وتقنيات مبتكرة تعتمد على البيانات لتعزيز تفاعل المستخدمين عبر مختلف المنصات، مع التركيز على أنواع المحتوى الأكثر انتشاراً وتأثيراً. ستدير هذه الجلسة وهذا الحوار إيناس الرفاعي، نائب رئيس التحرير في ذا ناشونال. نرحب بها وبمتحدثي جلستها. Hello, everyone, and welcome to What Are People Consuming? I looked back at a quote before we started this discussion, and I found one that in 1964, a Canadian communication theorist, Marshall McLuhan, said, "The medium is the message." And I thought it was quite relevant for our discussion today. As a journalist, we can sometimes get very passionate about the story, but how should we be telling it? And what are people consuming? And should the data really drive our delivery? Here to discuss today is Dr. Ahmed Mansouri, Chair of the Department of Media and Creative Industries. I have Mr. Richard Fitzgerald, CEO of Augustus Media, and Mr. Nakhle Al-Hajj, General Manager of Blinks. Thank you so much for joining me. Thank you. I'm going to leave some time at the end of the discussion, so if anyone has any questions, you can prepare them. So first of all, I would like to speak to you, Richard. Viral content has been so important in our industry, and I know that's something that you concentrate on. Do you think it should be the target of all organizations? Is it still the aim? Really nice question to start with, thank you. And thank you for Golden Media Congress. It gets better and better every year, and the media industry has a way of getting exciting and more exciting every year. In terms of viral content, as a straight answer, I would say no, it shouldn't be the aim. Brands have often been, there's memes about brands asking clients, asking their agencies to make something go viral, but in terms of a news organization and media, I think it can be more harmful. I know there's certain news organizations in the past and elsewhere that had KPIs on journalists about reach and page views, and I think that chases the wrong metric. It's no harm for people to be data-centric and for people to be aware of if their content resonates. But, I remember we started Love in Dubai in 2015. I remember in 2017, we had 18 million page views, and in 2018, we had 12 million page views. We had legal issue in 2017. In 2018, our revenue went up 70%. So there was no correlation between viral reach and revenue. So not necessarily that we didn't always do fast social news and get viral content. We do, and we still do, but that's just the nature of how people consume, but it's not the objective. There was never, no one was ever remunerated or KPIs on growth numbers. It's not something it was a byproduct of embracing digital rather than incentivized. I think it's really interesting that you mentioned that it can be harmful to an organization. If I could come to you, Nakhle, have you found that in your organization with Blinks when you're trying to talk to younger audiences? Yeah,
In Blinks, we are slightly different than Lovin because Lovin has two different things than any other media organization from my point of view. One, it has the name Love in it, which makes it positive. And the other one is it is targeting specific audiences. With Blinks, it's much more broader, and we are international, and we would like to be, and pan-Arab as well. And we focus more on the storytelling and content creators and faces. We notice that the audience, they want to relate to certain faces, and we introduced a lot of new faces because of this. Now, it's very difficult to reach everyone with the same message. That's why diversified content and inclusivity is very important for us. One of the biggest challenges that we face when it comes to revenues is that I personally noticed that though the world is going heavily digital, the market, especially the advertising market, is still thinking analog somehow. Yeah, I think that's definitely a problem. When we're thinking about this young generation, we always, digital content, younger generations, have they become too much of a focus, do you think, Dr. Ahmed? Of course, the younger generations are now more into consuming these digital content, and that's a challenge for us as in academia, that we are still, our curricula is based pretty much on the conventional media, on how to prepare future journalists to become reporters, TV presenters, PR professionals. But the industry has changed dramatically in the recent years, and the challenge for us is to our students who are nowadays, they are consumers of media. When we teach them something that is based on the theory and practice, it's much different than what they are seeing in the real world. And for us, there is a responsibility on the academia is to adapt and make changes and revisions on their curriculums. But the younger generations themselves are not much aware that what they are consuming, for what reason, for the level of their digital literacy, which is, I believe is very important that you as a media student nowadays, and in the future you become a media professional, you need to look at media not only from a consumer side, you need also to improve your skills as a critical consumers of media, and to create content and to be able to have the skills for the industry is another challenge. I believe they have the skills, they have all the tools that they need to become producers of the content, but they need to be aware for what kind of content they are producing, and to be more socially responsible. I think it's really interesting that you pick up on how fast everything is changing, and that fast pace has brought new apps. This week we've had Blue Sky has really hit the media. I just wanted to come to you, Richard. Like, what's your strategy as a company when you're dealing with the influx of new apps? Yeah, it's a good question. I think we need to be everywhere, unfortunately. You know, when we pick text, audio, and video as a modern media company, we do need to be everywhere, but I think there's efforts and paces that you can be on different things. You know, you started with a lovely quote talking about the medium, and we see 5 mediums that people consume right now. Some of them are overlapping, but loosely there's streaming in terms of video, streaming in terms of audio, so 1 and 2. Audio is more podcast apps, and then newsletters, primary engaged media, that's sort of email instead of the website, like in the US, Axios, Semaphore, Puck, they're all newsletters instead of magazines. 4 is vertical video across social media, and then 5 is messaging apps. So if we think of those 5 mediums, you know, right now we've got 35 sub-brands, you know, 22 Lovin Cities, 13 channels under Smashy. We have 240 social media channels.
Blue Sky is another one now. Do we do all 35 at once? Do we do one or the other? But my brief to our team in Egypt is just claim the accounts and go. You know, Blue Sky is obviously growing, but just test it out. Who knows where X is going to go? But in terms of how the volume that we put into that effort and that channel, you know, one of my friends set up a Blue Sky last week, and he's got 22,000 followers after doing 2 posts. So they're pushing some channels. So there's a land grab when channels launch at the start, and it is a bit daunting, and it is the pace that you need to go at. But at the same level, it's kind of your structure should be designed to do digital. So it's about adding people, it's about automating, it's about finding different ways to publish on these channels. And Nakhla, same question to you. Have you gone into Blue Sky? Do you see that as something that you'd be looking into these new apps? Well, we are after audience. We are storytellers, and we are after audience. Wherever the audience is, we follow the audience wherever they are. Now, as Blink is targeting millennials and Gen Zers, most of these people are mainly on Instagram and TikTok. And it doesn't mean that there are no audience on Blue Sky or on X. There are audience definitely everywhere. But for us, at the time being, the biggest 2 platforms for Blinks are Instagram and TikTok. And every platform has its own specification and its own criteria and its own audience as well. And if you just try to guess what was the most popular story by any Arab media creator in the last few days, could you probably guess in which genre, about which topic? For example, now we have the ceasefire agreement between Lebanon and Israel, and before that we had a lot of big events. But if I tell you that a couple of days ago, one single story got 150 million views on Instagram only, and it is very individual story by an influencer who got engaged to another influencer. It is Shireen Beauty who got engaged to another influencer. And for us as a media, let's think about it. How long and how much effort, how many stories we should do and in order to create this, to attract that much audience. Now, how can we, as media organization, how can we convert this audience into our content? This is the biggest challenge. Okay. It doesn't matter which platform is it. Yeah, I think that's a challenge for everything. I do definitely want to speak about like the analysis that we do now in journalism, but just to go back to what you were saying, Richard, about how multifaceted the world has become. We do podcasts, we do posts in video. Is that what you're teaching your students now? Do they have to learn everything? Yes, we need to teach the students the basic skills for reporting news, how to accurately report a news, how to, because journalism is the mother of media, and if you are a good journalist, then you can become a good podcaster, you can become a good content creator, and nowadays people are moving towards creating content for digital platforms, and the important thing is that they have to not only have the technical skills, but also how to do the gathering of the information in terms of gathering accurate information, and to refer to reliable sources, and to fact-checking. It's very important because nowadays the amount of information that is there in the social media and in the internet, you can easily be diluted, and you can easily misinform the public if you are not doing the fact-checking properly. Also, the students of the media, they need to know how to use the available tools today. We have thousands of platforms and applications that you can use for developing the content,
and also producing all the videos and text and making the short videos. So these skills are important, but back to again to the profession requires is a responsibility for us as in academics is to give them the basic knowledge, and also to how to be ethically responsible in terms of not misleading the public, do fact checking. Not every picture that you receive, then you take it as an accurate information. How to deal with information that is there in the social media. These are very important factors that anybody who's becoming a professional in content creation needs to be aware of. Yeah, I think going back to the fundamentals is something that we always try to do in journalism. When you said that thing about looking at analysis and statistics, it's become such a part of our job now. And now we get it in real time, more than ever before. Do you think there's a danger, though, that we are letting the tail wag the dog, that we're letting the data dictate exactly what our content is? Richard, what do you think from... Yeah, it's a good analogy. I think there's an element of almost being a slave for the algorithm and chasing what works and being dictated by the platforms, absolutely. You know, but I think we just have to understand that that's part of it. You know, what Blinks do so well in terms of telling the story, I think, you know, we've been guilty of curating content and not doing original content as much, because I do believe there's a role for curated, you know, to make sense of that influencer engagement, to make sense of all the different posts and the angles and who's doing it. That in itself is what, you know, a journalist, we do, because of the way Lovin is, we actually recruit from a lot of all the universities across the region, rather than bringing people in from elsewhere, because I feel it's important for people to understand the nuances of where they're from, but also the fundamentals of journalism. So when they come to us, they know how to fact check and they know how to write, but they don't necessarily, they haven't done the packaging and the distribution, and they haven't used the tools in real time to pull together the tweets, or, you know, to search on the red place on Snap Maps to see if there's videos and to make sense of that. And these are new, this is the modern version of vox popping and things like that. But so, you know, you can sit at your desk and you can tell the best story ever without having gone to somewhere, because you have access to 30,000 mobile phones who've been at a concert, or vice versa. So there's skills that are needed there. But yeah, absolutely, I think we are a bit guilty. But, you know, but it's the same thing as, like, going back to what Nachla said, is like the audience are there, so the algorithms are real. You know, if you set up a restaurant 10 years ago and said, I'm not going to use the delivery apps, you know, as I know some people who did, who were clients of Lovin Dubai, and they don't exist anymore. So it's just like saying, hey, I'm going to stay original, I'm going to stay on print, I'm going to stay on websites, and not try to understand the algorithms, because the algorithms are real. Like, there are people out there who want to watch, 150 million people who want to watch this story. An editor might say, that's not important, but the algorithm is telling them otherwise. So, you know, a platform will be able to put the same weight into an influencer story and, you know, a geopolitical story, and to do it in the right way, provided that you know your voice. You know, going back to, we talked about the medium where you receive, but the media is, you know, we call it a lens. So Lovin is Lovin life, and it's, you know, our role is to capture the zeitgeist of the city every day, you know, to really do the touch points, whether that's an influencer story or whether that's geopolitical, and that's our lens, and you know, that's important to us. So as long as we filter that and we stick by that, then we feel we're doing our audience justice. Okay, that's interesting. So Nachla, coming to you, with the algorithms, we've seen more and more people become entrenched in their echo chamber. How do you as an organization, do you try to push people outside of their own echo chamber, or are you trying to feed that echo chamber? Oh, well, definitely the algorithm is very, very important,
and all the effort we are making and all the investment we are making all the time, all the knowledge we have, is to reach people. And without reaching people, if you have the best storytelling way, it's not worth it, because the whole point is to reach people. Now, in order not to become a slave for the algorithm, we are keen at Blinks to implement certain criteria. There are criteria of 6 elements. One is we make sure that we update. And 2, we make sure that we inform. And 3, we make sure that we put things in perspective. And 4, we make sure that we inspire. And 5, we entertain. And 6, let's say we try to connect like-minded people together. Now, I know that it is almost rare that you meet all the 6 elements in the criteria, but for us, anything which does not fulfill the first 3, then it's not a story. And that's why we have some rules when it comes to following the algorithm blindly. I think that the audience here would have gathered the sense of hope that we have on the stage here. Somebody who works with students, somebody who works with Love in Life, and then Blinks, which is all aimed at the youth. But I wanted to ask, perhaps I'll ask you, Richard, do we think that it's become saturated? Do we still think that there is a space in the media for things to stand out? Well, I think, if we take this region in particular, it's just constantly showing us that nothing is saturated. Anyone who's spent any amount of time here, to think that there's big players that have a dominant space and that something fresh doesn't come and capture the audience. I think this is the best region in the world to introduce new concepts. And I think the media is relatively new in the region historically. If people are interested in the history of printing press and media laws and when they started, I think it's relatively new in the region. So I'm personally super excited about this century in this region, and I think we're only in the 3rd decade, literally. I think we're really in the infancy of it. We see new platforms launching, but media globally is hard right now. It's not an easy space business model. But I think it's the best region in the world to introduce something new. I don't think it's saturated at all. I think in 12 months you could have a hit podcast or a hit TikTok or a hit Instagram. What Blinks were able to achieve became a reference point in the region in a relatively couple of years, right? So I think 14 months. You just celebrated your 1 year. So I think the testimony is here, and when we see the universities and when we see the amount of graduates in UAE and AUD with Ahmed bin Rashid School, and we have the school here in Abu Dhabi and Al Ain, and we have media specific, and some of these universities are bringing in AI and other electives. So we're getting smarter people through the ranks. We don't always have to go abroad for talent, and it's an emerging market, and affluency, especially in the Gulf, the economics are good. Look at GDP projections in 25. We're in a ripe area. Going on a little bit, but just finish on the point that I heard a really good analogy of the private sector. The private sector is made up of 2 core elements, finance and communications. Finance drives all the construction, everything in investment, everything in tech. If you can't build a big building or hotel or an island without finance, whereas everything else is communications. It's minds, it's hearts and minds. You can't launch an automotive or a retail brand or a clothing or a beauty or a makeup without media in some form, without videos, So we're all in the communication sector. And in this region, the media, the retail, the communication sector is really growing at a rapid pace. So there's always space for new things. Nice. Coming to Dr. Ahmed, with your students, do you tell them any tips and tricks on how they can stand out in this space? Definitely, and the biggest challenge is that media nowadays, let me be a little critical to the whole industry nowadays from the academic perspective, that the media is now driven by technology. Historically, technological innovations, when they come, media people knew how to utilize it in the best way, like for the printing press.
journalism came and the newspapers become the main usage of printing press, and it was utilized properly by the professionals who are in control of the technology. Later on, when radio was innovated and TV also as well. But now with the nowadays technologies is very rapid and changing, and people of media are losing control over their content, because nowadays people who know algorithms, people of AI, computer scientists, they are putting the innovation, and they also creating the applications, and they are producing content. So for media people, they now need to learn the skills from the IT, which is becoming that they are losing control, and it's becoming more technologically driven. This challenge, I believe, it's worldwide. It's not only reflects on the region. And yes, the students of media, they need to improve their skills in technology. But I will also re-emphasize that you need also to be aware of the content that you are creating, not to be fully following the technological trends, because now with the AI, they can do the reporting, they can develop the content, and they can also put the content on different platforms. So what's the role of the future journalist? But I will still emphasize that you can, as a journalist, improve your skills, know how to use the technology, and to utilize the technology for the sake of journalism, for the sake of accuracy, for the sake of social responsibility, and not to be dragged and followed by the technological trends. Yeah, I think trends do seem to do that a bit in newsrooms. Yes. Sorry, if I may. Yeah. I think that the universities are doing an excellent job, and we at Blinks, we have a lot of fresh graduates, and we have a lot of interns who are really doing great. I wish in my days, the universities were like this. However, in the same time, I would like it probably if the universities can make their students think in more diversified way. Let's say now, if we have 10 fresh graduates or interns from universities, I can assure you that maybe 6 out of the 10, they want to be presenters on the screen, and 3 to 4 want to make documentaries, and 1 to 2 who want to do the other things. And I think it is great if the universities starts directing their students to their strength. So satire is a very big thing. Podcast is becoming a very big thing. Radio is still something. Journalism definitely is a great thing all the time. So diversification, I think, is very good from early age and early stages. Yeah, I couldn't agree more. I think that diversification when I was a student, or when I'm sure everyone was students, when we all decided what we wanted to do, and so many people tend to follow the same path, but actually there's lots of different paths out there. I wanted to come back to something that we were speaking about earlier, which was this trends idea, and the idea that we follow trends really quickly, and we get these quick dopamine hits now, the way we consume media. But do we still think, and this is a question to all of you, but I might come to you first, is there still space for a longer format? Do we think that there is space for the younger generation to appreciate that? Okay, well, I think there is always space. I don't think any medium in the media died since ever. You and I started in radio, and now we are seeing that the radio is coming in different format, which is the podcast, and it's going to evolve. The book is still there. Maybe the broadsheet newspaper is no longer there because it's no longer practical, but the others are there. Now, we have to attract the attention of the young audience and of all the audience in the first 3 seconds. And we need to understand that young audience are consuming media through their phones.
It's a small device. And with this small device, they can take it anywhere. And I'm sure among the audience here, there are people who are on their phone, multi-skilling at this specific time, checking their short stories or messages from someone, or checking their social media feeds. It's very difficult in such an environment for the long format to compete with the short format, because the long format requires a larger screen, a certain setup. We spend probably 5 to 6 hours a day on our phones, and we spend much less on our TV. Still, the long format will always be there, but it has to be more exciting. Did you want to add something? Yeah, just to build exactly on top of the point, I totally agree about going back to the medium originally, the mobile is the medium, and the mobile, whether it's algorithm or not, leads towards short form content. So absolutely, and also long form, there isn't as much space there for that, so it becomes harder and harder. But there's a trend, not just in media, for this idea that young people don't have attention spans. Sport has been disrupted. Cricket was turned from 5 days into 1 day. We saw an influencer-led football thing launched this week, the Bowler League, which is a different format. Tennis is supposed to be disrupted. Like, all these things we think is going shorter and shorter. But I put it back to, I think if the business model is there for longer form, you'll get longer form content. Yes. The fact is right now, the business model is geared towards TikTok, and ByteDance and Facebook are making money. If someone monetizes long form like Netflix, which they have, and their margins have gone from 5% operating up to 30%, you get longer form content. So, New York Times, and if you read a beautiful, sometimes it takes, I'm not a big reader, I'm an audiobook type person, but sometimes it takes me an hour and a half to read like a Variety magazine or a New Yorker piece, and I feel fully enriched after it. But the business model isn't there for them. The subscription, even the apps, it's not there for them. So, but if the business model is there, we would get more of that content. There isn't enough people producing that beautiful article because their jobs are eaten up in different ways. So maybe AI will, but that's the beauty of this space and this Congress, and the media is constantly evolving. But I not fully believe in long form. I just don't think the business model is rewarding it right now. Well, I think our time is up. So thank you so much for discussing with me. I think there's so much to take away from this discussion. I could have spoken for at least another hour. Dr. Ahmed Mansouri, Mr. Richard Fitzgerald, and Nakhla El-Haj, thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thanks. نشكر متحدثي هذه الجلسة والحديث الثري عن أهمية المحتوى وتحقيق التأثير والتفاعل لدى الجمهور. ضيوفنا الكرام، الذكاء الصناعي لا يتوقع المستقبل فقط، بل يشكل أيضا كيفية تغطية الأحداث. يسرنا تقديم الجلسة التالية تحت عنوان ما هي وسائل الإعلام الاستباقية. تتناول هذه الجلسة دور الذكاء الاصطناعي في التنبؤ بالاتجاهات وتوجيه المحتوى الإعلامي بما يتماشى مع القضايا المستجدة. سيحاور ويدير هذه الجلسة المهندس عبد الله السماحي، رئيس المشاركة الرقمية والعمليات الإعلامية في شركة استراتيجيكو. نرحب به وبمتحدثي هذه الجلسة.
Your Excellencies, esteemed panelists, honored guests, ladies and gentlemen, welcome to our panel discussion on predictive media, where we will be exploring the transformative role of AI in shaping the future of media. Predictive media is crucial for anticipating trends and combating misinformation, especially in our fast-paced digital landscape. AI empowers us to analyze data, uncover patterns, and most importantly, drive informed decision-making. As we discuss its implications, we will also address the ethical considerations and the responsibilities that come with this powerful technology. Let us explore how predictive media can enhance our society and ensure a safer, more informed, and more sustainable future. Let us start by introducing our honored panelist, His Excellency Dr. Mohammed Al-Kuwaiti, Head of Cybersecurity at the UAE government, Dr. Andrew Jackson, CEO of Inception, a G42 company, and Mr. Mahmoud Jassim, the Regional Director of Public and Governmental Sector, Gulf and Saudi Arabia at Dell Technologies. Your Excellency, I think it's only appropriate I ask, how do you see AI enhancing cybersecurity and supporting predictive media to combat misinformation, specifically in the UAE? Thank you very much, and again, I'm honored to be with you all here today, yet again to bring you more topics about AI. I'm sure you've been in the past 2 days hearing and really learning more about AI, specifically on the media. Alhamdulillah, I saw some great solutions, as a matter of fact, that actually generate and even initiate great new content, especially in different languages. I saw, mashallah, in an Ittihad stand where they actually generate many of those aspects based on different articles from different various medias, modern or classical in that perspective. Now, definitely, there is no doubt AI is adding great value into this equation. We, in cybersecurity, for example, we depend on AI to automate many of those analyses that we do in order to attribute and find who is behind that attack, how to defend from such attack, and really build up a predictive type of model in order to avoid such attacks to happen on the next time it happens. Now, in the media, I'm sure there are similar as well as many of such a perspective. The models that are out there, and I'm sure Dr. Andrew will speak about many of those models that we are really proud of having great sovereign models here in UAE, such as GIS, as well as Falcon, that are actually depends on the Arabic language and adds great value to not only the intellectual properties that we have, but also to the whole community and to the whole AI race that is happening here and there. Now, we all believe that media is going towards that transformation, and there is a great revolutions happening on adapting AIs. We saw the deep fakes and the good and bad things that happens. We saw as well many of those even predictive or big data analysis and pattern recognitions in many of the media aspects that we have. So AI is here with us to stay. We need to embrace definitely this. We need to get the good things about that AI. And that's what we're doing here. That's why we are here. That's why the Media Congress, as a matter of fact, in that global aspects is here to really partner and bring those public-private entities together and come up with the best governance. Yes, there are no governings or policies or procedures that dictate many of those things, yet we need to really leverage the beauty of AI and really use it across all of the things that we are actually happening. Let me speak just for a second or a minute about that deep fakes or many of the negative things that could be used in that perspective. And yes, we've seen it. As a matter of fact, we investigated many of those cases that build into scams or build into fraud, or even, as we saw in ransomware, up to actually building a codes that is generated by many of those GPTs, or we call it worm GPTs or virus GPTs that are everywhere. Now,
having an AI that detect that and really build in that relationship, this is what we are actually working on. We cannot do this ourselves. We need everybody to actually add value here and really raise the cybersecurity culture. And that's the culture we need to ensure it's spread across all of our community. Alhamdulillah, we've been doing many of those aspects, and the whole community, alhamdulillah, they're helping us on that. As we reach the leading, alhamdulillah, اليوم, based on the leadership vision on cybersecurity, where we stand on the global cyber index as #1 on cybersecurity, we need to continue doing that, inshallah, across all of those fields. I'll give the chance to the teams as well to answer as many of those questions. Thank you, Your Excellency. And you're absolutely right. Deepfakes has been a very dangerous emerging trend, especially with the evolving of artificial intelligence. We've also seen that data has been one of the most expensive currencies that has been occurring with the evolving of artificial intelligence. Mr. Mahmoud, if I can kindly ask you, how does the big data infrastructure at Dell Technologies support predictive media capabilities? Okay. Assalamu alaikum. Hi, everyone. This is a very good question. Basically, it's been always the unutilized data has been a challenge in the media domains. So because of the agency, they have a vast data, which is structured, unstructured, which is not utilized to produce insight and intelligence. So what we do at Dell, there's two fronts here. The first one is we take all this data from all the sources under the Dell lake house, and we make sure there is no leakage, and we get it under one pooling, and we try to get out of that reliable data that can be used, right? Whether it's structured or unstructured. And then what we do in the next, we use our Dell AI factory that's end-to-end, which is basically take all that data to analysis and to give you a structured data that can be used to response of the media. Because these days, the media, it's, with all the media happening, you need to have a fast response. So the analysis data through the AI and generating AI and generative AI help you to go back to the media with the fast response and reliable data, which has no, I would say, there's no lake of data. Sorry. Thank you, Mr. Mahmoud. I think we find ourselves with the emergence of AI in a very fine line between ethically wrong and ethically right. So, Dr. Andrew, I'd like to ask you, what ethical measures should be followed to prevent the misuse of AI, specifically in predictive media? I guess, well, first of all, thank you very much for being here. Very happy to be here with the esteemed guests here as well. And from G42, where we signed up to an AI safety commitment in Seoul at the kind of Global AI Summit, and we're implementing that right now. And that commitment really is cyber, to make sure that any AI that we produce in our models will not have a cyber offensive capability, biological, but also persuasion. And persuasion is a big part of the fear that like AI will bring, that it can convince very large numbers of people. All of these models have bias, and it's controlling that bias to be fair. And this is something that we put a lot of work into. We're producing evals that we're releasing as well to kind of, especially for the Arabic language and also for the UAE culture, to, I think, be part of this global conversation around the safety stuff. So there's going to be another big conference in France, the AI Action Summit. At this, we will be finalizing our policies and commitments to the global, I guess, contributors to this area. I was just in San Francisco last week, preparing for this with OpenAI, Anthropic, Cohere, and all of the other big players that are in this area. I'm meeting with the French delegation there. So I think the whole area is forming now. We've got, luckily we already have a lot of standards to step on and build on. Dr. Mohammed and his group we were just talking about off stage, that they've been working on quite a lot of material that we could also bring into our contribution to the global effort around this. And more broadly, I think we're working on responsible AI. If I take safety as one component of responsibility,
Responsible AI is something that we're working on very deeply in conjunction with Microsoft. I think we announced recently we're going to have a Responsible AI Institute that we're working on to really further the research in this area and to work at, I guess, informing people about both the positive and also the benefit, the negative of AI, and making sure that in each sector, we're going to take a very kind of different slant at this, that we're going to look at specific sectors and understand how safety and responsibility applies to that sector. Clearly, energy is a big part of UAE as well as investment and as well as healthcare. And these are the primary areas that we will focus on, especially at the beginning, but we'll expand from there. We are very, in a very privileged position, and we take that responsibility, very, very seriously. So these are the kind of things that we're doing at G42 in this space, and we're going to hopefully collaborate with a lot of different ministries, including Dr. Mohammed's ministry, as part of our kind of ongoing efforts. Wonderful, thank you, Doctor. Your Excellency, if I can just touch back. How does the UAE view predictive media as a strategic tool for achieving cybersecurity goals specifically? So definitely using that big data analysis will give us an insight, a foresight of what is happening in the future. And this is what we do, as a matter of fact, from a perspective of all of this big data analysis we do. There are so many attacks happening across the region, and as a matter of fact, UAE is targeted and being attacked so many times in this. For us, the mission, the responsibility is to prevent such thing from happening. And as always saying, prevention is always better than curing or building in that person, and that's our goal here. So that predictive, that big data analysis will give us that prediction, or at least a foresight on what are the patterns, what are the indicators that could actually give us and help us in building that scheme. And this is, as a matter of fact, we have a big, mashallah, cyber operation center, we call it SOC, the NSOC. That NSOC gets all of this data from all different types of sectors, be it aviation, be it education, be it healthcare sector, be it energy sector. So having all of this variety of data with the volume of data will always give you a very good prediction of what you have, depending on your model, definitely, depending on your algorithms and how you actually look at that. LLM models or even different type of models allows you to really put those into action. And that's what, alhamdulillah, great personals as well as great partners helping us to come up with to ensure that safety and security of the people, number one, of the infrastructures that we all depends on. And here is, again, media is one of those infrastructure, for example, with all of the data centers are out there, with all of the links and communications that are out there. So imagine if that infrastructure is the electricity, and a simple attack on that electricity grid, for example, could really make everybody suffers in this. We saw the small ransomware attacks that hit the healthcare sectors, and there were suffering of people and patients who were unable to get their cure because of such attacks. Now, having that line of defense, having that, alhamdulillah, AI, from an automation perspective, from data prediction aspects, really added great value to build up that business continuity and to build up that resiliency for us. Alhamdulillah, اليوم and today, AI is really adding that value to us. Maybe we didn't have that pleasure some time ago, where we need or used to do many of those in a manual basis or in a specific one mission type of aspect instead of parallel missions at the same time. And that's what we, alhamdulillah, coupled that AI with. And now we're really adding great value in protecting small, medium businesses, big infrastructures, and that's the goal that we're always aim of using that AI, is to add value to us all. Well, that's, alhamdulillah, it's a great pleasure came to us in using many of those technological, scientific revolution, and that's what we are using always, inshallah. Wonderful, Your Excellency. Thank you. I think what's special about our panel today is we have both the government sector and the private sector in one panel, so it's outstanding to see.
And that brings me on to the next question, Mr. Mahmoud. How can government institutions benefit from AI-powered predictive media technologies to provide advanced and proactive government services? That's a very good question and difficult one, but let me answer. I think it's covered by His Excellency, he answered. So, you know, in the media, it's all about UN agency, they want to know what is... I'm having a problem with the mic. Right. In the media, it's all about agency, they want to know what is the trending and what's the interest of topics, the public that they talk, their interest in. So agency, what they're trying to be more involving, proactive rather than to be active. So with that, I think with the AIs and generative AIs and data analytics, it's going to help you with that to have accelerations of the response time. Right? And that's back what I've just said in the beginning. When you have an end-to-end platform and you have the outcome, it's ready, it's going to help you. So just back to what to say, you have to have the infrastructures ready for whatever topics that you want to talk about, right? Having saying that, there is another problem that you need to be taken care of. These days, there is a massive data lake, videos, and even the text, because you don't know, is this real or not? You can see in different platforms, sometimes people face, but with a different face and tone, but they are not the people who are behind it. So that is gonna, again, it is a problem when you use AI and generative AI, and we need more research on that. And so I have these days, there's two elements there. The media, it's very important to know what is trending, and you use the acceleration, but in the same time, you have to be worried about the securities and safeties, and that's what His Excellency said about it. So it is all about how to use it, when and how, and you have to make sure when to use it in the right time. And the most important, the data. It's all about data, data, data. That is all about the AI. I hope you agree with me, His Excellency. Definitely. Thank you. I think data is becoming the most expensive currency in the world right now. Yes, because AI is all about data. Correct, correct. How it has been utilized. Thank you, Mr. Mahmoud. Okay. Dr. Andrew, we've seen a natural occurrence happen in Dubai a while ago, the rainfall. And there was a lot of misinformation that had happened during that time. Could you perhaps inform us how can predictive media be leveraged to enhance crisis communications and public safety in the UAE, particularly in times of emergencies? It's getting harder, the questions. So let me just explain some of the stuff that we're doing in G42 and Inception specifically. We're working, in this instance, we're working on predicting the weather better, right? So people, I remember many years ago, people said to me, you know, you should get into weather prediction. And I said, well, it's going to be usually pretty warm and sunny in Abu Dhabi. But when these kind of events come, and they're coming more often, it's devastating for people's lives. And you know, we're seeing it across the world. So, I mean, recently in Spain, a massive loss of life. And then also in, you know, in the US recently, the hurricanes, multiple hurricanes, you know, 100-year storms are coming now every year, you know. So it's certainly a changing landscape. So for us, we started working on this problem very recently, actually, with NVIDIA. And we used a core diff model to go back and replay some of the data that came through from that time. And what we built is this kind of core diff model. And at the moment, if you think about weather, it's predicted in 25 by 25 kilometer blocks. And what we've done with AI now is, so this is done with physics, essentially, and atmospheric modeling. And what we do now is using AI, we can bring it down to a much lower granularity, right? So a much higher resolution. And what that means is we can kind of see and predict at a much higher, so it's like looking at something very close up. You can see it more clearly. Much further away, you can't see it so clearly. But in this way, we could predict a lot more kind of detail what was happening or what would happen during, so we play back through the weather data, we can kind of see very clearly where the weather was coming from, when it would come, and the impact it would have. So I think the things that we are working on now, hopefully, inshallah, when one of these events come again, we can work with, it's very much in research stage right now, but we'd love to kind of deploy these types of models to do much stronger prediction. And then in terms of this prediction, I think would dispel a lot of the fake news. So once you have a trusted source of real news, and it's at a much
more granular level, I think it kind of naturally will dispel any of the misinformation that comes out. Now, clearly, we're also working at the research level of misinformation. So Inception, just so you understand, we're very much a kind of a research/implementation group. We work very closely with our colleagues at NBZUAI, who is a leader in the academic space of this. And we're working with them on various projects, including one as misinformation and disinformation identification, which is actually quite hard. And Dr. Mohammed talked about how difficult it was and the great work that they're doing on deepfake analysis. We've gone through a process of building deepfakes ourselves and then trying to figure out how to analyze them. We're working with Microsoft in terms of ensuring that anything that we generate has watermarks, so that these deepfakes, if anyone uses our tools, for example, Jace, to generate anything, for be it voice, text, or video or image, that it can immediately be analyzed, and any kind of bad things can be detected and traced back to the people who did it. So we're very active in this space in terms of providing the tooling that's useful, building the new models that can help us in these kind of challenging times, and really hopefully being a force for good. And we're working with Microsoft on actually an AI for Good lab, which is going to come out soon, to really kind of bring these things from the lab, from what we're doing in research, into the real world, and hopefully contributing to greater society in UAE. Wonderful, wonderful, Dr. Jackson. I think one of the very common terms that has been coming out, especially when we talk about AI, is deepfake, and how it's been such a dangerous aspect of artificial intelligence. Your Excellency, can we get your take on that? So I like the de facto standardization of actually detecting deep fakes of having a watermark. And as a matter of fact, as we've been to so many events, even under the UN, on that perspective, to show how public-private partnership really come up with the solutions to counter many of those deepfakes. As we know, deepfake is really, it could really result in a devastated, bad misinformation or disinformation, which actually not only cause an economic collapse of a specific stock exchange or specific even entity in that perspective, but also even could really result in loss of lives if someone try to really mistakenly do something for someone else. And this is some of the cases we are actually, as a matter of fact, following in that perspective. And this is where many of that public-private partnership will come up with many of those aspects. First of all, the governance, the policies that need to actually put in place in order to allow those social media who spreads those deep fakes automatically detect that this is a deep fake video. And we saw some initiatives happening in Facebook, as well as even in the X platform or Twitter, as well as even in Instagram. It's in the initial stages. Any video comes out, there will always be a watermark on this, and this is where we congratulate, as well as really applause G42 and the Institute in doing many of those, again, standardization of that perspective. It is very important, and definitely we need to do that in that perspective. We in cybercrime, we as well follow those deep fakes. I'm sure you've heard of the fund transfer, because someone is impersonated to be the CEO of this company and was able to convince a whole board members to transfer this or that. We've seen the interviews, or someone is doing, be it on any of the platforms, interviews using the deep fake, and he's not even doing or making any of those aspects. So there are really bad things that could have it. Yes, it's innovative. It's really doing great things here and there. We saw actually outside, as a matter of fact, how content could be easily created, as well as even using that deep fake, but in a good way, and really spreading many of those aspects. We've seen those who actually lost their loved one, how they can bring their voice back, how they can really bring their shape back, and even a whole look and feel, and allow them to see many of those things. So there are really good things happening. Yet, we need to minimize this 5% of adversaries' negative use of this deep fake, and that's what we're actually working on, many of those aspects with the great partners in this regard.
Wonderful, wonderful, Your Excellency. I'd like to thank you all for your engaging contributions and insights during today's discussion. We have explored the profound implications of AI in predictive media, from enhancing cybersecurity to ensuring ethical practices. And as we navigate the complexities of misinformation and evolving media landscape, I think it is crucial for us to remain vigilant and proactive. The UAE's strategic vision for leveraging predictive media will play a significant role in achieving not only cybersecurity goals, but also in fostering internal stability and providing advanced government services. Let us leave here today with a renewed commitment to harnessing the power of AI responsibly. I'd like to thank all of you for your contributions. And ladies and gentlemen, thank you all for listening. Thank you. Thank you very much. جلسة مهمة اطلعنا من خلال متحدثيها على زوايا إضافية للذكاء الاصطناعي وقدرته على توجيه المحتوى الإعلامي من خلال التنبؤ ببعض أحداث المستقبل. ضيوفنا الكرام، التنوع في الإنتاج الإعلامي ليس مجرد خيار، بل هو ضرورة لإثراء التجربة الإنسانية. ضرورة التنوع في الإنتاج الإعلامي عنوان الجلسة التالية، التي تسلط الضوء على أهمية القصص الشاملة ودورها في تحفيز الابتكار وتعزيز التعاطف بين الثقافات المختلفة. يدير هذه الجلسة باللغة الإنجليزية دينيز كيلسليوغو، مراسل دبلوماسي في قناة NTV، فأهلا به وبمتحدثي هذه الجلسة. Ladies and gentlemen, distinguished guests, first of all, welcome to our panel. I'm Deniz Kilislioğlu. I'm the senior diplomatic correspondent and presenter for NTV, which is a 24-hour news channel in Turkey. Today, we live in an Earth has a population of over 8 billion. And when it comes to the population diversity and population density, that means 50 people per kilometer square. And the question comes, are we all the same? Sometimes yes, and sometimes no. Language, religion, race, gender are different, and today the audience are diverse, and they are looking for a content that reflects their realities. So why we are talking about that, media is so important in this sense. This panel examines the importance of diversity of media production and how inclusive the storytelling reflects the human experience. And we have 3 speakers today. We kind of make a good diversity in here.
We have Eva Hanna, hope I pronounce it correctly. She's an editor in Motivated Media Group. She's an award-winning writer, editor, and multimedia journalist of Taiwanese and mixed Eastern origin. And we have Mr. Jose Jimenez, who is the head of intake desk in Viry. And Viry is the video agency of the Global South and reaches more than 170 countries. And Jose continues to steer the ship and leveraging his expertise in news production and reporting. And finally, we have Kevin Brown, who is the Chief Content Officer in AfriPod. And AfriPod is the Africa's first podcast hosting and monetizing platform. You're all welcome to our panel, and thank you for being a speaker in this sense. Thank you. We are going to focus on 3 questions in this panel: why media companies need to prioritize diversity and presentation, how this affects the storytelling processes, and what are the obstacles and what we need to be done to get over it. Boys and gentlemen, if you don't mind, I would like to make a positive discrimination and start with Eva. Probably talking about the personal experience is always important to understand what your journey is in journalism. So would you please tell us and what are the obstacles that you faced with regarding the diversity? Sure. First of all, thank you for having us. So when I started out my career, the media landscape was quite different at the time, and it was quite dominated by people of a very homogenous background. And although I'm an American citizen, that shouldn't have been a factor necessarily in terms of my ability to get jobs, and I always felt a little bit like it should have been judged more so on my skill set. But it was at a time where it was a little bit about who you know, and that was the easiest way to get in. Obviously, I think it's still always going to be the case to a certain extent. When you have your CV land on someone's desk, you're much more likely to have it looked at when someone's extremely busy and they have a massive pile standing on there if it's someone you know or it comes with a recommendation. But when you have everyone coming from a very specific type of background, it's very hard to get in there. And as someone who is a mixed third culture kid, so to speak, I've always struggled a little bit with the fact that I always felt like I was a little bit too much of something and not enough of the other, and I never really knew where I fit in. So I found it very difficult to belong to a specific community, and I do absolutely feel like it impacted my opportunities at the start of my career. Additional question, rather than the cultural background, being a woman was a hard thing to add? I think had I been in a different field, very much so. And some of the fields that I work with, in the sense that I interview people in those fields, I work a lot with at the moment, for example, I work a lot with the hospitality and aviation industries. And back in the day, fitness and wellness was my beat. And in those industries, it tends to be very male-dominated. But in terms of media, journalism, particularly here in this part of the world, at least in English language media, it is very female-dominated. So in that sense, I was on my side. Okay. Jose, you had been in Berlin and also London. The language is always an important barrier at the beginning, but also the culture. So what is your experience in that sense? Yeah, so as you said, I've been in Berlin, I've been in London, of course in Spain, I also travel around, and the language is a barrier, of course, especially when you work in media, because, you know, in the end, you will need to master at least the English in order to be able to work in specific positions. But at the same time, these linguistic barriers can become also a huge opportunity. Like going back to the CVs, as Iwa mentioned, we browse through a lot of CVs every day from people from different backgrounds. How we look at them at Viry, basically we think that having the widest range of speakers in our newsroom is going to be a competitive advantage on our side. So basically we are proud to have over 100 staff members that speak over 35 languages, different languages. So whenever it comes a story from a specific part of the world, we will for sure have someone who will be at least close to understanding what's going on exactly there, not from the surface, but from the very deep root of it. So we really think that diversity is not only our priority, it's basically on our foundation, because we are proud to have such a wide, different team. Many of the staff members are here today, by the way, so hi. So yeah, I think we feel quite proud of that. Okay, what about you, Kevin Y. Brown? I think I forgot to say Y in the beginning, sorry about that. It's okay. My name is very common in America, so I say Kevin Y. Brown. I think, you know, my experience has been interesting. You know, I didn't have a media background, but I got on radio in New York and then got into the podcasting industry and then spent some time on the production side and then on the tech side now. And I think, you know,
that was a little bit of an obstacle. I felt like I had to work a bit harder than those who had a media background. But as I, have been in Kenya, I think for me, the experience with diversity has been also having my mind open to understanding how people do things in other cultures, right? Because working in the podcast industry in Kenya and in other countries throughout the continent of Africa, there are many different cultures, many different tribes, and many different ways of doing things. And so you have to be open-minded and come more so from a place of understanding versus trying to force your ideals and things like that. And so when we talk about diversity, to me, in media and in your experience, it's always about being able to collaborate in order to push things forward. So. I wonder how important the diversity in the newsroom or in the media outlet that you work for, Eva. I think in general, first of all, the place that I am currently mostly employed at, it's a wonderfully diverse environment, and I think it's really important, and it's so refreshing to see people from all sorts of different backgrounds, but I mean in the sense of more than just race as well. You have people from different cultures, different mindsets, different lifestyle choices, and I think this really matters because at the end of the day, whether you are doing news journalism or you are writing fiction, every type of storytelling, the number one most important thing, I think we'd all agree, is the audience. And it doesn't matter what format you're in, and how can you connect with your audience, and emotional connection is so important now more than ever. How can you connect with people if you don't understand what makes them tick? And I think if you have a diverse subset of people who are working within those storytelling entities, then you're able to understand a little bit more about what your audience is going to connect with, the things that people care about, that's going to hook them and grab their attention. So I think it is incredibly important in that respect. Jose, we know that Wiry has been reaching to more than 170 countries. So we want to understand, how do you cooperate with the locals regarding to understand their sensitivity and their feelings and their cultures? So how you work with the locals? Yeah, so that's a good question. Actually, local journalists on their countries are a very important part of our daily routine. Basically, we believe that the stories should be told by those who live them, because this will show the authenticity of it, and the audiences are craving for authenticity. So when you let the locals to speak on themselves about something, it will be, for sure, empowering their communities, also breaking stereotypes and fostering empathy. So, for example, as I see it, let's say the world is a picture this big. So instead of putting one small lens on it, you can put millions of lenses. So you will have the full picture. You will not focus only on one part. And this is where the locals help us a lot, because even if journalists have a wide knowledge about many different regions, many different countries, etc., the cultural barriers will always make us miss something. While if it's a local person from the ground speaking about this situation, development, conflict, whatever, they won't miss these little bits that we are missing because of cultural differences. So that will allow us to understand the full picture, to see the whole story, and to even reach undercover audiences, undercover stories. So it's a really precious gem for us to be able to cooperate with such an amount of local people on their own territories. It's always hard to harmonize that diversity. Kevin, when we were in the backstage, you were telling me a good example about the water bottle. I would like to let the audience to hear that, because harmonizing that diversity is always hard, and how you manage it. Sure. So I think the example that I used is that sometimes, we get caught up in the things that don't necessarily matter. And so the example that I used is that we had a water bottle in the room, and it had green labeling and a green top. And I said, sometimes, we get caught up in the fact that, to you, it's blue, but to me it's green. But the real thing that matters the real important aspect of this is that, it has water in it. Yeah. And that the water can be given to someone who needs it. And so therefore, we don't need to be focused about the detail that separates us. Because at the end of the day, it's about the mission in which we're trying to achieve. And so when you look at that, and specifically speaking from my experience at AfriPods, like we're a Pan-African podcast hosting and distribution platform. But we have,
over 50 countries on the platform and so many different people and so many different types of creators, those who are in the metro area versus those who are in the village and, you know, on the coast and things like that. And, you know, they have different types of economies, different types of needs, different socioeconomic classes. And so the important thing is to understand the person and understand the creator and their needs, their core needs, no matter where it is that they're coming from or what it is that they look like, right, or which tribe, but to understand that we're there to serve them and to serve and amplify diverse voices. Kevin gave that example to me when I said that sometimes the societies are so polarized, so in that polarization, the newsrooms can be diverse, but at the same time, that polarization reflects the newsroom as well. Sometimes we do that kind of experience in our newsrooms as well. So Eva, I would like to ask you, how should inclusive storytelling be? What is your priorities in that sense? I think when it comes to inclusivity or diversity of any kind, I think we also mentioned this in the back room, but personally, one of the things that actually bothers me most, having been on both sides of it, is tokenism. If I ever get an opportunity, I would like to know that it is because I deserve it, because I'm the best at what I do, and because I'm meant to be in that role, whatever that role is meant to be, and not just because I'm ticking a box for someone, because me being there and offering me that position is going to make them look like a diverse organization, so to speak. So I think first and foremost, when we are looking at the concept of diversity and trying to hire or put people in certain positions, whether it's, you know, having someone on a board or making someone, you know, the head of an organization or giving them a certain opportunity, the reason for it and the intention is always one of the most important things. And second of all, when it comes to embracing different types of diversity, I think it boils down to curiosity, empathy, and having that unified desire, as you mentioned. If you are curious, then you're going to ask questions rather than assume what that person's experience is going to be like. And that's how we're all going to grow, because they might be right in front of you and you might not necessarily hear what it is that they're trying to share if you're not curious enough to listen. Empathy, by understanding that just because you do something a certain way doesn't necessarily mean everyone else approaches the situation the same way, and that's how we, again, learn and grow. And the intention being that at the end of the day, if you're working for a certain organization or a certain purpose, if you have the same goal, that should be the thing that underlies everything else. Jose, I would like to ask how you stick to the global journalism standards in that regard, because it's always hard to, you know, make someone's feeling reflect to your wording. Yeah, so elaborating a little bit on that, I agree that sometimes we focus so much on tokenism, and instead we should think that the diversity is not just a checkbox that you do for PR in your company. No, it's not about having different genders and races for the sake of it. It's actually, or at least I think it should be a strategy to develop and to grow, so making ourselves stronger by having this diversity. Mentioning how global journalism and how it affects it. In our editorial meetings, for example, every morning we sit all together and we have people from all different backgrounds, religions, cultures, sometimes even nationalities that are clashing with each other right now. And still we are able to sit together to give our own impressions on a specific development. We discuss, okay guys, what do you think will be the best approach on this? Maybe someone has something to add, so we end up agreeing on a similar goal. So we proceed with the coverage and the production of the stories after we were able to discuss ourselves from many diverse perspectives what will be the best way to get all the elements together, make sure that no one feels underrepresented, and giving voice to these specific parts of the story. And also I would like to mention how for the last decades, one single narrative has dominated the media industry. I think it was quite obvious that in the 70s, in the 80s, there was only one narrative. And nowadays, we are talking about new voices, but these voices were there before. They were just underrepresented. So that's why I think it's important to give voice to these old voices, but just not heard before. They were speaking loud, but no one was there to hear them. And to push for this, we call it Global South, basically, which are those regions that are underrepresented nowadays, try to bring them to the center of the world stage right now. Kevin, you host the Create Your Life series, which has recorded over 200 episodes. I wonder, when you are picking up your topics and deciding to your topics,
of course, we always thinking about the diversity issue in the back of our mind, but I would like to ask you how social media affects your priority. Does it, because we distract too much from the social media, so how does it affect? Well, for the Create Your Life series, the most important thing is to stick to the mission, right? So for that show, I cover entrepreneurship, personal development, and travel. And so the biggest thing and the biggest person, or the most important aspect of being a podcaster, is to make sure that I'm serving my listener. And so understanding them is the most important thing. But I think I want to go back to the question that was asked to my two amazing panelists. And I want to highlight that a lot of times we think that diversity is the end. And, you know, it's important for us to have diversity, equity, and inclusion, right? Diversity is many different types of people. Equity is the equal opportunity, but inclusion is making somebody feel like they actually belong. And that's the part that's important. And especially when you think about the rise in populations in different parts of the world, right? Like by 2050, I think Africa or Africans will be the most populous. And so with that, then we have to make sure that they're not just, you know, our lower end workers, but they're also a part of leadership so that we can have this diverse aspect and way of storytelling and way of being. And so a lot of times, you know, there are different ways in which we look or judge people, but we also have to keep in mind that sometimes absence of resources and opportunities is what actually breeds innovation and allows us to be able to, you know, go to the next frontier, take things to a deeper or, you know, a bigger level. What do you mean by absence of information? Like reaching out to the sources that you mean? Well, I mean, so, you know, in different places, people may not have access to the same, you know, to internet or to the different resources and equipment and things like that. Sure. But somehow, and, you know, you really get to see this on the ground where I am, people find a way, you know, they find a way and they make a way. And so when you see that and then they end up in a newsroom or they end up at a company with you, it's important to make them feel included because they might bring you a different perspective that actually takes your company, you know what I mean, to another level or gives you a new way of doing things. And so when we talk about, again, diversity, that is one aspect of what the real equation is, right? And so it's very important for us to keep that in mind. And so even with the Create Your Life series, kind of coming back to your question, you know, it's always serving our listener, but also taking in feedback from our listener about what it is that they need, what they want, and figuring out new and innovative ways in order to serve them. What about you, Eva? What about you? How much social media affects your path doing your storytelling? It's been interesting from one part of my career. So from the journalistic side, I feel like it's just part of the machine. It's just a new form of storytelling. We just find a new way to adapt. And I don't think it's made an enormous amount of difference, at least for lifestyle journalism. From a news perspective, it's made an enormous difference because you have this concept of a citizen journalist, which never really existed before. And I think that empowers a lot of people to tell stories that they might not have had a voice to speak before. But as far as like sort of magazines and lifestyle journalism, it's a way to help boost our reach. I mean, you know, all of those factors, but it's not necessarily going to increase our platform a little as much as it might when it comes to the news. When it comes to things like fiction storytelling, I think it's made an enormous difference as well because much like, I think if you look at, for example, how many stars nowadays you see have managed to break into industries that historically have been very gate-kept, and they've managed to do so through YouTube, through Instagram. You know, I think storytelling is going to be the next realm of that we've seen. We've seen it in the music industry, for instance, and I think that's become quite commonplace now. But for example, when it comes to creating films, when it comes to writing novels, we haven't really seen a lot of that yet, and it's empowering people in a way. I mean, for instance, if you look at the figures and statistics on something like Book Talk, the amount of novels that are being sold simply by being shared on TikTok, that might have never had a chance in the past because it was more of a struggle to get a traditional agent. I think it's really going to empower people, again, to have more of a chance to be seen, at least to be considered. Jose, would you please tell us how hard the recruitment processes are when it comes to the diversity making, establishing a newsroom? So what are the obstacles and what can be done to, you know, get over it?
Okay, so I think the obstacles came from before. As I mentioned, I think this single narrative that dominated created on many of us, most of us, a very specific framework. So it took us time to get out of this framework. But nowadays, I think that diversity is just gaining momentum, and as I see it, it's something unstoppable. So it will happen eventually. We just need to make sure that it happens in the best way possible, and so everyone feels represented, as we mentioned before, not just for the sake of it, that we can also include them in the processes and make them a strategy and competition, advantage in competition. When it comes to the challenge on the newsroom, during the hiring process or even afterwards, when we have to work all together, as I said, we usually looked at it as a strategic thing. You know, it's a strength for us. It's not a challenge that much. So the small challenges that it might pose, like, for example, having totally different cultures or, as I mentioned, people from nationalities who are clashing with each other, usually these are easily overcome by the fact that it will bring together so different narratives, very different perspectives, and when you find a way to put them all together, let them speak, we encourage discussion too. Like, it's totally fine to discuss from different points of view. It will help both sides to understand. And also, when you have so many different voices, it's not like black or white. You know, it's going to be black, white, and a huge scale of grays in between. So it's easier to agree on a scale of gray rather than bringing someone to the white or to the black side of it. So yeah, I think definitely it poses challenges, of course, but they can be easily overcome by the strength of diversity itself. What about you, Kevin? What are the hardest points to make that balance regarding the diversity? What is the obstacles in front of this situation? I think the important thing is to understand that a difference of opinion doesn't have to be a negative thing. Right? You know, conflict doesn't have to be bad. There's an opportunity for you to see growth in disagreement or in different perspectives. So I think that culturally, an organization, and you know, even at my organization, one of the things that we do is we welcome new and innovative ideas and ways of being. So we have meetings where you get to bring your innovative approach, what it is that you've been researching, how you feel your ideas can contribute to a better company and a better overall ecosystem for podcasters globally and in Africa. And so with that, we're creating the atmosphere where no idea is a bad idea. And then we follow through with trying to make sure that we can actually implement your idea, right? So put it into place, so therefore this empowers our staff members in order for them to be able to say, all right, you know what, I know that I'm supported, I know that, you know, my ideas are being heard, and so when we bring in more people, then there's also the opportunity for them to be able to walk into a culture where they can feel seen and heard. And then as a result, I think that kind of affects the way in which we approach our live events, and the way in which we approach creators, because in podcasting you have creators who have sewing podcasts, goldfish podcasts, all of these different things. And so if your company culture is to take in new ideas and new experiences, then I think that there's an opportunity for that creator and for all creators to basically be able to feel welcome, and then you have that community aspect, which then pushes the industry forward. Okay, well, we are coming to the end. Eva, I would like to ask you about the AI and the new technologies, how this affect diversity in the upcoming years regarding the media diversity? I think, like social media, it's a double-edged sword. There are pros and cons. For all the positives that we spoke about on social media as well, and empowering more people to have a voice, I would also like to add to the point that it also allows for the rise of potential fake news. I think it's really important to make sure that people are still responsible. So I think while it's great that more and more people have a voice, you also have to approach everything that you see and read with a little bit more of a vision to, is this actually the truth, or is it something that's being shared just simply for the sake of emotion? When it comes to AI, the pros and cons. Pros, for me, as a sci-fi fan, I imagine having a chip put in people's heads, which personally I wouldn't want to do, but the idea of any kind of technology that allows you to
Imagine a world where you can understand anyone, no matter what language they speak. That would be something brilliant. So if there's a tool that allows you to be able to understand people of so many different cultures, no matter what language you speak, I think that will already be a massive step in giving people opportunities and more ways to understand each other. On the other hand, there's also the concept of training AI, and we have to think very seriously about that responsibility. Who's training it? Are the people who are training it coming along with certain types of prejudices? And where is the information that it's being trained on coming from? Because if that information is being taken from creatives who are not necessarily being recognized for a vessel that they won't necessarily benefit from, that was a whole other kettle of fish. So it's complicated, to say the least. It's pretty hard to answer that question. Transparent conversations, I think, and a lot of patience to be able to explore that is definitely the way forward, in my opinion. Hamza? Yeah, we also mentioned when we were talking before about the bias of the AI. So, okay, it might look an aseptic tool, you know, it's a computer done, so it shouldn't have prejudices, but at the same time, it has a bias. And also the newer versions are learning from themselves. So we cannot really control that unless we have some human person basically checking exactly what we are doing with the AI. So I do believe it's very important to keep an eye and let it work. It's an amazing tool, of course. As she mentioned, we can translate everything, different languages. We actually implemented it in our newsroom quite recently, I would say, and it's mind-blowing, like all the things that you can do with it that you, before you needed someone to listen to the whole press conference, someone who speaks the language, now you can just do it through the AI. But you can never let it work alone. You need to always keep an eye on it to make sure that these diversity patterns, that all the communities are represented, that it's not taking prejudices against anyone. And again, about social media too, same thing. Of course, it's great that everyone can post their videos. Many more voices are being heard through this social media thing. But at the same time, we also need to ensure that the representation of the people keeps the balance of how the world is. Okay. So I think we should reflect the world as it is. And in order to do so, we might need to be able to promote some views and narratives that are being hidden now, and to stop some others that seems very big in the media, but then when you come to the core of it, they are not really that big, they are just really noisy. We're out of time, so a couple words from you. Really quickly. I think AI is a great tool. It needs to be used responsibly. I think that, you know, in podcasting, it definitely has improved like production times. But I would also say that I'm not sure that it can replace the humans in terms of talent. Like there are things being done with text and things like that where you can write out the text and then it'll mimic your voice. But I think it's tough to imitate the laughter and the different cadences that you have. So again, a great tool, excited to see where it goes, but you know, we'll see how things shape up. Thank you very much, Kevin, Jose, Eva, for all your comments and shared with the audience. And thank you all for attending this panel. Hope to see you again. Thank you. Thank you. Thank you for having us. إذن كما استمعنا لمتحدثي هذه الجلسة، فإن التنوع في الإنتاج الإعلامي لدى المحطات الإعلامية يزيد ويعزز من التعاطف بين الثقافات المختلفة. وقبل أن نختم معكم فعاليات هذا اليوم الثاني من الدورة الثالثة للكونغرس العالمي للإعلام، نستعرض معكم هذا الفيديو القصير الذي يعكس أبرز محطات هذا اليوم، فنشاهد معا.
إذن السيدات والسادة الضيوف الكرام، نصل اليوم إلى ختام فعاليات اليوم الثاني من الكونغرس العالمي للإعلام، حيث استعرضنا أفكارا جديدة ورؤى مبتكرة أعادت تعريف مستقبل الإعلام. كان هذا اليوم منصة للتواصل واستكشاف الحلول العملية للتحديات المعاصرة، مع التركيز على دور الذكاء الاصطناعي والتنوع الإعلامي وفن رواية القصص. نشكر لكم حضوركم ومشاركتكم، على أمل أن نلقاكم يوم غد بإذن الله تعالى في يوم جديد يحمل المزيد من الأفكار والرؤى الملهمة. شكرا لكم ودمتم بخير وإلى اللقاء. السلام عليكم.